Изменение настройки Контрматро. Здорово. Здравствуйте, здравствуйте. Блин, например, сарыл. Эмиэ бардыбыт. Хэптээҕин сынньанныбыт. Жестоко олох. Саҥа дьыл, саҥа дьыл курдук буолла. Алый барда. Мантан татаанкалыыбыт. Хэптээҕин кустаатыбыт, хастаатыбыт. Надо было мустулла кырдык. Но пока, пока это так. А? Ой, Да, били кали бар оттар. Мустахилор тигр, кире турар. Хатан кибе пахан олор тары тигре. Били кали бар час. User left your channel. User joined your channel. Туох тыһыырый? Шумнаах баай. Э, бля бу. Раз, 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 раз. Все булду да. Шуммут. Все, все. Хана, табы тигр бабат видео. Тигр. Кибекка турбаакая. Бидди кирярыгым дия бу. Янна бала. 12 код Тибета. Ким бата хаҥ батти. Хатаха онньообатах бытырааппыппын бары тэйэбитти ба. Мантаатын ньүрнүбүт. Бутуттар диэн аһаҥкылыаххына. Үс булчут олорор тахха хартына. Да, самолет кыдыктыгыда. Блин, это да. Самолет пут. Оо, чё? Маманын Стримҥа тыһырданнык. User disconnected from your channel. Хаким кидя. User joined your channel. Браво, Нураба. Здорово, здорово. Здорово. Хайы латы. Да, вот наступ парни. Булту барында булту. Булдум бултам. Бултам пока булдум кривой. Надо было ходлу бултать. Десятого саҕаланнар эбиттэр ангылай. Каранга кахалар кижи. Нахал бак, да, сиэри туому таһынан нахал бак өлөрөр куһаан, урити аньырҕааммын таҕыста. Нахал бак өлөрдүм олох пиздец. Штраф кэлэр ол миха ми ахар баалар. Аа, көн сиэбек кына таах. Буспа бартын сытатан ман таһарарым бу. Болу кебис те Нахал бак өлөрөрүм я. Бу танкаман киденер я. Так, танкалабыт тохтары. Шүгэй я. Манда биһэ улахан фанаттар олороллор быһалаах. User entered your channel. Ала хаса да кэһэҥ олороллор. Танкоман, Петр. User left your channel. Эми кибеде пәсә. Не уже. Иһиллэр да. Танкоман бардаҕына Батта батта бөгөт. Чэ бырыкта. Кырдары местненен быһаарсар инибит. Онньообутах тараатта, олох. Сылыйыппыт Саҥа дьыллаатыбыт. Арааны көрсүһүүлэр буола буолба. Ай Халаан бүгүн заебись сылыйда дьоло. Өссө халыйа дииллэр дитта. Аномально потепление было дииллэр дии. Чекалабальный опять. User in your channel timed out. Глобальное похолодание был кудык Потепление буолуохтаах. Телефоном зарядник ханным бутырыр. Бу телефон зарядник булар. User joined your channel. User disconnected from your channel. Бурасик бу манна бар. Тяштар бу манна кирэхэ китяш. Онна онна ыстыр пока бу манна тура бүттү. Манна турун онна астыр. Епяты я битте. Чо онна баран да шика. Дума. Е5 ханадым. Байдам байдам да. Кел беттах манна калча манна. Манна да шити бар я. Ыстыр манна да бәйтик шүдүк манна көмүскүү бүнө турарын ди. Так көрүөх бит. Ебыр бу маттан шүдүк светтар. Халарана хаяма. Юха свет берем бара. Нау сико парабасы да бар. Тахады калем. Оба бутте. Олан хәлле буолан. Оба бутте. Кото кото. Бурасы кака бу маттан кырдык круйда көргөн ыстыр манды фу бады ыстыр мана. Бүтүн гаста ыстыр. Защитник хындыгы кел. Е пәде хындыгы кел. Бу ыстыр бар нагала банда бар алып ханды бар хая. Бурасик Мен ханарам поке. Бурасик манда кел. Ким манда хырыт. Ебри хандар бада пассивка хадит бу диге. Бу манна сөтөр алырым булар ки. Эзрөлөр бу ди тахта турум. Ана тутура дем. Е пәте манна ха, би защитник мана кири хабанда. Ыстыр бары прожита манна астелка халар она собоктар манна гастан кирери манна разы. Е пәте манна хал, бурасик манна хал ханнары. База халым бу. Түртүн төттөрө көстөрүнө бит. Оннукка бар. Манна бар, 44. Гастан плюшкадан кайым кинери бит. Э, чаштык бирган да. А, ну тебе чаштык горхан тут. Кит бете ул ян. Куда? Свет. Та брахтым по вашей просьбе. По вашей многочисленной просьбе. Вот это гаста гаста мунука. Того хүрейди херене түндү. Кыз кыз китте, кыз китте хәлен поке. Haydi haydi haydi. Кая? Уу. Откатигин бакпыт да көрдүк. Биһи да, биһи кэнни ха көрдүк. Биһи кэнни ха. Согласен с тобой. Я с тобой солидарен. А, Бурасик, Бурасик бу тете марына ебырды. Е пяте, мантан агады. Блядь. Е пяте Үлэ тары хаалла пяте. провода. Да, бу ола кытаатын ота бу. Бири өлө дүйтте. Защитник туй манна. Амана тур. Е е пяте барма тур манна ме. Уехать тла спокойно. Бу балар бу бу бонду өлөрөн аккуратно. Көстүбэт 44 А сөрүшлете ытыллыман тохтага. Шептерге. Хаддар ойнан аккуратно. Е пяте Көстүбэт Е пяте келерин думанда. Келеганда. Утына да дим. Е пяте келерин тугудин мана хантыга. Эти мундуктар пуштарын да бына жомбуду. Шкоданы да. Шö шö. Фабарым көстүбэттер да Фабар магады кеме фабар бука. Ыхы надо жомбуду баран эле. Бурасик гастагы нагала бурасик барыжу келлер. Нагала прямо прямо Бара как бара бара бара. Да, тем не таппатан. Дамак похта Ушпарда. Ай, бля, баҕас. Да, фабарым кенилача уже все. Не надо. Кутуху надо. А, Бурасиктах ебыры өрүм кытадың. Бурасик еблин тәчиңлих надо. Маны дохотны шөй булабыт. Сеникелер game over. ПХП кухагына окуатты. А прожита күлбәкүндә. Защитник кенилә ытыламе Пока ох. Атын бажым тытылхан ди. Тылар курдулар. Бля, кадыбын хаатар. Тахамай бит. О, кухама копак кот тебе кавары. Э, да бу позор дип, ребятлерге. Мен мени таппадым. Бурасик кирен өлөрөм сүбэкин Бурасик юбуры. Батя самолет кудук тебе теория дик чапыды. User joined your channel. Раз раз. Ахырсыга да астым. Кадыбын мен. Ана хыпылаамта кирен өлөрөм миң да иин. Э, киремен. Кая кая. Ким ебрик манна хандар харыс пассивка. Бурасик кем лехна там, ну вот А уже поздно да. Поздняк. Да, өлөксү. Да, ты 44 хаддах өл бастат ити хүү олон кириңиз. Ана бар оны күттүгәле. Камыска кемне баралла, эхит патыйтти. Эхит О, мен шот бе бидим бидде. Э, Улхан хостук кардиначларга да этнең оттар. Ытың бу 44 котта. Ихе хатыллар эми, ол тестибет ha. Сарылы хатабытын. Оо. Покер ары инер кира алын. Мен мына мен бу маны пытым дагана хатан пробитие лабата ди 44 каны. Да, коханы утат. Хим бекке жатып кынан баран токпата кырды кийбе. Өлө- 44 Бороско. Без засвета жаштары кехетейди. Мен короче бу мана хары кириок таап ha. Бу мана бу дики бихкем фабарымды мана тур бу поллар. Ачана бу бу манда Перекаткалары ини типа. А, балар хазы өлөрө мана мана туруп бит онтон уже бу балар мандык бурасик маны кийбиттер олар шүй болуп тыгы бит дигде. Чүчат сыха ки хая кирап мейчен. Урон бербетин. Э, чего? Тащи, тащи. Э, наха билем бара бакыр өлөн калыр дук бул я. Бля, бу лис сил да бля. Иса жабата атын така андык бар. Прожитта. А, прожиты нылда. Икки прожиты нормально. Үйдө болса. Да, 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 да. Каттар шүй бауан. Специально я спорт телевизор не думаю. Ай, это надо. Глобата кале махдан телевизор көрөп Шүй бай, қосқа телевизор да. Тавыр хайнарса. Ким прожиталда Онно туғына хавата төһөбө каңа жылат итте көпсә. Төһөбө хаңа жыллар астылар. Hadi ким да хаңа жыллар батакты. Уон кene Ара аралар это было. Утуява. Айка айка. Ханықтар да баттар бара. Ара аралар мен. Хайдах атай дии курдук. Осамын аңа болу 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 хайы дейді. Буолан асы да буолар бile. Болу асы да буолар дии таптыка. Жигей. Ити баас уже киһиттэн таһынан. Перебор да. Аҕа бэлэмнэр сылдьан хүтэ ааларда. Уһукта кэлэн остуолга олорбоппут таһа дьыл балаарыбыт диэбитэ. Абы өлү бүттэ диэбитэ. Видянь. Хаҕа дьылларыбыт, хаҕа дьылларыбыт. Тыыда уһуннук даҕаны көрдүүрүм. Дьара. Гот. Оо, үс бараскула. Икки чаастаахтар. О, бля, балар явно маннык тылаһаллар олор дии. Үс чаастаахпыт да. Антон дыкыныка, бии бэттэх хайсыхай, бары бэттэх гастан кэле. Е пятай Мин мин бүттүө барыам. Защитник ханнара бу диги е пятэ манна башня аккуратно хэп икки бар көмүлү төптөрө негаттаах ким. Ыстыла бары гастан кэлиҥ. Ебрик буллааны хайда эрэ хантан сибиттик хаһа боллар. Бу мантан да хантан да сибиттигин ду. Бу бу манда бар ебрик. Бу диги кустиктан. Куотар гына. Е пятый маны кал маны бардым да. Е пятый бу мандаттан башня аккуратно ньо манда. Мантара да сүтө өҥөҥө маны көрө хатар ханна бараллары. Мин бүтүттэр ньуом защитник баны бу дикиттен яр. Онда сла гастан кэлимиэхэ пока антон көрүөхпүт дальше. Эн тылыктыр хэпэ по идее киле манна. Ренегаттара уонна мяулара угуйун боҕойонно була ди. Бороскон Тыс тыс регистрациялын диэн туор таҕыс таҕыс онньуттан таһааран иһэ Били, иһэллэр иһэллэр отта дьара. О, бурачык. Бей город но не тестылар эһиயாது. Ренегат манна бар. Куораттан ата бу манна бэтим эдэ хайдах мына киирэр ыарахан ос буо. Аккуратно көрө өҥөйөн көрүнэрэ. Аккуратно хайа. Ылты кот, ылты кот. Ылтыны көрөйдүгэ мана суручтурга кэлэ олсон төттөрү прожекталы. Прожекталы бар өке. Прожекталы мына кэлэн түгэнэ отта. Прожекталар. Прожекталар манна кэлин Е5 манна тур. Кине баран тах баалар олу, скорее всего. Аны хаддар антан шүй бады күнү марамнааны. Кимде көстүбөт эбит. Да, бу бу прожита хренара да, биде ытылларым була манталлах хаталлара була иги. Бу кэлбитедде. Да, ыстыла бары фул мустамагыт маны гастан биһин эрэ, прожиталар бааллар. Мороскулар манна бааллар. Мен тяша мен бары Онно күнү оттар. О, дерди. О, деби барас. Кайтата па кайтар булай. Ысла мандык мустама мандык мандык олох мундука лабара яхна. Мен тяш басыга. Е пяти манна хал защитник агайтык маны хынтыттан яр маты юнәген, хэ. Бу прожита турун манда пока балар көрөт. Ебрик балар контригин хана деме. Чтобы это. Маны ебір бар. Ытылыр. Ебір тар биде сыгатта. Ренегат аста. Прожетта бар онно манна муннукка. Ренегата айтла. Ой, бля. Ой, бля, ханна бар. Бля, туппара. Бұл тыгырдык ханна да күскө хоус. Ага, ылты света света. Ылты блин балар коттарым бияганде. Көрөккө надо. Вот вот наверное было уже. А, ыстылар бу мунукканы гастар ыстылар. Мен мына мандык алларына паржымдым мандык прямой барабынды. Жава паржымдым. Е пятый тугуна уды. А, срочно халы не хорошо, ага. Ага, бу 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 прожектор. Е пятый маны юхат тур юхат бile ытылын сама. Эбде защитник кирим маны ке. Ке маны киядды хантырына гайды. Светтадым, светтадым. Бу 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 ебір тура. Прожетта манна бар, мостага. Барасу бар онно. Ай, манна бар жиин покер. Бля, ты хадара. Бля, таппатым аны ее. Э, бана, бу манта хая. Шө шө бу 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 элбетте кем бу. Эти надо. Прожектор прожектор таматта. Еще еще хорош. Эти олох шүдүгөллө. А бу самара аккуратно бара бу лёган светтерин даны. Бу бу юха ебыры көрүн оту бу юха ебыры лүн надо. Кадабын, кадабын. Хорош. Ага. Бүтте. Бу бу мунду бербекке туртонун турбут. Ахатабыт онна дя. Аккуратно тылан. Прожетта каток. О, ебыр бит сеники хәрен nerede? Олох ошибайсың ма? Бу бу фланга ожимайсың мыкты надо килмер. Код код ким? Сеники. Өлүмө. Хайахар да защитник өлө ким манна киирдэҕинэ паражиталар балары хатар хатааппыла. Икки маны упарабсыҥнан эрэ. Паражитал бана кыдылнама балары көрөн турун. Бу ыстылар миэ олох көрөн турун шүдүк балары. Ростик иди, Ростик, Ростик. Барасу кэллэ. Бараску бараску тавастан. Не, көрөн көрсөҕө көрсө чоно. Бу бу координациялын хорош. Эти муну верим надо. Аллара парвасы гынныбыт да. Ага, кире, паражиталар кириме. Паражиталар контригинен дальныйдыр. Кадабын? Бу маттан неме ким кимер дахын надо. Бу бала тахагыт ту бала. Бала ми дахын ара боросколар эме. Манна дахын. Бу балары хайыхын надо, контригинен надо. Айку, бля, Кирен хуата була ким паргета. Эн рахтан бу паргетлер балары контригинен тахти дигине. Ытылы биле беле. Бырда да олар, пиздец. Ты болар бу. Ренегаты. Вот ата. Ши ши. Лекке кир. Я танкую. Бис тана тахмы. Бам, бар. Бетте бет. Кадабы? Абреш камера сара. Парашюта хандар қалды. Отыр. Кур, ысты жера, бороску. Gel bildiğim oldu. Хайдараны bir kalem aças. Ramzes bu. Жара, жара, жара. Дебет. Бөккө шиба төнөтү. А? Олға дебети. Парагеттер бағалар. Элерген енді тоқтабын бигинде. Э, эми тугум тахан калла били. Тыска эми тахал били. Эми. Эми күтү. Тоғады. Бля, ноль дамаг дали мытта чабылды. Девана света там де. Хаким тахалы де. Э, кимер тахасын бите өтті. Тырды да. Ебор кәпе бит. Да, еще еще ебор бахана якыды. Бой да шигнан ба. Ата же onu söyleyeyim ебордер мен русска да шигнан алдар батта. Бойга. Аа, жакында да бар. Бите бите хегер тынна халам барындар. Ебордаган адиман дилерден бля бур бурушта хайп болар ди. Тү бисин хайп. Хо, Антон холора ебор тыл хаҗар онна ысты бар булгана ыстытын өрәм ысты ысты бытын да бымнах булда холора. Анныгын анныгын. А, тол ебор ма спокойно тыл була. Онна бою быһа тар була ули. Шүдү гөнү ки ебордан да хайр була. Поставляйся лохтарына. А так это по возможности бастыкы светкете еборы тар дубаула. Разүлөр. Э, танка ким бар да мана тыска? Ох, бата танка. Хатак, эй, бар бата. Ба бар. Кадак истерин юри дибине самыста. Мага ки бетабли. Это мага ти капида бакам. Тыспын коббу хаттыр бутум антон уже бойга бар абы. Э, Кирвай тахама бутта. тоха, тахама биде. Тибите бола хуттан. Э, бу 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 желади. Бултан тотор югдөнөр бааларына. Тара жибик кенен көрөм. Сколько баран көрөм. Да. Один нучча хвары тула. Нучча дылыха. Так, снайпер тулар тете. User disconnected from your channel. О, лис, лис. Э. Ай микс скоро түгөн шүй. Кривая пушка, ханнык пушка не бар. Бе кривой бу. Это бе хавар, блин, тохты гаварди. Минус тонкий гайдер пока. Ким хеттони келеге бар ди. Ага. Аа. Панда да. Панда. Панда. Панда саха. Энди User Панда. joined your channel. Алей кириэ бики. Дара, нигин хайара. Ким? Микки яман. Мауста. Бу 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 Микки да. Аха, онне баар. Микки яма. Э, бля бойга барааппыт. Киириэм диэри төөлүү. Пока нучалабыт да. Таалуруктар. Табара жүнүккүн. Эңэннэр аха дахар буохтара да онно дьоннор. Аа, бля, сайпа. Халатааччылара. Динозавр из Томска. Үчүгэй динозавр буолааччы. Копия, шүбэ копиялаатын испит да. Индиин да. Так, награда получена. Так точно. Тугун эрэ нырык иһиллэр дьалах. Тоҕо иһиллэрий да, бэтэ мин диибити. Пластмасс кружка кружканы Микрофоном соҕургутук. туттара хамсатар. Э, чэй истима, так будет да бу. Ох. Туора мышка коврик ох мышка курдук. Охсуну ылар курдук. Тык тык. Астын барда шүйөтейе. Кеде тох бола остам ёлка. Мында кындак мына. Шö болар не? Бу бат. Так, жарада. Хайыкка. Коркор хасабытта. Ууну баран сүбэттэххэ наада. Тугур ситтихам. Тески перекинь. Ылты ханна барар эппукка. Ага, сейчас. Хайыкар, это корокка барыкка. Корокка барыкка. User Бары да. was Так, moved а, to your хайыкка, ага. channel. Ебель себе дай тут аккуратно. СТшки отсюда стрел тяжики в город. Бурасик налево. А, ну чё киде? Ага, динозаврик у нас в валенках. Сибирский динозавр, походу. Динозавр в валенках, да? Сибирский динозавр, значит, да? Да, да. А, ну, как раз у нас тут. Ну, хотя у нам потеплело сегодня. Минус 40 стало. Көрдüm буолбут Гусля. Ага. Чурапчы таатта халый банна пиздец дуба. Миэхэ холодея, тут бес пятнадцать да. Ебрика надо, он нашего ебрика убивает, блядь, тварь. Тварь. А, Е5 защитник манна кэлэх сунэ түгэдик манна. Манна кэлэх сунэ манна пара сигнал. Витяж, манна кэлбит. А, ыстылар, ыстылар, фу, манна раштых надо, кортан кидет түгэник. Ыстышки, давайте. Через город давить надо их. Вот этих всех убить надо. А, кем паргета халарында манна, паргета бидге халара стрелга. Бурасик полана по возможности ыган ярында. Манна Шкода бара. А то хайыга ди, биһиге кэлиэҕэ ди. Айка да, бля. Что-то вы охуели нахуй. Так, плюшка когда? Плюшка готова. О, бля, бала куда хана одлар ди. Бля, кем хадыл хамат? А, и бы защитник, өлбәкин да мана кем бу мана. Хорошая, ха. Хайыны мин киирэн көрөм да. А, Бураси это винде, по возможности бян көрүн киренис. Шкода буда бол по-любому. А то, ага, бян бян көрүн я короче, ха. Диттигер. Ага. Тапка обстрел братан. А, болу. А мен быракпадым. Блядь, тут это ламарны вот, ёбаный. Бля, хуй киренер банда. Кирин тяжтар. Заебал нахуй. Өллүн де. А похуй. Хотя бы битышки береки, бля. Ахуй. Заебал, бля. Өлөттөн мен де. Өлөттөн Чугаат. Оо, хода, ким биһи быкаабыппат да, тоҕо үһүрэйдэ уотта. Аккуратно эрэн эрэ. А, кокус бара туран лучше. Так, кэннин тоһо тура. Тохуя киһи диэн үрүтлүбба. Раз. Ата бара туруктаатым ба. Ытылла туруом атыла. Кэннин тоһо эмидин ди. Типа. О, динозаврика тоже убили. Так, ким хаалла? А, стерва баар эбит дии. А, байдам турары, тура тура байдам. Клинчтама, клинчтама. Ыттарбакка тигири вот эти. Кстати, бэм муҥа диэки хаҥаран э хаҥас диэки. Так, Шкода, бир стерва ханнара бар дии. Муннуку турар. Ол турар бит, ёпшума. Да, это бит диотта. Тоқ сигин снайпер. А, то сарар кирин билинним. Ата мык сырты бар ол Аккуратно не отыр, аккуратно ло. Сама. А ким Бураши керенерде кутухун надо. Кот кот. Упарваша не ха. Үрөх нүгөт тахан халкын надо. Үрөх нүгөт. Мостын нүгөт бар. Мостын налево налево кот. О, оля өллө короче. Э, бля, лемме. Это вот. Это барак тайтын был. Тоҕо не тыла то бу канья Хата түһүм да User joined your channel. Хо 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 турун турун. Танкоман эрге барыхын надо те. Шкоданы бар хайыхын надо. Эрге, иде. Танкоман эрге барып бүтүнэ. Бүтүнэ баран аньохун надо уже. Шкоданы хаддара Бу ким фабарым копатын был, свиттир бахтар битте. Да, тима харазу. Түһэн бак. Байдам көрөн туран да. Көзү көстүбэт. Подставить на хендем табылырым. Отон да, бу О, дьэ. Мада мада. О, хайтла. Када, дамаг бады да. Биллэн бистим. Башта Онно манна хаалаҕын дуо? Э, тоҕо атым э уже хиттиө кэллэ дьэ. Ата хо эн дигэн бу түттэ кэлэҥин бу бу киһини ыктаххына защитник манна да User киирэн сөп буолар disconnected уже. from your channel. Бу түө барыхын ада хим бир хайдахта били. Инне Да, барбын уже. жактан харазы. Барабын да, стерва тураата edi оолу. Ча бар бар, баран көр. Е пятый куройду оолу. Ата шкода имата тыгынча хаз олдор ба били. Көрдөҕүнэ. Мин бардым да ча. Э, о, бу киһи барда, барман да кэлэн уже. О, битте бу киһи битэллэ. Ити, эппитим дигэр. О, хай! Шкода хай, э, прожда хай. Хата сыгатта. Э, бу кэлбит дии билээки. Кэннилэ, кэннилэ, бабар. Э, бака. Ла, ити бастой хилгит истэмми. Тафа бары мен өлүн дило. Таха туха тух. А, это бля манна турар оолу диэн аду. Туха тух байдым бәне мәне барар. Прожита бile хаяра прожита манны иле хна түгән. Бутчы бана хали бутчы. Прожита бана котыр биге. Бу манны ген хәлгән манна. Кыдлан тария онда бут китте уже. Стерба таккары данеттен юкына уже. Бу ровно улта. Пабарым турукта бекин прожита манны келите кеде манны светтен этлер кинде. Прожита манны русский кәйдек тәдик киндер. Пабарым тах мәне бар да алдын. Та блин ничего кахана. Решение алын дел. А? Прожектаным харазы ыйтан то. Өрба решение алын. Ата токуйдуун булайда. Эн бэн хаясты гитти. Мин барабын мин кэлбэттэ диэмэн баран бистим бит. Эпитим яразы тыгынча яха тышки бире диэмин. Шкоданы. Там манна спокойно кэтэһэн тур тяхаттара көрө кэнни көрө. О, барса мас эппеттана. О, кэллэ дьэ. Двойной кучка түбэһиннэн хаддара. Здорово. О, имя Роспанан дьэ. Блять, биир буолан дик Павла. Блять, Это Уже хаддара позицион олордух надо ди. От башни кадара ол. Эрген эр куоратан эрген барыккан. Бу маннык эрген кэлген киһин көмүскүү таары манна хандара. О, ля бу кибите кэллэ дьэ. Аны байдан бэлэм хоптурааны. Хатах байдан. Байда. Бля Ата көрдө. светаммыдым мен бир түнөн өңөрө өңөрүм бутун. Тоҕо да манна кэтээн туруктаатын бэ. Билэҕин дьэ манна бааллар кинилэр. Баша тенге тиин турган диэҥэ. Инни кэлэстэнэ бастыгы бастыгы тышкене бибитин болар иккис. Йогостан кэлбит. Ким? Ити ёбаный АМХ сэргиэн кэллэ. Би барабана хин ылыха эбит а. Биттеттарым бара. Алфавит даҕаны. Кыдлан, кыдлан, кыдланаммыт, кыдла, ытыма, кыдланан кэп слушай. Кыдлан. Э, кыдланын да. Танкама диэн фу, фу кыдланан багын өлөрөктөөтүн кинини. Үс патруҥа спокойно кытахан туруҥа. Блин, оннук гынаханы билдэр иһин шанс баа бу. Спокойно өтө, эйин химпе хотор дии. Спокойно. Главное сыгыма. Дэ, вот алына. Дьэ, уонна дьэ тащыгынаан дьэ. Дьэ, тащыгынан хаарбаҕа дэ. Тэн бастыы көрөөн ба кинилэри билигин. Главное, киирэн биэримиэххэ наада. Биртухаан, оннук бан. Капитабүстэн. Эти диирэн, эти билин араас хайаабытын булар диинэ. Бу код ытыма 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 ытар иин билин өлөрөр баһаразы. Осветись кламатик кодухун ады желер киһинлэрэ эрги. Подругата кэлиэ билин едам бу. Эти налево бар, налево, налево. Бу бу, онна дальнинан бар. Ол нүгөт нэлох түгана аппана. Налево, налево. Ыта ытта. У, бля, таппата. Таппата. То, король, корольга. Э, королик те. Гастамис. Бу куда? Шпидан куда бу? Да, көрдө. Бля, өлөрө булла. Манна хадара атыбыгын хайан көрөөнө чэ, уже көтөрбат. Манта хайда хайтлан көрчө. От башни, от башни быгыжы быган барангын. О, биир халбыта болла. Сайлер. Альфасы. Да. Ити маған туохха бахта табатаама тиги хәдірі өкө билигинде. А? Маған бля мин биир пробитие оҥорбутум буолар кыайыабыт. Тоҕо ити бидде бидде пробитиелаабатаҕын дии. Онтон фу кыдлана хахтаатын. Түстэ хабыда бытта. Оннан ытыахтаатын уже үс бутуруҥ иттем 5 секунда бытта. Онно иттем маңа спокойно таханган. Ытыма дөттөрө туран эрэ саайас билэ. Эти барта фабарын буйта. Дьонун гынан эле бадын да. Аа, нара бараллар эбит. Айын ба. Меки кириэм, ай кимчи. Чэ, давай. Чэ, давай. Я сен учил хуби. Биэҕэ киирэ олорор дьон. Ханна олорор? Жора диэн олорон Олесов. Якуты. Олесов Жора. Псевдо ЕКТ. Жора, здорово. Оля. User left your channel. Юпи ленивый. Дьон баҕана ибэ булааллар эмиэ. Наһаа таҥкалаан сүппүт. Уларыттым, короче, тоқса. Тоқулар. Шипка бросил. Түт жастах баалыбытта. Мен ыстылар эбечча. Ыстынан спокойно. Бурасин атан дьон прожитыбыт туохта. Прожиталарымды. Ну киви туох Ушку бырагар бер мэһдиирэ буолуо. Э, хай барыгым хайда хара. Нахал бахтяшы ми. Либо мен уларытым. Эне тух барыгым. Короче, кыс. Здорово, надо что? Ты, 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 скажи. TeamSpeak у кого, ребята? Нету. TeamSpeak у кого, ребята? Пора личок. Параличок. Ну там КПЗ, Бурасик или СТ какой-нибудь. Микки, иди на ТСК. User joined your channel. Параличок, добрый вечер. СТ возьми. Что нужно? СТшку. Мгм. Якутянину грозит срок до 6 лет за кражу телевизора из частного дома нет. Токи? Телевизор буолбут биирдиттэн Оо. аҕыйыыта. Ханна да. Куоракка да ханна да. Чаана дьиэтэ. Да, побуга кеметен ньаты дуота. Маара ньааты да. Казахстанна балады. Туох Казахстана? Казахстан. Ким билэр? Не смотрим, кого убиваем. Деле. Бээлэр побугалыы дьалла бала. Личный э реально олох. Ол иһин ыытабын дии. Тугу хайдаҕа бүттэр уолу дим. Киһиттэн таһынан митиннээчиттэр дьоно. Ка хайастырбыт, сервердер ярарастырбыт. Туохха да? Казахстан кинет орудие. Э, танки арсур да көбөтөх күн өйдөөн охтар. Э, да? Нифига. Арахсыбыт. Интернеттен работала. Да, хай кайдара. Ебыр, еблик тут прокати сразу. СТшки все сюда едем. Бурасик ух беха. Так, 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 так. Тяштыр где? Е5, манамбар, Е5. А защитники сюда, короче, прижимайтесь обратно. Көрөппөт потом Бурасик, э, кем поем ба, Еблик ба, Е5 ба кем ба. Снайпер. Снайпер. Э, байдам это. Ханадым. Куоракка бар, бу манна. Хали сида тахвата була хот. Сибет табата да. Биһини суох биһини сибет табата. Защитник көрдө. Сибет тамара. Чаһан биэхана. Куоракка дьэ. Вышки види. Ага. Блядь, чему? Справа, справа, город. Блядь, блядь, я пиздец получаю нахуй. Я сдохну. Хуй, мордастый. А бу кәбитте. Мана мана дөрөс суханада. А ким Е5 код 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 Е5. Блядь. Пайтам. А, А ыстылар сюда надо по-быстрому. Ыстышка. А, Русиктар мана кирен халына түгендик. Икки ысты да. Защитник манна Икки манна кирин. Ага. Я тяжта манна калин. Икки манна баран. Два, два, два стышки. Остальные... Вы, еблик, убейте кто-нибудь, блядь. Чё не, это, блядь? Охуевший совсем. Здесь, конечно, долго, на два. Да, пиздец пингудур, ёбаный. Значит, телепортует за эти ебри. Так, ну хүйбүт, да. А, защитник манна баран, защитник манна баран. А, ыстышки сюда тоже едьте, его перепушить надо сейчас. Защиканда манна баран, а, бу ыстылар ме, совки тоже тут без света желательно сюда едете. Ну, в принципе, сюда можете, барарский, короче. У нас сразу балары кирингет нагал пуштаяк надо, балары ме кирингет мынды. Инне килер пиздец аяктар оло. Ыстылар белән әнәрә киддәккә килән. Угу. Сейчас защитники зайдут, потом сразу. Бурасик надо на тот свет отправить сразу. Бурасик сразу. Ой, бля. Кадаланна Бурасик. Мотор был он. Ага. Ага, ебрик мандарит, чекает постоянно. Хорош, вот этого убираем. Хорош, дальше. Ысла мана тахсу сразу балары по, по фокусу, короче. Шкода на сразу, на тот свет. С Рождеством его. Э, аккуратно, аккуратно уже, аккуратно, аккуратно не надо. А в принципе перепушить надо было, да? Хотя на ты, вот. Кана Фокус, фокус, ренегата, ренегат, ренегат. Кири, кири, кушмен ахан кал не өтер, ха, хорош. Ас, ас, дальше. Ренегат вот, ФВ, ФВ. Фокус ФВ. КС. Бля, КС, большой ты интернет делал вот. Ну все, КС теперь надо убивать. КС, КС, убей. КС. КС, КС. СТшки, КС убирайте. Бля, пиздец долго, да. Теперь ФВшку, Микки ФВ. А, вот это Шкоду тоже, хорош. Теперь ФВ надо как-то. Кокусай ФВ на. ФВ на ФВ на. Фокус ылла. Ага, Каен. Кадана, кадана, хаю. Каен. Бля, пиздец нахуй. Бля, фокус тут пиздец харман дата. Ёба нахуй. Бараска. А, ебриге дөрөм бейт. Ебриге дөрөм бейт. Кыла булара, конечно. Хорош. Кокус сас хатта харына. Фабарым дя по ХП нас дюха нюхна да. А, фабарым кир утыр, нагал кир фабарым. Тохан ким бурашка гибада. Э, хох. Аба баба. Кырылана дии бара. Э, ёбаный тварь. Үс адам па ёбна. Ер, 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 хаким. Кокус кэллэ дьэ. Кокус выживай хаддарадаҥ. Ата ыппатын кокус тудана. Сюда. Да, хатан фокус таба ты бит атны та жати бара. Стеллар хайратлар. Бои Стеллар хайратлар. У нас КД большой. Это хатаным диде. Но Асты детти. Баш, меме это дорог мине так. Ты тахан бара атын так. Все в нахуй. Икки шот неме алдым готово. В итоге кайtarалы. Видим, по идее, виде. Я не хочу буду фокус там вот эти, он. Батта. Нарынгады бастан хагира тара гайып. Чуток не хватило, бля. Вообще пиздец, чуток не хватило. Как же так, как же так, почему Если это умай так? бу танка бля баяр. А, кини ФВ мел. Кырысканы умаппытым де. Икки таппыт эми кырыс бля. Эти Кирен Киришта его типа спокойно надо было стоять и отстреливаться. И Киря таңыт пиздец өлүттү. Түмшүлөр бала. Дere. А вот готов. Кокус. Кокос. А так-то пингым 160 немені. Тоҕо да? Ити олин эти ылты. Ынырып оны нахартай. Телепорты, телепорты, таун, таун. Фокус бу кыһатаммата бля. Он алты 50 уны кырты. Мен бля 50 yok дөлүм. Ёбан. Снайпер хындыгы кибите көрмө хата кода табытын болар дааны. Эй байдам этеди. Снайпер деди. Хайабыты. Хойтан кире алды. Э хойтан кире копака хала мунны кэлбиттере көрөм бана. Кыпкы популдан. Дигене дигене сеники Ебры да света буда. Ен харазы хәр яхта тип була бит корака бит ди. Наата ебір барды. Хм. Так даватым ди. Корда тоги бижер эме кемне жеттам атай. Но. Бер аны хадан южы. Атахан дида. Ебр ыстылар хаякка. Ыстылар бу манда турун приемка. Ыстышки тут, короче, стойте. А кроме образец и лис. Образец и лис сюда. Вот тут стойте. Тяжики. Так, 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 так. Е5 и защитник сюда. А, да, э, защитник и этот образец сюда. А Е5 сюда где-то деть. Прожито тоже тут будет. Мин канар дедим. Ылты мана свитара аккуратно ебрик манта. Блин, мана ебрик тастана ыстык тышки бектада. Кокус манда вари кокус. Налево, налево кокус манда. Бе хала таманна. Он на алате 44-ка, АМХ манна. Ростелеком тоже тут. Ростик тут. Бу мата туран это типа мана. Е5 будики. Ылты эне хокта. Бетан бу мана не боктырды. Агрессивно кадравин это. А, света, света, даже света көргөн бе. А, мана Е5 манна кел кел госту гөникте. Кадас. Кортан еледи. Э, ол ол хана хеллер бетте биле багайлар. Э мана туториал. А ебрик мана маны парара. Ол турur. Собака бар. Кылыр карак биле. Сеники мантан мантан бар сеники уже болу. Бу манды келген бу бүтүн чеге дигин мана манды. Бадым бадым. Е5 манды түймө, манды тур юхаттан бу бу манды кирилдерин көрө. Аккуратно киряди. Быстро Хотя, если у них вот эти тяжки тут, основная масса слева, наверное, да? А, А, когда стышки сюда сразу перетягиваемся. Стышки сюда сразу, вот этот, вот сюда, вот эти дома, короче. Бля, марк надо опять, мана, хуйня ватра. О, ким турында кокос. По параличок. Стоим, стоим тут мы. Они же Ну, дальнего. нас разменивать будут. А О, вы, бля. бля, нихуя себе. А, сколько да? Ага, ты кирился. Kendine gidiler burada. Ага, ничего, ничего. Көс, көс, көс. Ыллым. Ростига. Көс кана. Бля, кэллилэр манна. Толкун, толкун. Аня бят не көрүңүт. Ыстылыр өтө жоксур надо. Ебрик играйся. Еще, еще, манна еще, еще. Ыстылыр келер, фокустан, фокустан. Бахай бота. Тяжты бытыр өлөнөрөлөр. О, бля, манна. Көс. Iki көс шотны. Гастан кирин гиди, ким гейм гейм овер. Гастан кирин нагалар там ималары. Аларана кирин. Эти дока Ростиком кире гейм овер. А Кушмен те кимеха кири. 34 3 Снайпер бан туринде пока. Пока тарим Микки. Хорош. Танкуйду хатыгын. А, Кушмен сахан турай дим айттым. Блядь, ки дяха кибет. Киген өтөдү не кушмен дим айттым. Ки дяха түгүн не. Бөрө да киген. Бөрө. Бөрө дим ле. О. Алара. А, еврик өлөмөр да, кодун да түгелик да. Тяжта келеттер, бин тяжки придут. Блядь. Бля, спайдатын билер тақала бақалдыра. Хотя бы это им бедер батахта. Синике Кем синике бәкер тоже не хапкан тати тура туралы гына. Кушмен буллагана, о, я. Кушмен ты код калбет снайперга. Ты код снайперга. О, бля, пиздец. Да, була. Вот хотя бы хаддар хайна снайпер хапытан размин хатардан хаддар кәмер кәмерәндер. Снайпер булана под кушмена нюхын надо, кушмени тышкы билемелер тылыхын надо. Справа, справа. Шмэ. О, блядь, это вот ваше. О, траны было. Траны хама. Кенделя кот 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 траны хама. Вперед! А, Во, во. Снайпер Эти шо шо та? Да кушме шо да ты бар, блядь, давай давай. Хуй ты собака, бать. О, где. А, бит дуплет барды. Да, кушме, Беда. связь мады кушме. Бар бар. Атын кадак түңтәң эке теки жаки бәке. Лагай. Блядь, давай давай. Эди, Баран өлөрүн. бетим, тем хин сайтлык хап плай еберна, ня кори. User Откуда, наверное? disconnected from your channel. Захватка килерлер бизбиделы, избиделы. А, ага, шанс паба. Вроде бы кына на не утау, галдай не туя кита. Ағалданы талыпа. Маны мага центрге көрөбүн баши пуловой турбуттар, кастыма пыттыр куйду куту вот. О, да, оны фокус жок деди. Аяк хыпыла ыта хатан эле жолу. Онна хади стеге кушмейди. Лагайды дулан хатта килен булады. По идее. О, шотный хайбатын шибады. Я, міне, по идее, килен бе бетана. Би ток манан хере булады, байды кимсеники манан яхаманы хере булар, скорее всего, гитте. Захваттар. Бин захватка ебить. Эти шот түс тәкәлле тапты захватка. Кенделерден баран да избиделы. Бақ, hayır ona 200 та. А, почти. Түс тоғыны хаялды. Да пойди бары стел бапытта. Быстро сетап. Сетап. Эй, тын, эн быстрее сетап тақ булхана фокус шөй бук тақ була, значно лох. Бияга фокус бу соқ дело. Бары түң таң таялар. Ки жака кибеттер. Инде кушме холор харазы ойын кибете толар те кими овергейми булана тахан көмөлө тақтар толар ки ондар. Ата ата хики битим. Эс, атинки баш башы кибе көтөр бутын дия. Эти э киирбэтэҕэ кушме. Эти стриме көрөр эти миэхэ гейм оверге киирэр ыстыны киирэн тут диэбитим дии. Эн маны киирбэтэҕин дии. Кини буоллаҕына гейм оверге киирбитин кытта биирдэ киирбитин дии баран бараҥҥын куоттаран бараҥҥын эккирэтэн кэлбитин дии. Эн хараас утары киритээтэ киниэхэ. Оччо гейм овер спокойно анаҥын ылыктаата уонна кини тыыннаах буохтаата оччоҕуна. Хапыт элбэх буохтаата. Түгэни көрөрөхтөөтү насчет этого. Биир өттүттэн оонньуктаах эбиккин ээ. Анараа киэҥ өттүнэн. Тоҕо өттүнэ? Эти биир өттү эти бу өттүнэн. Ылтын этэбин. Бу өттүнэн киирбэккэ анараатынан барбыта буолар киһитилиибит. Кот кот котор эрэ элбэх буол. Маннык курдук котор элбэх. Эрдэ эрдэ үстүннүктаатым. Ким мен олтулаах да мин жаана ойнаман. Şu батыка биттер эти хайдылыктаатым. Это мин өлө алдым дим. Бомбала ишлеп. Та болду. Им бир. Иде şimdi фокустан şimdi hayatlar буолар спокойно хайдылыктаатым по идее. Мен баарым болар явно кайытып. Эн баарым буолна киирбэттэр да буолаа по идее. Подыпы бутырты тытылын. Хэрейт, блядь, таяры мытын эвастам. Ну, блин, директор демен. Блин, явно быргыктара кеннелен берерим дуу деханы тубудума. Оны ровно кирен сиоттан бытым, оны, блин, таккыктара өтөм жер турбуп сразу, блядь. Зап кирде өчөдү. Ну, Артемера, экшен их салам. Блядь, тоқтан эрэ. Ким ким сеники да? Микки, Микки. Э, а, это не. Что надо, что ж. Эй, блядь, хайдах турар Не готов, тем бара. Не готов сен танкан да. На, на, на. Отображать. Фокус, фокус, это фокус. А, фокус подала хохте. Со страшной силой хохолах. 200 200 кыпылах турбуттары. Онда команданы сып соколор хандала доли секунды де. Энне ким кушмин хараз кибитин боллар эти танка ким өлө октааты кем овер. Антен эйин булана анара жонор били кенье бар ики шотан танка көмүләрнер снайпер олор өттүр була дии. Ачана башы спокойно кен бибиге тала кен спокойно рытать. Я кача. Зипо 14 вольт. Гина химбекка тактически хаям барамбыт. А, ховайды көрүстү чисто барга. Ну, биһи сылар кайта, тытлар үлүнөр, толуна биһи сылар кайып булабыт да. Өсө алтыбыт кенелери бар болор, даже тында. Башы чука бохтах, балахынебит. По идее, ТТЛР кухамай турбуттара. Бьеттера. Вообще в открытую. Бир обут сразу взял вот эти. Тахслар сразу, блядь, 6 стволов, 6 снарядов нафиг. Забрали одного. Арыча корот түттен хаттара. Тенде мусан тяж инде выживайдыр кухана, вот хаттара все Да, там вообще нереально, но. Я смотрел, куда ехать, хер знает. Ага, эне хочу того. Так, о, бар бар тяж. Это центр отдых битте. Каран ылабыт, короче. Хайыккара да. Ебыр, ебыр манда бар хнада бүтүттен, ха. Ебрик манда барда. Тяжтар манда ыштахым сайсабыт. Е5 эхтара манда кимер килдер надо. Мен не киребин да. А эн отбашти, эн отбашти тыл энте улдади. Ача болун. Мана бу мана ки бу мана ким IMX ки мана ха. IMX мана ки ха. Он ала бара гарада гастыбыт. Тяштар мана турагат ебрик мана мандык бар кенилерде. Не бараспор тахалдыр боло. Яха. Не, у нас короткий путь, у нас быстрее должны. О, бихел бак битти онда. Бихел дохуя битти вот. Башы паникалама. Антон Турген Таханов. Мен мен тормостан бит хек тыкым отону, ха паникаламары. Темалан эрен демәре. Ляп ты дилер. Бады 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 бады. О, ля кибит тормостан бит. Сөп, сөп, сөп. О, ля. User joined your channel. Пиздец котоптатлар. Микки де подоляк котопта. Ой, таханар мекен хватит. Таха таха таха. Еще еще. Мен билеп плюшком рагар тех. Плюшком харастамы кен хватит. Чейн деп. User disconnected from your channel. Бля, Е5, Е5, Е5. Е5. Крайслер, да? Ага, Крайслер. Ладно, Крайслер. Крайслер Алтына, алтына. Е5, Е5. Е5, Ага, фокус. Алтына ылан билен, алтына. Э, бөллү диэн аты пушка. Алкас ити, Т-30 покал. Бороско, Бороско. Я еще его Хайа мугур, наркетер. АФК Не, я видел. Э, то би би базалары бар бит, АФК-лары бит. Шкодалар да. Ага. Не берем это кахабыт. Вот, вот, блядь. Киллен килле, да? Ага. Это леви да. Карта камсада башыты. Сеу на острове. Аттан да да. Битек та кабым. Басты кирек плюшкабын бірақ бакали Аллах бай блядь. Гылах бай так бүтүн мендик. Да не ты зари это Э, каток катырабы не да? Каток катырабы меня кадып итен берәрем бутып икесенә каток табып тора. Блядь, да да. Икете каток табып тора. Идем хагата каток хадин идем Куттанан тохталла диэн аатым. Э, вот тохтаабыта, каток табып тора. Икките каток табып тора. Бидде хайбы тора, онта бидде абна биг битте харазы. Бидде соло. Ну, ты читер был, ты хай. Читер. Я готов барыкай. Давай деді. Кини тиллен тиллен олорор буолбатах оһох бутту. Автоматом оҥостор дьыраабыт. Эс, маатын, ин айта кайдым да. Ха биддер бодах. Тота топ барыкай. Хараабы оҥоһулубата да. Тыс кейсе, ха. Да, да, есть. Бойкат бюджет. Тоҕо түгэнэ бүттэҕэ. А, бюджет онтуман Түүн буолла бүтте. Камбус киллери масахалы. А это место защитника Тургани Кадылах Барда. Тухами танка. По идее, пипец долгий КД. Оҕолорбу хатахтым. Лора Ну, пятая ба. Лучше я пятого. Защитник слишком долго КД. Ну-ка. А, что-то я вот защитник покатал, блядь, нереально. Мандык бой дорога Куановит. Здесь мало танков, быстрые бои. Лора лаунна Лора. А, Лора не очень, по идее. Ну-ка. Крайслер, Крайслер ба. А все товары? No. А, бачиши тоқтығы біке танка бадақ. А то Крайслер... А, так Крайслер да, да, Крайслер да, Крайслер кем. Хотя бы... ДПМ да. Да, ДПМ нахуй, еще и по идее. Если, конечно, там как-то от борта играть. Здорово, Зиповатор. Здорово, здорово. Здорово, здорово. Тя, поехали. Фабарым танкатлы ыхта дигән бәтте ши тух билмәде дигәр. Бүтте да. Бүтән булды. Ата тух пары булды. Образец пары булды ти тухка. Тух исследование киде хана. О, коробка хок же. Коробка, улхан коробка битте ул. А, не, в коробках ничего хорошего нет. Да, коробка банды тух не гөр ши танк хок. Для рандома только. Ну. Образец ты лыка хапла. Думаю, лучше дик парым нават бе кухана. Да, образец такой себе. Чисто не угорщи. А так, фар, почти голдана не надо. Кокос голдана не жерне. Голда. Харба патик голда голда. Подозрительно патик голда голда. О, бля, карна башы жиге жаман. Талибан нахтан инде. Булды, тага паника. Шү битте. Голдада худу болды. Чапар бах, медемен. Тол мекелеме. Эме я тахалта. А, тақауп Икки тяж. Бытлары кәли калибан кәләре болу. А, тақауп та тақы Мне брика мне так лето марем бы. Калибан арта тачка, да? Снайпер мне тақар банда. Лучше лучше мне прожита манда кидем, ха? Снайпер. Ага. Эме гара лучше тағасын. Айдар икки улахта. Так эле по идее виха потте хос болар болу. Гараны дыхана да каяннан. Тытлар булана нагло хосты выставляйсың хадик болу хембир. Тяжтыр. Ага, чё говоришь, типа, а, горы берем? Я забыл, что ты с нами. Бля, пиздец, я накосячил. Э, түһүмэн да. Бля, миэнэ свиньядан буолла бу. Бля, пиздец, косяк походу, короче. Ха, охта дина. Хата. Лан капкан был. Слева, что ли? Ага. Хо-хо-хо-хо. Она А, Блан сюда. Тоха ведь, под себя. О, ылтылабыта, ё, пошмай. Ким кемер хали вот ылтыл. Ылты кото надо. Бер бу манды кемер бары надо. Срочно кемер ысты. Кушмен барарым түгерик, кушмен. Кушмен, блин, түгерик. Бля, 44 барда була. Калибан манна турар. Ой, да бля, не. Блядь, везде сти. Срочно это тас, бля. Калибана аны арыта. Бу анна манна турар. Онна бар кежи. А, бытылы турар. Онтон отта. Образец, а, ким, срочно бу биги тахат, биги биги. Бля, мы камет ялдым битте. Плюшка ким хабар бу короче. Короче. А пока самаду. А, да, Калибан манна турар буллагана толпанын Шкода манна турар. бу түтнә киле хабара битте. Да, по идее. Но, а бак токтар бу кале ёбат тварь. Бля. Каяқар хок ким 44-ка? 44-й бар бар 44 44 мында бар дип мында. Мен тексерин да, Мен турбиналар жок. Бу манда короче тяж калды. Эстен ота. Бу манда iki тяж бир тяж калды, хеп буны ала барып фу мында барат. Ага, бу манда iki тяж калды, хеп буны ала барып фу бары мында светтама кадр только. Бала хална. Плюшкала hemen биледи. Кире плюшка. По идее мында барган модук, по идее хандара. Будиге хандара. Блин, не хаяктар, күчкүчсүн аяктар. Когда свет будет, тогда кидать надо. Светтанылар. Ота светтанылар. А светтама капара дия үнди батта. Потом ёбана кэлэн там. А, бу мантан мантан свет. О, бля. Та бала кири кири уже. О, да бу айбик сен жонга жеспекан кидин я. А? А, блядь, не тием, ха. А, блядь. Они в дефе, короче. Толка нету было. А, о, кири тахат по идее, мана аякта дикин, бакыт тихи, мустама кири тахат. А, заебись киден. Кири кири. Бля, я хрен терял. Киди бит. Кири кири, кири кири кири. Крайслер киребин да. Киди бит. Давай, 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 красный, заходи, заходи. Блядь, сайын. Абыз, блядь, А, да бля. Махана колла. User in your channel timed out. Да, хәл ордан бик калибр ота. Калибан, калибан. Чекай, скалам бияқат ана. Образился на кас. Ага, бис. 44-ка. 44-ка ла шотнайт. Дипа, 44-ка, да. Эх. Хорош. Алтылар үйә рахута бит. А, блядь, я кемер халары хаварты, типа. Шкоду, Шкоду. Хорош. Блять, Калибан, здорово. О, бля, мин это Калибан. User entered your channel. Танкали мотор, танкали. Хуя, бия командаттан 2 БК барды да. Жестко этот. Мен Тоғыз фуллай жүз он бардым. ағали. Е5 Канда тапта олла. Ой, бля. Түп кыртык дегенен буган турдам дим. А, Көстүк көстүк деген. Аны бронебойканан тапта жүр. Меха Здесь 500 битен жол оңрасы. Здесь сумели. Ёбана, ихне дөрө дөрө. Э, он это светтанан уже белем турдактар. Да, да, да. Тытылар иман Инник хуманан көрдөрөмөр улан гастабак. У, бля. Эх, Талибан не Талибан не это. Чья-то. Калибан. Калибан. Талибан пиздец был. 190 сарабойдаах. Катюша, да? Кайына ким тиийэн бастыгы? Микки ыксы оҥотулла, дьэ хотан тиийиҥи. А, хаялы. А то... Что-то... Ким, эти база там будете, а что, блядь, какого-то фига. Шкода на Калибан база. Шкода таһа битей. Шкода бар диэбитим дии базаҕа. Икки Шкода Там бар. Калибан диэбитэн да. Так. Ох, Шкода бар онно Калибан диэбитим. Сейчас еще одну возьмем. Эти арт обстрелынан өлбүт Шкодан эттин да. Да, мен Ага, ага, Шкода бар окей, Мен аккуратно, типа, начну разводить, типа. Да, черный рынок когда будет, кто знает. А то мне вообще Зипа знаешь, да? Не, не в курсе. Я в курсе. User joined your channel. Здорово. Оп, стих, да? Здорово. Так, Зипа там своего возьмем, да? Хорошо. Конечно, конечно. Ага, давай, спасибо. Стих. Эс, стихового-то. Ба-ба-ба. Абыта. User disconnected from your channel. User was moved to your Стих. channel. А стих атын такан хотта. Тяжпытын хайбах болды. Үлгер элбэх болды. Стих. Дискордо команда работает. Yes. Стих. Эй, TeamSpeak паатаабакка Тора. Иди в куклы играй, Катюша. Ага, мехами. А, мехами грубит. Қаны Катюша да. Калибан, сука. Командующий, да? Меха үрді өтті бе. Ага, ты вроде, что такого. Главное, не, главное не материться. Остальное пофиг. Дай, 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 дай куклу ей. Да-да, не агритесь. Готов ботан. Кастих, ыстытылары. Я, еще булдуз. Так, тере да. Өсө бидде ките барабыт, онтон онуштан амрык бит. Муставыт да. Э, нучалары дык бит. Товарсы лөхтер улагат нучалар. Э, товарсы бу, просто кохо хам бехен киделди. Просто друзья. Покер. Мен бар. Атын кини лан. Билигин, хеп билигин да. О, хаттым бата онустарга. А, бу, булар не бит. Жестко пингу телепортанала он бронин. Там купады. Оттен, да, энти дирен шуй бат данайда холы бит. Хәбте интикан хәп көтү ханда кынан керехтере ба бостахын харазы. Муны теттери телепортна. Эти а эти эти даргын контроллы берен юхын да бит. Оны оны хай хай көйө бит да. Бараларын кәһдә бит улар. Ыныр ки буланы, кланга лох. Найвилерге ин кирәм бу харазы. Разы банана булан. Через стену инди, разы на горе нахуй. Интернет там бурда банана. А? Интернет там бурда банана. Э, бит. Просто бәтен булды. Сени бурия хоппа. Ситен хоппа. О, бля, изгойдер. Туска бу бут изгойдер. Боже, топ топ план это вот это. Изгой. Улук анды көтөттө мөртәбиттер этен темиши ботты бач көрүп оттыр. Да, апи күйдеме аналды була. Керлинер бәдерин адылах булактарына. Кайыкка. Кайыктар экендер. Крайслер манна турагын Каен Е5 хандара мантар оньон прожеталар бу манан туруха где-то мандых. Так. Ростиктер метом будет турабы була. Мандых. Ебелик маны как раз аккуратно прокатись, онда мандых кустик рома хандара. База. Это примерно дернө бит расклад. Мантан Каен Е5 нё Крайслер манна соғықтар манна турабы бит. Ким главное еще кусти булагын туруху надо. Манна Элбөхтөрөн биха. Асибетте пада котон котон хаяма. Кот кот. Абы, лучше бы тады кота бакка бар. Кот кот тиге ин хаян упарвасин аны ба. Вала, о, вала, давайте. То юрейді. Деп деп все келе болды я. Хара аллады, короче, алай бара. Бу сукоттара сөкө бар, разы күчкө тур диэбэккэ бар. Иһэллэр иһэллэр ана масуллар. Маан иһэллэр. Чисто деф. Би би чистан алда хэп. Би томорон хайха бар. Көрдүк дальний хостук турухана дебитти. Каябат. Бу манта ебрик пересветтир ол биле. Кушменен бу дики турхам нар эмиэ. ЛГшка бар. Бу бахиребит. Манна жиңер Крайслернан тиен турбакка от башни. Ханна? Манна. Э, оттон эйн ылтына свети свети торылылар энди. Жес кухан. Оттон ман бу мантан паттарыңына ары бу жеки туран бу. Э, ыстыда ыстыда вопрос бары бана. Анна хаши тура киесена. Тура хебинде булумаргын. Онна мин трубум аттыгар киирдэҕинэ кыра танка. Тыаһа жестко күрүө адьатар тыас Кинер, пойди на нас приедет, сейчас по центру. Я в свете. Я один ким? Микки да. Мик, Микки, ага. Бу мантан бантан кайылар ола. Ага, стреляет. Абы, видишь, татан хаспакында. То есть, АБ нет было. Бу мана жакanya калле биттан хоза. Бу капысы келди. Да, ата би хайы каңара, бу манта, бу манда бу ким прожекта 44 кал хап, онна ыстылар мында гастан бу дүдәр мында. Бу мында кәләм бара бу мантан сайтлык нада келер, бу дүгүнүк. Кыпызыр плюшкалар хәмдә. Өдөрүк менә. Э, хо, сам. Аттылар плюшкалар. Бу кэллэ. Прожекта кэллэ. Бадут, эти прожекта опарасина кирханада. Красли бадут. Антах абы бен питьем келле, короче. Идиот, бля. Ысла кидиют кашлыга разы. Эй, тока, блядь. Багайга, короче. Там я команд. Астыбы. Даша, бадут. Даша, бу балары, төт, бана, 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 балары, балары пуштан отыр, гастан, гастан. Э, кандай деген бар дейді, кушмен. Стих. Эй, да, бля. Это изначальный план, он рата тут А ты, походу, ларенье ба, хаяман енді вот. Шопмай, шопмай. По ходу дела вартол ларенье. А байдам кирен ха, бля, мехад лықтыр, байдам. Кирен байдам, байдам, кирен лара. Бля, мехад лықтыр екен дейді. КПЗны КПЗны хайын, КПЗны хайын ты. Э. А. Лис. Би би кидют. Саманара, байдам, кирмен, кирмен, упарасам, стих, стих. Кирмен, кирмен! Кирмен башы, байдам, меха бетаклак соғынан, кел түгілі. Что, блин, электр наоборот калин, түр барым. Тоға да кибе, э, кир. Это туру туру чабне, стих кымры сенде. Хо, табля бу ким барды еме бур бля. Ванта. Хеллер, хеллер мына кулы байды. Абы ми хайнер dedi. Öldüm, короче. Дән шуа. Те ыл ыл ыл. Ыл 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 bir şey yok. Ben tamamdır. Чуча хайты битти. Не харазы кысып күдүк бары кире апып болдар. Мен онда баран yemin her bakta işgal aldım yani. А мустаутта. А? Мустафа да. Тугу хаттим итабади бидде барыкка. Атта мустар неме. Аттим бой онна. Мустафа. Аттамаран ямс булында. Мен. Ха? Плюшка тугана. Э. Терезех тугана. Ата ямс деме шүйдө батта. Хото бар тоқа госпиталь балагами. Ямс тагы япа кебат. Хәтта нике госпиталь. Хәтта нике бар госпиталь. Э, бу элбакты кимдә госпиталь. Полевиктер ме битте. Балак. Ha, полевиктер бар. Ямстан эмиэ киирбиттэр Э, дэшсан баар эбит. Ломан беттах бааллар. О, үс эрэ нормально. Манна бары билэ аҕай ньирбиттэр дии. Торду бурдут. Минус 7 килгача еще дьоннор больно буолбута да. Дорогор ушла. Диэҥҥэ хастар отон ньура буолла хайдах. Оннук күнэхтэн баралы балаати. Бала. Тобиэҕин хайдай опсайна болтина. Биэхэ ата би полевик булар киһи хантан икки рот оҥорор киһи. Полевик буолуохха наада. Ким баары уотта полевик, ким да полевик буолуохтаах да. Либо купить полевика. Диэри. Бааллар от. Эбэтэр оннук кабель эмитиэр желательно хаханалар киһи. Бааллар ото по идее дии. Михаил клаҥҥа онно эмиэ хайаабыттара, ылбыттара биир полевиги хаттанар. Лахан да хайан да билэр. Айкатая буолуохтаах полевига атланалар. Онтон клан тугар да хайаппыла. Аяқтан хаан жестко ханаабатах бата. Эбигер удабын ханаалам. Короче, то хайаабыт, ол полевик прикинь. Короче, клаҥҥа опсайна то хайыыллар эбит. Биир самый, ну типа куһаан аккаунт алалар. И типа этот аккаунт с читами, короче. Один чувак с читами обязательно должен быть в этом в отряде. Который можно потерять, пофиг. Оно, и во время ГК бирки обязательно читак в одном отряде, короче. Оно, короче, откуда еду, туда-сюда, короче, там инфу, инфа хайылар. Ол хэп паула. И, типа... Полевиктен командалыр ки. Мен куттук эйин диинде. А маанг маангды бадыта. Маангды бар. Доктор хоо бит ылтылара. Ылтылара хоох булана по идее слева да нюкпут хэпэ бите. Слева оннюкайна слева. Да, бары слева да. Мм. Тяштар бу мана гасна кэлаппыт тяштар. Иккиҕит үһүөҕүт да. Еп манна да манна да хаалара бутту. Уонна бу манна иккин гасна кэлин. Ыстылар бара стрел синике уларна жесткий свет. Онтон да, истиҥин уота, бу кэби пулахтарына бу муннукка кимер ыдыппыт наада бит танканы ыстыны. Олох сахан баран бу олох аккуратно нүккини. Бэм барабында, бэм да барах бэп. Барабан андык буолар. Икки да танканы дикка. Ким булана е е е пәте бу аппа киле алхынада. Элехтерде. Хорошо. Хорошо. Ну, поджимайся на Атын по идее отстрел оҥорор киһи, та пожимайся дыха деп буолда. Бары үһэ бабытты була короче. Ну, бабытты де. Бу манна бадым төрөһө, мен манна бадым короче чоҕор. Бу манна меха бу ми төрөһө бер ким хаалла? Томорон хаалан да. Хаалам. А, ини хаалара. Оннааҕы ыстылар. Төттөрү кэлэр эбикки бары те. Бары кэлэр төттөрү манна оннаалар. Бу манна бу иэбилигитте биир совок кэлим манна биир иэбилигитте. Контригерге манна биир совок. А прожита хаалла, оннаалы бары бүттө кэлим пока. Икки лис манна балла. Куорат иһэ көстө биллибэт Даже хайыр эппит. Бу 44 хаалбат эбикин, кэлэр эбикин манна. Ыстыла бары манна кэлиҥ, ха. Прожита манна тур. Мин пока манна турум. Билигин ылты светин көрөн бараммыт. Маған бэтэрэтинэ тугуранья көрөбүт. Хуйня билем бу да. Хуйня билем а. Которые пиздец хуйня. Прожекта. Ой, не турун деп, оны турун стрелдан шүдү. Манна мас оҕонно. А, табарыдан ки киреллere булу. Бары дьиэлэр кыайдылар буолар. Бу манан Хай хай прожектор постар. манан пушкаллаана быстар манык пере пере тох тох тиллери били первостепенный хадача. User joined your channel. Куртовать бар тебе. User Приоритет. joined your channel. Здравствуйте, здравствуйте, товарищи. С Новым годом. Здорово, Настя. Здорово. Кире турра билем онустардан бир. Приоритет дейин. Кайда? Бултан алтан бүттүт да. Бүтө тэп болабын кыстык эппин оңоддум. Сайлыр. Сегодня без тела улуда дела. Тете би би литох лицензия лабораторный лицензия потоли. Э, ветеринарный дем, того лабораторный было один. Научный делик. Научный. Да, экзамен ким ким докрой давайте, так мәне. Өлөн қалыйын. Ок, здорово, Кеш. Да, қаддар мыки. Тро такарала кыдды. Чааһынан манна поджимныын да, красилерынан Туоралаан биэ, туоралаан биэхтэр. Эми ити мээр ити кини башы ытыма. Бачки ти фабарым турам на мисипини. Фабарым не кете, уойн кудук эте, только иитер эрэ. Да, поли, да, истин бу манна бу манна по-любому бу манна по-любому танкала баа буохтаахтар. Бу мантан ыталлар да ким ибыры. Паттар, паттар, световата дан. Мас үстэ. Ханна? Короче, хайыппыт хэптэ, ыстыларынан фу манна кэлэн барбыт бу маннык раштан кирэбит да. Уонна бу манна е е пәтэ хаалдың, уонна кайын хаалдың да. Икки хааллаҕына уонна крайслер манна алыкка. Мен мантан барыам. Да, раштут. Онно онно раштан миэхэ. Бу мана бу маннык бу маннык кирэхпит ебили бутта прокатись гынар. Ол кэнниттэн буллаҕына бу манна бу манна позициянан бараммыт манна захват оҥорбут була дии. Ол бириэмэ балар манна ыталаан кириэхпит була. Оччоҕуна бара барыхайын. Ханна барый Талиб? Ханна турар? А На горочке. На горочке. Светаны махуд надо, ебар. Байдам байдам бу бу манна бу бу кэлэн биран да. Байдам бу тигер. Матта байдым баһым бир. Экен шир дахатна аню күтөр шүй булы. Биге дахатна. Краслы бардым учага. А краслы бу кэлэн бир. Бу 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 түттен тах бу бу түттен. Баба бу бу кирам бу мекрас кири ханда в принципе. Вот, үһэнэн ойнур Тэһэринээр. Тохан бу үһэттэн хотор тохтора элбэх условиялары. Ты там в невыгодных условиях по кредитной ставке. Бля, все слева, все слева стоят. Оччону хайыккайын, бу Е5 Е6 манна кэл Е1 захвакка турда, иккис теме захвакка киирин уонна манна бу манна бу манна кэлэн турда ми манна. Туох диилэр перекат ытаргына. Захвакка киирдибитэ. Захвакка киирин. Плюшкалахта вот тэһэрдээрин только. На! Хорошечно! О, мен перекатываю. Бу була маны көрөн турун улах мунна. Выставляйся. Е5 эме көмөҕө. Кыллан эрэбин. Захватка тура дьоннор ытымарын, Светлана По идее, ытылыкка да болду уже. Билин уже. Билемебит, тоғыз минут тақағатты вот. Хаярын кыртык тени гына ары. Өрөттүү гына. Сами геройдары her бала. Bir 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 киһи таҕыса. Үһэллэр Мен таастым. Алтына. Астарын лан го. Бары хеледде. Кимде тохтообатты бу? Ытылары. Темер баргастым короче кедебет. 44 Калебан түбәстер алынна. Аста, блядь. 44-ны хайтлар. 44 минуста. Коток. Лис. Калебан, Калебан. Лис, лис, лис ла. Э, бля, пахайда. Биттилер. Барт сыр этим это Со страшной силой. Со страшной силой сыр. Да, қайта қайда говорит осыны. Ханна бар. Жабылды. Жабылдын, жабылдын. Нахрен нодери. Нахрен нодери. Нахрен нодери. Тоҕо да ол. Тоҕо мен нахрен нолаты киһини. Баттана. Нахрен нодери. Э, тухтири. Орел бабтави. Нахрен но. 69. Хада шөй батта хана бар яты буттать. Бии жол бутугар. Битера мундука араштылыр өтүм араштабатлар. Ойното ойното да, өссө. Тәрә. Такка такка. Ата иче мени туханар булак битти. Амустарнан да. А, амустарнан бир ха. Да. Ата амустарнан тоня барды синики. Кара кара не? Шүйд. Шүйд. Аны ыстыбын ылабын да. Ыстыбыны. Е пятый ба, ушка бар, гриль бар, ТВП бар. А ты, тур, е пятый дылы көһөп. User disconnected from your channel. Ыстыбы, ыстыбы да ылы, ыстыбы да ылы. Шөбөт. Чифтахта чифтырылатан желательно вот. Оны саханды танкалар. Тону совоктар, 2 ебір бадди. Там усток куттарлах, табактан келди. Онду кызна. Так, что надо или да? ТС, ТС есть, ребята, TeamSpeak какого-нибудь? Есть ТСК. Ага. Так, биир легионердаахпыт өссө түөрт легионерлабыт биир икки үс. КСК, КСК лабында. А, КС лыма пока. КС надо. Туох дири? Ыҥыр ыҥыр пакер. Эй, юпи, здорово, юпи. Здорово. ОМОН? Всем привет, что нужно? Токсикостин, торсионин. Кинг, ты ТСК есть? TeamSpeak? Не, нету. User joined your channel. А у короля есть? Здорово. Да, да, есть. Бачатильон Есть, надо. есть. А пока, ох. А это тот Мика Хайна, Ага. Так, сейчас. Кто там как это? Это будет 260 евро это, бабат. Окей. Ебрик, Верханов все ведь. Так, еще два легионера, да? Здесь бизон был. Здесь бизон. Шайн, TeamSpeak есть, надеюсь, да? Ну, совка возьми пока. Чифы есть, может я тоже на совка поменяю, а? Не, ну, слишком мало будет чифов, наверное. А, совок ладно. Я брал вот такие. А чё ушел-то? Токур тарбах. Ребят, привет. Здорово. Здорово, здорово. Так, The King. А, ребят, ну, какая техника нужна? А у тебя там еще спа... Ну, Чифтейн есть, пойдет же. Давно хотел с кусами покатать. Да, бля, у нас здесь сейчас. Трудные времена. Ну, сейчас поиграем. Так, еще одного найти. Так, TeamSpeak у кого есть, ребята, на очереди? Колямба. Да, у всех? Снайпер. Есть, есть, конечно. Да, иногда бывает вообще это. Бутрачифтин. Иногда же бывает такое, что. А, ребят, киньте тест. А что, он уже ведь, да? User was moved to your channel. Токур, Токур закинул. Что там не вижу еще. Кинг зашел. Гей, так, Гай Версаня зашел. Колямба. Колямба Николай зашел. User was moved to your channel. Здорово, Колямба. Привет, привет. Как моего Сорян, брата потом Колямба зовут тоже. Ага. Это по технике нормально, нет? Нормально пойдет, ага. Ну, пока пойдет, пускай так. Ким, game, game совка не over. надо. Панк готов. Game over. Бля, на какие весов те? Game over. Надо, надо. А, бля. Это ехала, чуть-чуть матралыстым. Сам доктор. Да, готов тем барон. Ребят, ваш клан правильно как называется? Кусы или цисы? Күүс. Мы почему-то вас кус, кусы постоянно зовем. Не, ну күүс, Кусы. по идее күүс, да, на родном языке. Это типа сила. Казахстанский да клан? Да, якутский. Республика Саха-Якутия. А, якуты, ёп. Да-да-да. Меня планет. Не, ну, если... Салтана, ребята, есть? Казахский клан был бы, сейчас у нас не было бы интернета, наверное. Интернета, да-да-да. Ну, там же вообще пиздец. Сотворятся. Но... Слава, что там, не там мы находимся. Что-то они прям Украину переплюнули, блин. Ну, вообще пиздец же там что-то творится, нахуй. Еще много не показывают, наверное, сейчас вообще пиздец. Да, да, там вот у меня друзья казахи, один как раз Южного Казахстана, говорит, пиздец, блядь, из дома вообще выходить нельзя. Блядь. А он еще это, ну, русский, ну, на внешность. Славянин, говорит, пиздец, вообще дурдом, блядь. Да. Грабят нахуй магазины, блядь, там блядь, головы режут, убивают друг друга. Ванька, сорян. Нихуя они там вообще пиздец, да? Там дурдом. Так, а ну да. Так, что будем делать-то? Страшно, да мне Каяка. Тохта куда не выттавана. Тут кустики ебрик поставим, тут ебрик кустики. Вот тут где-то, да? Было где? Тут ебрик, тут ебрик. А, пара чефов тут. Нестер, поеду. Ага, тут тоже три чефа. Тут пару чефов тут. Да, это Туморов, я остальные тут. поеду. Ага, ну там распределитесь. Я тоже. Так, тут. Так, Калямба, Токур, Тарбах, туда, Байдам, не юпи. Ага, вот вы троем Ну, я тут, отсюда тут- встану. Ага, вы тут троем останетесь, я сюда пойду, короче. А вот Ебрик сюда, в кустик. Уж мен сыгыл тут Бу манда көр түгөр, көдөрөм Будь тура. Вот тут где-то. Вот тут стой, ну что, вот это смотреть и вот это. А, Ебрик светатами. Бля, сущий. Фабарым, это как надо где-то фабарым, будики, аннары будики. А, сука. Здесь я тут заплетал, запутался. Сейчас меня убьют тут, да. А, ребята, вот отсюда хорошо накидывается. Ага, там пока кидайте. Стоп, стоп, стоп. Кто-то дышит. Кто-то дышит в уши. В уши дышит кто-то сильно. Ребят, шотно, 108, User joined доберу. your channel. Хорош. Здорово, здорово. Здорово, здорово. Привет, Ладно, место. Привет, привет. Пока толерут. Пока толерут. Тут легионеры есть. Так, да, пока ждем, ждем. Вот, Ебрик ошибается. Ебр, ебр, сыста, сыста, сыста. Давайте, Опа, давайте. хорош. Хорошечно. Чё, чуть вперед дам, да. А, ребята, у меня дроби. Ага, ну Город дроби. тут, по идее, принимаете же нормально. А, Хайхар, вы, Ебрик, с этой стороны свет дать надо бы, да? Тут, наверное, кони стоят, да? Или они тут, да, бля, я не знаю, да, даже. Непонятно еще пока. Но по барам сеть там аккуратно, манда коллеги манда. А. Я манда крой доктора вот. Вот тут станьте нормально, чтобы нормально было принимать вообще там, без проблем. Кокос, карара, кокос. Ну, не контрольные. Ага. О, бля, конька с тебя. Чиф, чиф, чиф. Гусля. О, бля. Чиф, чиф, вышел. Ага. О, бля. Артудар. Артудар минус. Так, кайгара, тут чифта манта. Мана кайгара да бана. Баха кайгара. А совки, совки, давайте вот троем. Рашьте, а чифы сюда ко мне. Совки там, да, 3 совка вот на коня. Даже... О, баха, төрдем рөлөкөй. Төрдем рангыты, төрдем. Хорош. 4 совка сюда. Кимите 9-7, кокусами. Чифы, Нестер, мана халы. Ким, Микки, гейм овер, СТБ, барангыты, мана. Город, город, город. Сюда. А тут нормально, удержим. Мы сейчас тут центр займем. Вот эти вот совки 4 сейчас зайдут, мы сюда зайдем. Бардыда сразу центр. Каяка, бу мана 200 полар бит. 200. СТБ 260 к нам. Город пуш. Тут 2 СТ, короче. Город пуш. 2 СТ ебрик, сюда едьте. А остальные все вот через центр к нам своим едем помогать. Центр убиваем сразу. Ребят, долго не сдержим. Город. Ага, бу была бадуйдар, ага. Ыстыбыла барын түгені куоракка көмөлөһө. Ыстыбы, город едьте, помогайте. Ага, еще было. Ыстыбына фокустаах, фокустаах. Блять. 1100. О, фейерверк. Фейерверк. Биһиги бака ыытар эбит, да? Бия, биһиги бака ыытар эбит. Биһиги улуусубута халбаҕалаан маснохтор эбит. Бүттэ, бүттэ, баалаахтар. Аха, гастан. Убивайте. Это О, господи. Ана, хоп, ровно. О, бля, буквально. Не пробил. Краску убивайте! Хорош, спасибо. Спасибо, Дигин, да. Спасибо. Огонь на себя. П, П, Ф, Х. Дяра, сейчас дальше. Şu bu тактика ведь. Таяқта кеннер. Аска я бит. Да, центр, блядь, херово по стоит там. Где? Да, они бы если вылезут, нас убивают, там открытое поле. Где, где? Ну, если в центр мы стояли бы там тяжами, да? Мгм. Не чифами бы нас развалили бы там. Мгм. Там центр где? Либо, либо, под, либо поджиматься там конкретно. к домам. Мандука, ага. Или так. да. О, бля, ну хотя бы да. Центр жестко пуштанки. Будь там кенки, будь только, будь там кухана теду. Блять. Здесь может реально гору занять, типа быстрыми танками как-то, 907 КС. Так будем делать, да? Я бы надо, да. Ух ты. Bu tütten bastığı takkallar bu tabi işte. Стерва нужно, да? О. Мы с какой стороны? Мы с нижней, у нас нижний рейс уже. Тут, по идее, опаздываем, да? Там, там, да, опаздываем, по идее. Стылы да? Сверху быстрее. Или дохуя сты возьмем, да? У нас сразу к ним Либо пойдем да. сюда. Либо да, да. Ага. Один ебрик возьмем, да? Ладно, да. А, ну да, бери, бери. Один ебрик возьмем. Так, 4 чифа и все остальное. Крысок не надо, короче, ребята. 907 с турбинками, короче. 4 чифа я на чифе буду. Еще 3 чифа оставайте, вставьте, вот те, которые составили. Да, ну что такое стало. Ага, и остальные вот, да, СТшки с турбинами. 907, 140. Ну, с тобой пойдет тоже. Хотя Давай бы я КС возьму, я нормально КС играю. Да, но он же там переключаться идти надо там. Ну, смотри, ага. Да не, не, нормально. Ага, ну давай. Короче, тогда посмотрим, да, Еблик сейчас, ну как, по сетапу посмотрим у них какой, да? И потом вот СТшки все залетят сюда, а остальные вот чифы тут останемся и будем отстреливать их. Ну сейчас тоже вот как сетап их посмотрим, как, чего они возьмут нахуй. Ганяк, оба, оба. Меха турбином хух. О, серебро тут, да? О, вообще апайка. Совок, совок, эй, СТБ барадда. Табар, я там, главное, турбиналах куда там было нам было. Сейчас посмотрим сетап их, главное. В принципе, гора такая, хайвит, гору делаем отстрел, да? СТшки поднимаемся, стрел делаем, потом сразу в их сторону переваливаемся. Пока они туда выйдут, развернутся, надо к ним сразу упасть. User disconnected Каяны from your берем channel. баран. Кудары хире турат. Надо это кая каяны тоханы битте койду уйти холора. Я бы кая барам да. Блин, көрөппүт. Хара кая барангын кипиш оңрухун надо билеме хата тария. Что билеме. О, каяны бу жахаллар. Да-да, они все на гору поедут. Видишь, КС все на турбинах. Но... Ну все, короче, еблик гора хэп, а манда билеме тинигна. Билеме тянешь, короче. А, чифты, Может, поперек его поставить? Хо-хо-хо-хо-хо. Чифтер выставляемся, он на СТшки сюда переваливаемся сразу. Он на фокус, Да, да, да. дикий фокус, короче, вообще пиздец, олох. Бешеный. Game over гитара. Дикий бешеный фокус, короче. Гору, гору пролетаем, короче, на то, что осталось, а сзади, короче, то, что осталось у них. Ну, чифы остаемся, остальные желательно все приезжайте там, не оставайтесь, СТшки. Да, да. А то сейчас останутся, и, типа, я опоздал, нахуй. А Фабара выживать дын максимально долго, короче. Надо было бы хер если дадут, конечно. Потому что там минус 2-3 танка будет на тебе. А, это, бля. Койта алын. Бар-бар. А, так, к КСке срочно. А стрел даем КСке, потом, потом только едем дальше. Ты куда, КСка, блядь, ё, блядь, пиздец, нахуй. Так, проезжаем, проезжаем, все, СТшки, проезжаем. Слабо, все, все, все. Пролетаем СТшки. А, чифтер, ага, двух, а. А, чифтер, гора, гора, а, юпи, тас, я, кони так, юпи, кони так, кони так, гора, гора, выходи, колямба, в гору, в гору. Не-не-не, горю, горю. Стлак надо, СТшки, обратно, быстрее. Гору, гору, гору берем. Обратно, на базу. Блядь, расходка в минус вообще. А, зачем гора вот? Ислага дүйін блядь, гора нахуй надо. Истар, истар, ислага дүйін утары. Утары дүйін. Пуш, пуш. Блядь, мен толтырып мен да. 1900. 1900, ребят. 1590. А, 1500, ага. Тамарон, помогаем Тамарону. 700, 700, 793. 300. 200. 100. 1200. Заебись. Красавцы. Заебись получилось. Угадали, да? Чиголар, бля. Тараном двоих же убил я, пиздец, да? Да-да, я видел, четко было. Бля, увы, ну. На. Микки мини тылырин. Дин-дин. Бей своих, чтоб чужие боялись, да? Ребята, как по-якутски Иван будет? Ваня, Ваня, Баня. Уйбан. Нет, как, нет, а именно на Э, уйбан. Уйбан, уйбан. Да вот. У меня Салтана чувак есть, пацан, тролли, блядь. Уйбан. Уйбан. Но он русский. Ну он русский, русский, но Салдана. Я сам уебан. Уебан, блядь. Это же пиздец, да? Такая корка, да? Ваня, да? Он недалеко. Иван ден Ваня ден, да? Ага. Уебан. Заебал. Я просто в это, ну, с вами покатаю, пойду туда его, свою теску затроллю. Если ты мелкий, типа, уебанчик. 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 Если мелкий, да? Уебанчик. Ребенок Ваня, типа, уебанчик. Так, ребят, по технике. Так, сейчас вот думаю. Нам надо, короче, немножко постоять, потом справа запушить их надо, короче. Давайте чефов на стышек, пускай вот так будет, да? А, Микки квест лартанду. Не, я нормально отыграю на ней. Тетя, пол, ага. Кайкайн, короче, плюшку включу. Плюшка у нас что-то кончилась. Сейчас так же станем, короче, примерно, да? Потом определимся, где они как стоят. Потом будем действовать. А то сразу что-то с бухту барахту тоже. А? Мало вот это. Нормально. Нормально. Бир еблик монатура, один еблик вот тут. Отсюда сразу чифы вот все толпой тут выставляйтесь, которые вот направо пойдут. Да, 3, да, 6, 6 танков тут стоите, ведь сразу вот. Вот это надо убить, короче, короче. Ёбрика, ёбрика. Ну, ёбрика. Вот, а вы кем? Ёбрик справа, кушмен. Вот сразу кустик займешь, правый верхний вот этот. А один ебрик вот этот кустик займешь. Остальные все вот тут налево пойдем, тоже будем стоять аккуратно. Здорово, мукку. После наступа возьмем. А потом, смотря вот сколько танков будет тут, короче, мы с правой стороны их запушим. да, Ребята, у вас в клане Иванов нету? Уйбанчиков нету. Ну своего-то сейчас и затроллят. Уйбанчиков. Так, справа сколько у нас? 1, 2, 3, 5, 6. А, бу, это бу, как раз бары турун манна бу. Слева, справа, который Game Over, Нестер, Коламбия, Кинг, User Токур, left your Тарбах, channel. Байдам. Вот отсюда сразу засельте, вот. Потом вот тут, тут трое останетесь, трое сюда проедете, короче. Можно вот Ага, что да, здесь да. у меня прострел? Кушумен гаста. Не понял, у кого прострел не С этих кустов можно стреляю? Ну давай, давай, ага. Ну там смотрите, главное, чтобы... А, Game Over, ха-ха. Манда. Гайвер, стой, стой. Тут останься вот тут тоже. Помогай ему тут. Отстрел дай, я туда пойду. Тут класс 6. А, это турны, хетте де болуна, турны. Тамара, тамара манда бар, ага. О, манда там Канада, манда приемка. О, убейте! Самый, самый снайпера, да? СТБ манда. Хуй-хуй. Все, на позицию, да, встаем? Ага, тут Так же, займите да? пока позицию. Сейчас прочухаем, где они, короче. Пронюхаем. Где тут Да. стоять? А, они справа, справа пушат, справа пушат. А, три чифа центр займите, остальные чифы сюда возвращаемся сразу. Помогаем нам. Нам. Мне. Кокус, кокуска. А, үс чиф кентре кире сразу вот этим. Вот это сюда. Гайвер. Блядь, чифтер справа Едем, ебашит. едем, едем. У меня эта плюшка вообще хуй. Нам вот туда чекнуть, есть тут нет, а то жопа сейчас останется. Да можно же ебрать. А, чифы, чифы, давай, давайте. Ага, вот вы еблики играйте сами. Смотрите там, сзади заходите. Ой, господи, хера тут. Плюшка меха врата, да? Чем это город немножко вдавливаем, А, да? бас. Ну, в город, ага, играйте давайте. Бля, здесь. А здесь чекнуть есть, то нет. На все засветились. А, ну всё тогда. 600, 600, город. 200. Бля, вообще везде. Ребят, 209 хп. Ага, давай, давай, говори, говори, говори. 1300. А, еблик захват, стой, остальные давай кройте. Два еблика захват, ага, остальные тут блок делаем. Сейчас потому все равно убьют их. 800. Побегла. 800. 20. Ребят, 228 как-то надо. А, Чиф справа едет, короче. Чиф, Чиф справа, 40. А, 140 убить надо, вот, 140. Он может только засветить, остальные нет. А, Чифи, а, Байдам, Коламбия, центр займите, пожалуйста. Центр, центр. Не дайте проскочить. О, бля, заебись. Байдам. Ыктыман, Байдам. А, По идее, блайндом это вторым септер. Коламбия, давай, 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 давай. Вот этого нижнего. У тебя там что, турбинка полетела или что, блядь, не успеваете? Чего, дорогая, А, сюда. Когда, когда, когда? Хорош! Заебись. Того чифа, блядь. Кыс, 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 кыс. Кыс, кыс, кыс. Блядь, пиздец. Давай, давай, Бля, давай. сорян, давай, сорян. давай. Блядь, пиздец, нахуй. Фу, бля, успели. Заебись. Заебись. Трось, най, укреп, а, укреп. А, успели. Ой, бизон, нахуй. А так пиздец раштатла будахтана. А? А, пиздец, блин, ладно. То он Ну, зато мы центр заняли, да, у нас захват сделали, да? Это тоже хорошо же. Это тоже мне нравится, по идее. Столов, да? Да, хандык, о, бля, пиздец, уебанская карта галерея. Дефта тугуйда. Кимнахтари бу. Кинлер аналлары был, скорее всего. Она анал будет делать, наверное, вот тут, да? Вообще пиздец, пиздец, нахуй. Мне, Арту короче, можешь тогда брать, да? я, не, ну, в принципе, можно. Давайте, короче, два ебрика, арта, я мантикора. Арту плюшку даю, короче, байдамга. Ага. Он на дохуя чифов пару троек совков, короче, там СТБшек. Возьмем. Она анал скорее всего, они в анал пойдут. Үс СТБ, он на, по максимуму чифов надо, короче. У кого чифы, чифы возьмите лучше. А у кого нет, СТБ 907 это. Сколько у нас СТБшек будет? Токур Тарбах, чиф охта их, а? Да, это СТБ. Кушме, Ебырым бар да ганя. Кушме чифте ылый. Кимиэхэ ебыр баары? Кокуска бар бытта. Бар, болда. Ыла. Токур табаха хокт. Токур табах бэтим хаддебит ол. Бар бар олга. Ача икки раз надо. Болду, ыстырбах надо манна. Чифтера над башни. Чивна дупа по идее манна. Если что, позовете Э, Клавиатурадан ағый. Да, то, да. Клавиатурадан. Да, то, то, те. Перевод. Перевод. Перевод тема говорю я, сайта Гуглга. Алиса, помоги, перевод или. Перевод на русский, да. Прости, это точно дорога не Дорога Так, ыстыбы, чифтер, чифтер. Дяволика. По идее, даже две арты можно было взять. Ага, слишком много будет. Они, они возможно, запушат, видишь, у них тут А, что-то, а, кстати, да, что-то такое. Хай, хай. Ну, делаем следующее, короче, да. А, Ыстыбылар, можете сюда сразу поехать. Чифтер, так, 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 так. Два чифа тут, остальные вот сюда, ну, вот приемку, вот тут, вот тут пару штук. Основная масса вот тут, стойте вот так, где-то так. Ну, чтобы тут, тут помогать хорошо, вот тут. И тут два СТБ. КСК 140 тоже тут Чифы где-то кто стойте. направо поедет? А, КСК давай тут, КСК сюда, два, два чифа тут, а, два, два ебрика сюда идите сразу, два ебрика. Вон, попытайтесь там аккуратно запушить ебрика. Ага, вот так. Тут сделайте хорошую приемку, они, возможно, запушить нам, попытаются. А, Бома нам пушка на КСК отаган, а чифы тоже надо как-то съебываться. Или, в принципе, вас разменяем, да? Так, тут, короче, у них ебрик только один, походу. Покер поджимаемся под перекаточку, да, и пару танков здесь оставляем, да? А, не, основная масса тут надо. Ага. А пару танков наоборот сюда на перекаточку. Блин, папа, хандра. А, Не, они собираются первую, вторую, смотри, это по-любому. Ага, уходим, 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 уходим. Уходим, быстро. А, чифы сюда выставляемся по-быстрому, короче, надо их. Ылтылар справа не утта. Ага, ылтылар справа мана балдыра было, скорее всего. Ылтылар, баран, баран, ылтылар, справа баран, ага. Блядь, КСК, блядь, не ушел, да? Не успел? Ухожу. Может, успею. Не а, не успеешь, короче. Ты там пытался тычку дать, походу. Бля, будь, чифта, Калим, будьте куда-то, аккуратно, ну как. Остальные выставляемся, короче, пытаемся разменять их. Ебра, Ебра, закройте спине. Давай, давай, давай. Чиф у них на дальке один стоит, вот здесь закрывает. Что такое, Лайнера? Ебрдар, эти чивики, ебрдар сюда. Чива убить надо. А, двое их нахуй даже. Не попал. А ебрдар хрена бо, ебли сабахтары, ебрик, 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 уходи, уходи, уходи. Тебя сейчас закроют там. Мне свет ты надо ведь. Мне Уже, надо. бля. Бля, опять мне добра надо, ё. Кот. Максимально кота-то, барта второго. Бля, пиздец, по барам, пошли, ну, тупо. Барок та ты по барам, не. Тренем да бога, здесь култар чифта. Сас, сас, мана хандра кучка тур. Свет тебе надо же давать. А, сука, люм это лимит. Бля. Гуслятор. Бля, пиздец, нахуй. Ты справа, низина, справа низина. Вот тут стоят. А, кенер, блин, слева пуштылар. Ебрик көрөккө надо бы перекат хаддара, көрөк натура шүдүк. Пушка ли адам билге. Көрөгөн да точно уверена болуп гына көрөк гына. Бля, где они нахуй? Ничья, поражение наше, да? Ага, ага. Совершенно прав. А, сука, все это ну бытто. Какого хуя свет на этой танке не дали? Бля, пиздец нахуй. Да-да-да. Эту карту не катаете, да? Ага, мало. Ну, не угадал, видишь, я Всё, думал, что на, они... На, на ивенте это, буду эту карту ставить, нахуй, чтобы сами себе не попадаться, блядь. Нихуя. Так, Бера, надо следующее что-то думать. Стылар явно берет тут на А, скорее всего, троллеры, они приемки. На, на, Конечно. Тут, тут три или четыре танка стоят, на захват пойду, скорее всего. Тут давайте одного чифа ставим, да? Ой, ебрика, Ну, я. Ебрик ошибается, вот это, блядь, наказать надо. Кокус, сәлен я ехам не кирера Шотна была хаяра кокус. А, пермашка хадер вот, көрін тұр. Сейчас он выйдет нахуй. Стойте, стойте, он сейчас выйдет нахуй. Көмір светтата эмиин, бу манна көмір бар болақ. А, бу, бу манна а, оставляем справа одного чифа, короче, да? А, он, он нағала кәленгер манна. Өлөрүнө, табын. Сайт. Юпи останется. Давай Юпи я останусь. Любой один, любой один, короче, тут останется чиф, а арта аккуратно переезжай сюда, всё, потому что остался сейчас только. они Да, тут да, запушат. Ага, один, один чиф тут останется, остальные все вот, СТшки, все, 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 все сюда. Он нам вот посюда запушим, короче. СТБ 140, вам надо вот по, по краю заехать сюда. Ебрик полагана, тут остаешься, на захват попытаемся сделать тоже. Так, на отстреле у нас кто останется? Один чиф тут останется, скорее всего, да? Остальные вот сюда подожмутся. А, пытайтесь там не засветиться, ребята. Бля, доктор ханна турара булой. Ебриктера. Эти ебригали бля, блядь, надо было убить. А мы не убили. Пистолет надо был да. Э, все собака варди. Пистолет по-любому надо было свет на гпу раза. А, балар манна, Аллах Аллах кама тахман хапте. Слышки, вот тут стойте в низине, там вас трое только и так. Или четверо. Четверо. Это трое. Э, ким кушмен чифтен клима, не? Чиф мана килям было. Чиф-то у нас и так мало, да? Бир, кюш. Три чифа. Это похуй, короче. Юпи как юпи? Юпи. Бон, бон килям, мана мана кихиманна. Бля, пиздец, 4 танка потеряли, 5 танков потеряли. Баш идиотку довели. Так сами с ним. Нет, тамара, тамара, тур мана тамара. Биле мана барары манды. Теңге барыхы па. Я амастан чифта барыгытту. Ой, кушмен светтанын да те, блайнты. А вот поломкалах бохтырма бебете. Поломки, наверное, да? Улук чүп чүп өстү Поломкалахтар баһалара. Да похуй барыхын, все с тобой не поплавает, еще сыграем же. А, посюда давайте, чифы едьте сюда. Стыбыла бумеранга останем я. Ебрик катес, потом на захват попытаешься стать хотя бы. Три минуты всего. О, светтанын мен. Бля, здесь, да? Покер, я, покер, я тут вылажу. Справа вообще не танка. Не понял. Вон стоят. Стэшки давайте, кормите, да? Блядь. Бля, не, не кормится, да, нихуя. Бля, плюш, плюшка тоже хуево. Это похуй, подыхайте, если там не получается. Дальше поиграем. Алла, блядь, плюшка-то. А... Плюс там? Олох туда следи справа, джумута. Они ходом приехали сразу же. Да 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 да. Справа хуево было у нас. Те ölün vаттар, ölün ölün. Ölü ölü. Умирайте. Артати меня разве А, баран өрөмүн. Да, дальше, дальше играем. Кокус өлө өлө барагын. А вот. А. Даша нет Захват Туранду. Вот это сахати. Пиздец харава. Да, ты видели мы а, нихуя гиди. Мэ, блядь, да. Че да, Брат блядь. близнец. Я крут нахуй, инди балакокус. Да нахуй. Стиха жестко ты надела. А, жестко, жестко одышка. Стиха, стиха, одышка вот и ведь. Постоянно дробим алкам кнопка. Или чувствительность тем более. Он когда что-то бери. Он да подавление этих что-то там что-то то где мабыт да. Шумоподавление. А, шумоподавление что там. Так. Ранено, ранено такое это. Кукер не надо, ничего. Ну, ранее, ну возьми, если хочешь, вот тут как не, раз не, будет. не хочу. Просто если надо будет, то поставлю. А... Потому что вообще техника такая себе. Почему нормальная же, да? Ну, хотя Чифтейн лучше будет, да? Иногда тоже лучше. Главное, ранее. Могу тоже взять. Так, Яхайнера, они сейчас как интересно будут играть-то? Сейчас по-другому будет. Они же помнят, что мы здесь проиграли так. Но... А если... Либо они тоже... А если давайте мы отсюда, короче, отстрел сделаем по ЕБРу сначала, да? Потом толпой дохуя сюда залетим сразу и тут танки поставим, нахуй. И на пассивке у нас еблик останется О! тут. Или тут. Ебрик оставим, короче, одного. А один ебрик у нас будет справа светить, да? Тогда у нас... Плюшка, ладно. Головы, забрать полномочия. А, КСК тут пойдешь, короче, один. Имитацию этого будешь делать. Скопление. Так, тарбах. Так, чифта. Манак отстрелом работ. Потом толпой проезжаем. Вот тут может быть танк. Вот тут танк. Вот тут танк. Надо всех убить. А в центре оставляем 4 чифа. И тут нам нужен 2 совка ставим, да? Два совка ставим. 2 907 тут оставим. А, нет, 140 и 1 907 останется тут. И тут у нас КСК будет. Остальные все справа. И 7-3-4 чифа нормально будет, да, ребята? Нормально. Чаны хастанка пуштули так, у нас били. Төт, үс, бес, алта. Дағаны. 2, 6, 9. Бағайық бабалар әпетте. Ким game over. Тяшыларын ұдық болар әбет деген чаны. 277, 260. А? А, Гайвер, Гайвер, готов. А, брахайте, готов Гайвер. Тя, он дык опять чё, Справа, короче, сейчас. Они тоже, наверное, справа придут. User entered your channel. Как кемер гадал это? О, зашел на уровень кто-то. Так, я кайн. Пум-пум. Бир ебрик мана труда. А второй ебрик как-то не подыхая, вот тут наглый свет нужно сделать. Ну чтоб вот эту перекатку посмотреть. Сразу котаган. Бу мана не бармар. Мана обратно аккуратно когда. Кыска сюда. 2,77 барар а чифтер. Отсюда отстрел даем сразу, посюда. Некоторые приезжают, конечно. Некоторые тут стоят. Совоктар направо, направо. Совок халар. Икки совок манна халар. Ким халар это бинде кокус халыр. Он на 140. Стиха халар инде. О, бля, это ведь вот, блядь, что-то я забыл. А стрельчик нету, да? О, бля, о, его, да. Наказали жестко, зашка наказали. Манна ким да? Тут давайте прием, приемочку делаем. Это покер все сюда, да, протягиваемся? Ну я тоже могу, ага. Так, а. Все, я тогда подойка слышу. Манда ким бали, Фабар, ким да? Ким да? Ребят, 277, 277. Проходи сюда, проходи сюда, проходи, проходи сюда. Бранкар, аккуратно. Ага, ага, едут, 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 едут. Назад, назад, ребята, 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 назад. Прием, прием, приемку делаем. Назад откатываемся. Сейчас залетят они. Ебрик бумата кошмариган баранга. Ага. Второй ебрик тоже снимайся. Сюда. КСК тоже сюда. Арт-удар минус. Угу. Я так понял. Ебрик дальше бардым да. Ага, бар бар. О, эллер бек не Сука. А давайте тол толпа, короче, в город пушим, да? Перепуш делаем. У них, по походу, там откат что-то что-то де делают, нахуй, бля. Собираемся, да, а, совок совок чиф, отсюда аккуратно. А? Аккуратно. Это было бы с с НТГ. Окей, эллер. Кэллилэр, кэллилэр. Ага, кали кали, раз, раз, мы кали, бьяха. Похуй. Микки, помоги. Да. Давай, давай, вот этих убиваем наг в наглую, ребята. Пушим, пушим, короче. Абы налево эти чифта бадра битте. Налево, бля, хотя на вот Слева что-то хуёво оказывается. Центр ошибается, можно Бура, не верхай. Ранее, а вы совок или конвер, сука. Ладно, КСК. Блять, смог. Заберу, заберу, заберу. Давай, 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 ко мне, ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Я выживаю пока. Хорош. Хорош. Сука, убили. Вот этих убиваем. А, КСК, этот сзади, ебрик. По ХП заебись, ага, пока ведем. Фокус, фокус, ставьте, фокус, фокус, давайте. Не теряемся. 140. А, 907, Чиф. 700, 700, 700. А, Гевер, Гевер, выходи, выходи в наглую. На, наглую, Гавер. Выходи, выходи, они вообще тебя не, не видят, нахуй. Гевер, у тебя хп нахуй, разменивай, сиди. Блядь, наш убивают нахуй, бля. Ты там прячешься, прячешься, бля. А, ранний тысяча. Ранний тысяча, Гевер. А, юпик килимә, юпик килимә, перекрестка спокойно. Бля, коннектен кем кэллэ Пиздец нахуй. Коламбия сзади, СТБ. СТБ сзади. Байдам, байдам. СТБ фокус, фокус дайте СТБ сразу. Развернулись, фокус СТБ дайте. Гевер, уходи, уходи, Гевер, ага. Назад уходи. А, Тамуран брал на. Пу, бля. User entered your channel. Бля, там перекрестку делайте, Байдам, Коламбия. Перекрестку надо делать. Вот этого убивать, тысяча чифтейна. А, а, рани, рани, шот на Пошел. Бля, заебись, ошибся же, нахуй, убейте его в ноль, нахуй. А, за, сзади. Байдам Калямба, контреля. Юпи держит, нахуй. Обед, обед. 600, 600, обед, обед. А, красавчик. Так, господи, Михай, да нахуй. Фух, заебись, нахуй, пиздец, потно, потно, потно было. Калямба, кини каямари. Я, блядь, не могу, ребят, не могу, не могу пробить. Сейчас держитесь, там у нас КС подошла сзади, нахуй, все, писчик. О, заебись, нахуй. Ух, пиздец, прием кого-то. Ребят, руки трясутся, блядь, 7К. Я красавчик в городе. Ну, вообще, пиздец, там мясо было, нахуй. Так, успели, да? Сейчас последний бой, сейчас КС надо забрать у них. Не хотят отдавать, падлы. А надо забрать. А забрать-то надо. Так, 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 так. О, бля, юпики опять нахуй. Бля, колямба пиздец нахуй. Да, пиздец, руки трясутся, знаешь как? Ну, нихуя, бля. Столько не пробитий, бля. Ну, 21, ну как. Три не пробития. И два раза в воздух выстрелил. Ну, пытался, пытался. Ну, вообще пиздец же нахуй. 7к набил. Так, ну чё, как пойдем? Бля, опять эта карта, да? А, пускай два ебрика будет. Нам надо, короче, знаете как? В наглую посюда залететь, нахуй, да? Вот так. И КС-ку тут оставим. И тут тяжика можно, да? Ну да. И тяжиком сюда залететь. А и два ебрика сюда пойдут, надо тут информацию. Один ебрик, короче, сюда, вот тут даст свет, а второй где-нибудь вот тут прокатится вот так, чтобы они едут, не едут там, чекнуть вот этот угол. А потом уже примем меры, да? Вот тут два танка. Вот тут один. Или вот Надо тут, встретить. или вот тут нахуй надо, вот тут поставим лучше. Они также Так, по первой чифы. А, также не пойдут, наверное, скорее всего. Скорее всего, направо пойдут или деф не станут, наверное, скорее всего. Они. Больно уж дерзкие. Бирикевич. Тут без алта чифта. Тут 4 чифа, что ли, вот так. Снизу сразу сюда подогнать. Сюда стыжку, да? 100, Гевер, тут вы, выживешь, да, Гевер тут? Ну, да, если законтрят. Ну, тут сюда зайдешь, мы на чифах сюда зайдем. И тут несколько танков оставим. И вот тут, и тут СТБ и КСК будет, короче. Четыре чифа там зайдут, пока нормально будет. Остальные потом зайдем. А больше пуш. Набери сумму, ну куда? Пуш была. Пуш. Да хуй знает. Они, ну, пуш-то может быть, но с какой стороны пуш-то хуй тоже не поймешь, нах. Надо всем кучкой держаться, короче. Ага, ну говорю же, тут, тут, короче, будет. Тут ебрик и один ебрик вот тут пойдет, да? А, Четыре чипа сразу сюда залетят, остальные отсюда сюда стрел даем. Тут у меня, короче, КС и один СТБ пойдет. Все. Четыре чифа вот тут сразу залетайте. Байдам, Надеюсь, Байдам, через Нестер, 9,7 ехать сюда? Кинг и Юпи. Ребят, ребят, скажите, что кого? А, 907 сюда сразу. Этот, кто такой у меня был? Гейвер. Как-то, блядь, горло что-то залетело, блядь. Так, нам на внутрянку еще одного чувака. Что же нужно? Все, юпи. Ну тут сразу вот так подожмитесь, а мы вас отсюда с вас будем крыть, короче. Если я ничего будет делать, мы сделаем им больно, короче. Жестко эхал енді. Қанда барау дейді? Куда, куда? Тихо. Отстрел даем, отстрел даем отсюда сразу, вот по ним. Вообще заебись же нахуй. Да, не попал. А, КС, проходите сюда, СТБ, КС, КС, СТБ, проходите сюда сразу. А, Ебликтер, уходите, Ебликтер, куда, куда? Пока го-го, сама. Да, я к домику встану. А, Юпи назад, тар, Юпи, блин, света на хайдеру буду. Кухаммад Турат. А вот этот угол надо сейчас отжать у них. Бля, хуй, хуй, хуй. 9-7 уже. У них Ебр до сих пор здесь стоит. Так, чиф, б, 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 чиф, б, хайдара. О, Хал, хал, халан, халан, би ебе хал, пассивка. Базақ турхандар. Блин, харытна пушка лига. А, КС-тер манан көрінді түгендік, бүтін көрін КС. А, СТБ килемен хаба дикетур. А, бир еблик кәл түгендік бүтер. Один еблик сюда. Вот тут, вот тут или вот тут стань кустик. Чтоб чекать вас. Нахарах падна, фабар. Бля. Фабарым қайы барғанды, қанды кемер көрі қыдылы барғанды, бля, пиздец олох. Микки, стой. Катак мана, ебни мантама блин. Вот когда была деда, көлөләк деген неме. Пиздец нахуй. Блядь, давайте. А, так, манда манда танк надо ведь, да? Да, мне танка надо. Мин барым де. СТБ. Эх, барма, бу бу мантан көрөн тур лучше. ЕБР, ЕБР, убивайте. О, убивайте ЕБР, вот этих. Блядь, ЕБР будет меда вот того. Забрал. Забрал, хорош. На, нахуй тебе. Тычка, бля. Бля. Бля, с какой стороны? А то перед себе бьем, она поджимных ведь, у нас стрел. Ребят, тут, тут домик есть, надо... Ой, а вот тут домик есть, надо стрелять. Ага. Тяжами, короче, вот, Сейчас, я пом... сам, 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 всё, да, сам, сам. ребята, тяжами потихоньку поджимаемся, стыжки отсюда стрел даем, прикрываем тяжей, короче. Юпе, Энки Бэтендо. Кинг, Кинг, попытайся сюда заехать. Ну я тоже пойду нахуй, я что-то, блядь, вообще пиздец хуёво играть. Кинг, давай, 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 за мной. Ты куда, Кинг? Кингдом. Он вылетел, да? Вылетел. Ну, с рукой, О, справа, справа у нас пуш, ребята. Тут приемку надо делать. Бля, пиздец. Проебали вспышку. А, Ребят, они вот отсюда уже стреляют. А вот чифы проходите сюда вот. Попытайтесь сюда пройти. Кокус можно пройти, толпа нам она. Толпой вот этих убить надо. Да, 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 кстати. Пойдем, пойдем туда убить. Все, все толпой, короче, едем. А, чиф, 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 907 там выживайте как-нибудь, короче. Фокус, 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 фокус. По хп нормально вот. По фокусу кинет. Фуловый вперед, шоту убирайте сразу. Көс, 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 көс. Көс, көс, бля, сюда. А, Тамуран, Тамуран, бери, бери по прямой. Помогай. Хадар кидин де. Бля, Да, фуловый кингти, Тамуран, Тамуранах, токур табах. Кирме, кирме. Тоҕо да? Дохуяла да? А, бу бу маны көмөлөһө вот бу ысты чиф. Маны көмөлөһө бля мунадым толох. Нәсер көмөлөһө кенитер. Колямба, помогайте. Бля, мен отурмай жаналым. Пиздец, я халды. Ай, тихо кайы бу теде. Тихо, на кнопку сделай. Отар, ыстыла көмөлөһөнөр бу балар, да. Баран ебит, баран ебит. Гейвер. Байтап. Чиф не Эс, как так-то, блин? Би туру туру, би би туру кайда бар, ким бар? Мен бабын юпи бар, Тамуран бар. Туру туру кайым би. Вот этот чиф ким иди, бля, пиздец, мать там. Кинг. Что там заблудился? Уже какой Тихо. Байдан, байдан. Маяк. Справа. Справа, справа же. Сейчас. Манда иккилер, онда ким давак манна ватта. Ага, жүрөт да. Эк, Да, хорохта калин вот, бияхабли, бияхабли пуш болар банда. Со страшной силой. Ура, Гайвер, блядь, мама был заебал. Бир Хули так делаешь, блядь? Стиха. Он руку надо ведь ухуну сына. Не, на кнопку поставить просто надо. Ну. Жестко ехал, видно. А, у тебя на этом, в этом, в TeamSpeak надо тебе в настройках, короче. Бугаля На 907. кнопку сделать. Ага, еле. Приемку делаем. Фокус. 1200 фокус. 140 140 100. Шотный 700. Мен фокус стандарт. 700, 70. А, биту там Йо, 4, көс, көс, көс. Сас, сас, сас. Бу стиха да, стиха я когда Стиха, стиха, ерде. Там урон, он шумоподавление там что-нибудь сделать. Не-не, в настройках на кнопку поставить просто надо и все. Ага. Ну, он говорит, там не говорить не получается там. Тогда у него там просто это Не клинчуй. уровень надо сделать потише, да? Не клинчуй. Не, но он же молчит. Гейвер, так иди в обрез. Так и так молчит, да? Покер. На. Это, братан, все, спасибо за бои. Ага, Прям давай. классно, ребята, у тебя. Хорошо, спасибо, что крепишь. зашел. Ну, это пройдется Поиграл. своими катать. Все, Ага, большое давай. спасибо, до свидания, ребят. Скажи им, спасибо, что, ребят. что ты уходишь от них. Ага, пока, ребят. И вас тоже, ребят, с Рождеством. Ага. У ебанчика не забудь. User disconnected from your Уебанчика, channel. да? Уебанчика, уебанчика не забудь. Чай, он что, галимер? Так, наступ ставим, да? Наступчик. И чё, победили, и чё тогда? Хаят, вот его. Кайдыбыт. Чисто кубы, чисто кубы, да. Тох берер. Проми ресурсы дает. Басына не унда Миха. Ким иди? Да, я играл, User in давно your играл. channel timed out. Так, сейчас плюс один. Я КТ был аргатю. Мен эме бүттүм, Томаран, качым бүттүм. Фармнан күтүп оттар. Отурда. Качып надо было. Окей. Эй, ну вот, а. User in Бүтүн your channel хастасада timed out. турушуларым. Эй, хорошо. Дара, а чак страна быдыбыта. Всем пока. Давай. На восьмерках говорят то По фарме. User disconnected from your channel. Агая, агая, агая. О, ча, рандом работа чайка. Биохо бите битте. User disconnected from your channel. Ну, чылардан работа. User disconnected from your channel. Спать. Ба. Ба. Подрод. Давай, деньга, давай, деньга. На хорошем настроении. Тихо, User тихо, здесь сколько disconnected кирянда. from your channel. А вата, вата, вата помогала нормально. Секрет, секретные игры. Быкуем бара-бара, да? Эх, помогала, помогала. Кем я бата буга? Эй, айка. Бары да. Төһө булун мустабыт манна кая. Дохуя легионерда ылбыт нуччалары. User entered your channel. Game over бардыбыт. Ханна бара? А ты тохка? В рандом, либо в паб. Сиха барда да? Кубога барыха. Барды. User disconnected from your channel. Бары хаттан ол дейді. Ты давай тенге. Давай, давай, на, User disconnected from your channel. Тоқтыға барадырым деме чоны. User disconnected from your channel. Channel switched. Channel А, switched. нуччаларга легионерді барадырымды. Көрө қара, кимден юлар олдура. Ондук кыначым. Кубугана бапта. Эй, айка. Танкалып мат. Аспыка нучалары кытта ровно түмшүлөр отура түһәни. Хаяп күтэ. Кайбыппыт. Өлкете узбуруччу почти кылбыт. Так. О, бу GK, GK-дер бала ди. Дальневосточный танковый легион. Айка давай. Тоқты говор ханна. Нахагиревни. Олейн, хатыр-хатыр тыыс адрес үтерен баран, тыыс адрес. О, бля, мауста, бля, маны кенен көрүндүм. Бля, мау муаны мия. Атлай надо было. Есть то бар. Извращенский докторда. Извращенский только я не верю. Здорово, Мау, Мау, есть то есть, ребята. Здорово, а TeamSpeak есть? О, со страшной силой. Ну, а TeamSpeak есть? Есть, есть. Так, адрес, а вот, да. Ты понял. Тебя вот там бадым. Бля, сделай, пожалуйста, чувствительность микрофона меньше. Очередь TeamSpeak, Маус. User left your channel. Disconnected. Так. Прием, прием, слышно, нет? Connected. Да, да, TeamSpeak, Маус. Так. С Рождеством, Е100 пойдет? Здорово, а TeamSpeak есть? Бля, что-то вообще. Давай нахуй пошел Есть у него отсюда, ТСК есть, ребят? Ты, блядь. У Нестера есть? Я говорю, ТСК нахуй есть, есть, да, пошла нахуй, блядь, дура, блядь. Не нужна ты, блядь. Уже добрались, блядь. Адрес, адрес кидайте. А, все, нашел. Сиди там, сука, сучара, скулит, блядь. Сука, мы ему, блядь, покажем. Пиздец, наверное. Так, тут вот Бля, есть маганя, там, есть у него там же сказать. Тола, блин, да. User was moved out of your channel. Здорово, ребят. You were moved. Здравствуйте. User was moved to your Здорово. channel. Привет. Привет, ребята. С Рождеством. Взаимно. С Рождеством вас. С Пасхой. Блядь, какой дрын стоит тут? Большой. Маю намір побажати щастя, здоров'я. Все, готов у меня нахуй. О, все, можно ехать даже, иди, сейчас, ну готов. Так, отжимайтесь, парни. 15 отжимайтесь. Так, Щас, отжали щас, со щас. пола, а потом сели Я на маму. пару раз встречал вот тех, кто так играют, но не помню, какой клан был. Зашел и видел тоже. Попытать бы счастье, да? Попытаться поиграть так, как будет, да. Дичь в укрепах-то. Microphone muted. Пиздец, нахуй, да. Хотя было, блин. Бля, ладно, страшно идти. Бля, брат, ест доллар мало сторона. Пиздец, блин. Маусган. Есть то, га, пушка там баковара, бля. По 700, а маусган, астим, мне. Оборудование трудно, да, бля, всякую такую сыру, бля. Далее. Оборудование хотя трудно. Блять, кого там нахуй, блядь? Тикает, блядь. В тире, бля. Два раза подключился. Это Game Over, ты все кикнул или он сам ушел? Я что, знаю, что... Потому что опять чел хуйню начал плести, блядь. Ты одного в ТС кинул. 15. Почему? Где, блядь? Смотрите, спикунзер один, блядь. Ники должны быть тоже. Microphone activated. Сейчас после боя сделаю свой ник. О, бля, киллер да. Он, блядь, 2,79, как я ему говорю. Короче, смотрите, да. Давай сотки на базе. Microphone muted. Маньяк там, нахуй. Три сотки на базе. Все остальные фултимы сюда поехали. Пизданем их, блядь. Пизданем их. Блядь. Бля, идет О, маньяк. там 2.79 русский, пацаны, этот танк Да, это непробиваемый, похуй, его блядь, только щас фугасом, фармули, его блядь, только блядь. фугасом, только Мгм. фугасом. Блядь, Только, охеренно, только блядь. фугасом, блядь. Картон танка не ел, блядь. Microphone activated. 279, картон же, что, ребята? На голде не играете, Здесь да? встань, блядь, одна, одна сюда, одна сюда. Конечно, блядь, картон его в сиську шить нахуй. Ну, блядь, нахуй фугас, блядь. Антох, я прослушал, чё, чё? Налево вторую линию раш. Ну, кроме соток. На базе остаются? Да, три ЕСП остаются. Блядь, свет. Свет, блядь. Ебники бегают, нахуй. Сорян. Пацики, чё, как у вас на турбине играется? Прям заваливаемся, пацаны, сразу, прям накатом идем. Слева 5 маусов и справа. Остальные там ситуации. А, позитив, ты со мной сзади останешься. Понял? Позитив, ты где? А бабе, блядь, позитив, блядь. Давайте нахуй. Два мауса рака, нахуй. Срака, две сраки. Microphone muted. Здесь он. Ой, бля. Давай, давай, поехали. Microphone Давай, activated. Дик, нахуй, без Microphone турбины muted. катаешь, ебаный в рот, блядь, подтолкну тебя. Так. Сейчас назад нам будет вернуть кого-то. Ой, сука. Все, три на базе, остальные. Умар, блядь, отойди от меня, блядь. На нахуй. Так, Амар, Амар, Четыре А, танка на Харьков останьтесь, девять базу короче. сбивать. Пиздец, он, Встаньте здесь, стой. Плюшка ГД. Стой, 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 стой. Остаться здесь, да? Да, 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 да. Назад вернулись. Всё, Давай, вот последний, кто там? Позитив, а, Кумар. Кумар назад. Пизда. Да ну так. Давите базу, блядь, назад, назад, маус. Чиф, чифа, бейте, чифа 800. Ну А, мы пробивай. едем. Мы здесь едем, поехали. О чем Ну, а бабе, блядь, не пробил. Блять, они на гору поехали. Вы что, издеваетесь или что? А ты как раннего пробил? Вон, вон 8-9 пробивается огонь вообще. Голдой. Давай, давай, А, поехали. дай стрики виляют, Насилуют, пиздец. Давай, нету мастера тарана, лох, давим, блядь, Да, что вот да. Только так, нахуй. 2,79. Ну давай, писюны, блядь. Что вы там стали, блядь? Писюны, блядь. Позитив, давай сюда ко мне. Блять, я стреляю, братан, ты че? О, блядь, здесь. Да ну нахуй, это конченая голда. Рот Да, я блядь, ебал. Маус закрыл. Сори, Кабаби. Не закрывай, Руспан. Запускает 2,79 порт мне, блядь. Ты не в пух тем бы. Стой, пододвинься, пододвинься. Да я не Давай, пробил давай, его, дави, нахуй. дави его. Пухте. Блядь, ребят, база Блядь. сбивается, нет? Базу берите, блядь. Сбивайте Базу у нас. берите. Сбивайте у нас, все Да, нахуй. хуй. Что вы стояли сзади-то, ебаный в рот, сказал, что вперед бежайте, блядь. Слушайте, весла. Пиздец, Где долбоеб. сотые тоже, блядь, сказал же, прячьтесь нахуй здесь, а, блядь. Вот показал квадрат вам сотки, блядь. Вы нахуй по-своему все делаете, блядь, ребята, блядь. Да хуя Вы бы ты. нахуй сейчас развернулись, блядь, прикрыли бы нахуй, ебать. А вы бы базу сбивали, блядь. Не слушайте нихуя опять, блядь. Все, короче, не ругай их, поехали. Ну-ка. Не ругай их. Так у него торопливый. Готов, поехали. Я рукожопый, нахуй. Не пробивалось нихуя ничего. Это потому, что мне сказали, голда, голда, блядь. Да чё, голдой я пробивал 2.7.9. Бля, пиздец, 2,79, блядь, я свел. А я, блядь, Сусорика два раза не мог пробить его нахуй. Не знаю, у меня все огонь. Гений, блядь, каток нахуй, бам. На базе побольше. Мөҕүллэр киирэмит а. Ес блядь, чубулар ё, блядь, диэбэттэ. Нормально просто, бывает такое. Бля, команда доллар Не, бля, обычно они, блядь, команда все доллар вторую линию там, блядь, пихают, блядь. Они, сука, хуяк поехали по Команда правой не стороне. Бля, причем совок так быстро доехал, блядь, 907 блядь. Я сам охуел, блядь. Ну да. Ну они шли по городу. Они по городу не шли, они через центр ебанули, блядь. Ну, через кишку имеешь в виду? Ничего, нормально, 1360. Блядь, тело вчера вроде подняли, а сегодня что-то опять упало. Девятька. Ага, Девять количество 992. среднего Вчера по было клану. 1100, блядь, как ни странно, блядь. Сегодня 900. Как странно, блядь, неправильно. Пятьдесят надеем. Хуйня какая-то с глебом, блядь. Да, бля, химка, который удар, чё, какой Это просто сливаем, ёпта, команду и все. Да нет, это сегодня одно вроде, да, поражение. Какой два уже? Два, ну. Кele поражение нахуй, ну, жепте. Одна победа была только. Тут девятую роту, блядь, ебали с тэшками, помню, блядь, да, мы тут на затерянном городе, блядь. Или нет, не, подожди, жемчужная река. Ай, блядь. Короче, на базе там кого-то оставлял. Иван, ж тебя вроде... А, нет. Я своих дробин, короче, на базе оставил, блядь. Алекс там был еще с кем-то, блядь. И они вокруг нас, блядь, решили объехать, блядь, а там и хуякс наши ПДХи приняли их, блядь. А сейчас этот Джек не катает, да, не собирает ничего? Нет, катает. Редко. Редко, но нет. Ну, не каждый день вроде катает. Вы, ребят, не слушаете, что говорит командир. Вы сами Сказал- должны занять позиции, Вы должны куда были, встать. блядь, встать на те позиции, которые я вам сказал, ребят, блядь. А вы встали так, чтобы вас выебали, блядь. Давай я буду постоянно на базе прятаться. Не надо, нахуй, постоянно на базе. Будешь впереди, нахуй, планете сей. Тут настрел нахуй никому не нужен. Тут надо давить. Ребят, у нас масса. И стрелять по одной технике. Если мы будем по-разному, они могут нас разбирать. У них ПКД быстрее. Маус тоже такая, блядь, техника. Ну, надо было на этой карте подождать их, потом давить. Ну, Ты знаешь, меня, Иван, что ждать не буду. наебали они нас. По базе. Так, конечно, поздравляю, вон ты не пах, Тут обычно то рубаха длинная, то хуй короткий. Тут как угадаешь. Блядь. Теля, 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 брат, то брат, блядь. Сейчас есть споры. Дядя, бад, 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 бад. О, бах, карта там келді. Ой, О, блядь. блядь, бэйбі даун надела бад. Карта огонь, блядь. Кстати, я на ней играл. Прикольная тактика есть. Галактика, тактика, галактика. Ну да. У них и третьих много. Голда, Чё, кого? Смотрите, короче, это. Давай вот сюда 5 маусов идите сразу. О, бля. По респу, нахуй. Да, вот именно по А линии идете сюда. Вот Первый. сюда идут 5 маусов. И вот здесь проходите пятерка, становитесь сюда. Вы, получается, так вот, пацаны, идете прям под эту горку, поднимаетесь, потом так проходите сюда. А есоты куда? Что? Есоты. Вы как маусы маус. играете, ребят. Ну. Понял. Ну, если ближние Да, тут, а если зарядите сюда на ебаров. 5 штук. Да, 5 да. сюда, мы 5 играем. сюда и 5 сюда. Нет, вы не приезжаете сюда в город, вы вот здесь где-то выставляетесь примерно. Вот ЛТХ может будет здесь, одного пустите сюда, под свет. Он сотка поехала. Давай это, покер, покер. Угас там, Чё, угас. чё? Езжай, свети вот сюда вот соткой. Бля, пиздец. Блядь, хуя его там прихуярил. Нихуя. Ребят, работает уже, работает по Еще Абабе, один, пиздец, еще как один больно где-то нас работает. светит. Пиздец, как какой-то. Мансур, Яга на 1000 нахуй, сука. О, бля, пиздец. Где уже. Вот сюда прям поджимайтесь, поднимайтесь, вас не видно будет за домов, А ребят. что, мне светить, да? Серьезно? Конечно. Пошел. Яга слева, смотри, сейчас Давай, пизданет. Во, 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 дроп, дробаш, дробаш. ОМОН, ОМОН. ОМОН. Вот, видите, Справа, слева, справа, сто, Разверни, сто, да, поднимайся, разворачивай бульдозер. Вот эти пока не спешите, пацаны, вот здесь будете где-то вот здесь рассредоточиться. Сотый, Мы сотый, сейчас сотый, вот этими пачками даванем суты. Она сотка рашит. Нихуя, Е3, бля. Блядь, меня, короче, убивают. Е3 там, дохуя их. Вот этот маус сюда переедь на отстрел, блядь, стань туда. Откуда яга тебе? Харчо, Вон, харчо. вон она, Да блядь. нахуй тебе твои Вы там не яга, лезьте, заебал. Антон. Харчо. Дай нам заехать с рельефа. Дай атаковать. Бля, ребят, ребят, пока не поднимайтесь, дайте нам проехать сюда. Иначе вас там распиздошат. Сотка подсвечу аккуратно. Блядь, я же говорю, не лезь, а бабе, блядь. Я тут за кадром охуенно. Пытаюсь аккуратно. Две минуты потерпите. Пол карты забрали, уже заебись. Так, там один справа правильно выскочил, кто там, сверяк. А Да я проехать, чтоб... Тут дохуя, ребята, помогайте, короче. В городе, в городе, маусы. Третьего Не забрали. сотый, уходи назад, блядь. Нихуя, битый сейчас светят там. Останется какой-нибудь ебариш, потом хуй его догонит. Вот эти начинайте сюда заходить. А я, блядь. Проходите туда. Всё, никого Я нет, в слава свете. богу. Точка Хорошо, хорошая. вот эти город, заезжайте, заезжайте в город. Еще 105-го нет. Ангар первую иду. Одного на базе оставьте, вот эти помогите этому и сотому. И нет, стойте здесь лучше, стойте здесь. Сотка вот это, домой возвращайся. А я, блядь. Еще Сука. маус один, еще один маус. Насилуют домой, нахуй. еще один Всё. маус. Вот этот маус домой возвращайся тоже сюда. Вот эти маусы назад не подставляйте через Microphone низину. muted. Уйдите сюда Бля, вообще пиздец даже. нахуй, бля, лох. Нестер, отдавай. Бля, я тут говорю, Верхние хайда... хайдавят, а Мол, да, я Ребят, уеду, на блядь. базе кто-то стоит возле моста. Яга, вот яга, назад яга. Да хули ты прешься своим Небо жопой? забирайте. Встал как этот. Они я- будут выходить, вы будете их дамажить. Ох, Ой, нихуя. вот. молодца! Нет тебе цены, кто добрал, блядь. Нахуй я туда кинул. На базу, блядь, Нестер, говорит, Кто это... там, блядь, стоит, тупит, блядь? Нестер, А бабе блядь. вернется, не ссы. Подожди, там Нестер, блядь, ёбаный, останется. Я не доеду, я не доеду. Вот. Я вам то А похуй. бабе вот так вот пройдет сейчас. Захват плюс 3, ребят, надо угол. О, 60 ТП. Ты слышишь, Потихоньку, Максим, потихоньку Левандовского, О, Левандовского. моста, ты если будешь умирать, умри так, чтобы Рус там был. Давай, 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 Левандовский. Вот, видишь, не доехал. О, Маус, Там отсюда стышки кидают. Пиздец. Мауса. Добивай. Все, захватил, добавлю. Маусы те, что... Блядь, Да, 10 да, да, тысяч. Справа да, по да, да. мосту едет. Че, мы базу берем, нет? КД, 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 давай. Берите, берите, конечно. Давай, там СТБ будет. Я поехал вперед, парни. Вы светитесь. Мауса, Мауса бортом. Трое на базе, остальные умирать. Какой Надо трое, не трое? терять. Я на По СТБ сходку раньше. поехал. Надо брать шотного. Дайте попасть один раз хоть, как бывает. Так, Пиздец, меня ёбаный. сбили, еще один захват заехал, остальные со мной поехали. Три на захвате, остальные вперед. Пиздец, вот это, вперед! Шотного доберите. Ну, бля, добрали дроп нахуй. Пиздец, да. И третий бортом, бортом, бортом. Все, взяли, взяли, взяли. Все, Всё, победа, писюлечку. победа, все, все, успокойтесь. Писюлечку. Пиздец, сейчас, да, да, да. Пусть сосут леденец, блядь. Нормально. Ну, Че, нормально, не пострел. только не сладкий, нахуй. Ну, ебр, блин, на 2 дня. Я думал, Е3 будут на базе здесь, а, блядь. Нихуя поехали, блядь, ты понял, блядь. Ебр, бедняга, их ветром сдуло. Да он даже 5 метров не просветил, блядь, сдох, блядь. Бля, слушай, так-то нехило вы его там пизданули, блядь. Блин, и крита немає, обидно. А ты же ему крит дал. Нет, я ему на 600 упилял. Блядь, Маус вообще 620. непредсказуемая Без техника. критов, кстати. Ну, бля, не понял, а что за фигня? Антох. А, ну 720. Да я кушать пошел, сейчас подойду давай. минут через 15. Хорошо. Слышь, поставь готов, пусть на базе стоит, ничем без него сыграем. Да, Как раз- Сань, ходи, готов, ставь, да, это, на базе стоять будешь. Слышь? Я срать хочу, подожди, подожди надо. Блядь, срать, блядь, срать нахуй, блядь, начинается, блин, опять. Да, да, да. Минут на 10 я сейчас приду. Закинь мне с... это, блядь, А, он уже ушел, наверное. Кто тебя закинет? Куда тебя закинут? Дед, блядь, обосрался, что ли? Да, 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 сейчас я приду. Третьего, блядь. Сейчас я приду. Данил. Ну, это вы серьезно? Блядь, тоқтар мен атамады ебаный. Коробка нахуй. Кого, блядь, ТС-ка вот заебит, блядь, опять. Ну, нахуй сейчас. Мені ваш Александр. User in your channel was kicked from the server. Пал нахуй. Это ты кого там? Тик, Microphone тик, тик, activated. тик, Muted. ёбана в рот, блядь. Какая техника нужна? Маус. И ТС-ка. Экипажа берели, крутой экипаж. Слово, сейчас на маусе будешь щекотить их всех, блядь. Чё там, Всё, вечер всё в хату, списке, ребята? парни, чёрный Эк, вечер в хату. Чего ты Сёма, говоришь? блядь. С Рождеством вас. 990 в черном Тут крутой кидайте, бля. Братва, Ну, что ты говоришь, что там? Побед побольше, чтобы было. Да, блин, конечно, короче, бля, сколько Что нужно? Мася. Мася. Макс. Мася нужна. А там нужна, нет, ребят? Ты дурак или чё, блядь, или притворяешься? Сказали же, нет, маус нужен, не тупи, блядь. Ну, было бы тут такой сетап. ТТСТ, тогда можно было бы говорить за арту, а тут чисто маусы. ТТС-ку тут заберете? Где он там? User disconnected from your channel. User was moved to your channel. Ну, тогда я успею перекурить. Всем привет. Привет. Я сейчас отойду, кофе сделаю, перекурю. 2 минуты. Всем привет, Чё по- джентльмены. Есть итальянец десяточка ТТ. Правда, что ли? Кэп, ты на связи? Походу, Зенит. молча, молча играют, походу. Парни, ТС захотите? Что, что, что? Зенит. Что ты хочешь? Есть. Риносеронт есть. Ну, Интересно. Интересно. Привет всем. ЕБР есть, СТЛТ. Ну стой, блядь. Пошла. Куда пошла? Иди сюда. Да. Зенит. Ты мне этот, я не в твой отряд просто вступаю, вступать этот, я Зенит, я просто зашел в этот самый еще раз повторно поинтересоваться, а ты почему такой, ну, в смысле, хамовитый? Неужели нельзя по-нормальному сказать, там, не что ты хочешь, а просто сказать, извини, дружище, неинтересно. И люди потянутся, мне Здорово, на леопарде возьмете? А еще на чем хочешь? Чего? На чем еще хочешь, кроме леопарда? Чтобы Да. зайти в эту команду, кидаешь 1000 голды мне, блядь, заберешь любую технику. Так нужен маус. Может, ты у меня отсосешь сперва, нахуй? Бля, я могу А, тебе сам чмо дать. ебаное. Зенит, Зенит, мне кажется, ты зазнался немножечко. Ты чё, блядь? Это кто такой? Да я Ну, По-моему, вы же сами хотите или нет? Что, что, мы тебя в ТС-ку закинули? Да Я нет, слышу? я этим легионерам говорю. Не, ну А они чё, заходят, спросите говорят, по технике «Ваш или леопард, играете там, или нет? возьмёшь». Как вас понять? Маусы нужны. Че там, привет, Маус есть. Е сотые пойдут? Ни спика нету, до свидания. О чем речь? ТС-ка нужна, маус нужен. Ладно, до свидания. Да ладно, сразу же так, быстро. Топ 14. А, кстати, Рубас этот второй Лерой. Че не взял? Маус надо, нет? А, ребят, TeamSpeak нужен. Алло, TeamSpeak нужен, ребята. А, извините. Удачно будет. Че, у тебя Марат, что ли, не дает тебе TeamSpeak? Да, у меня есть, но я не заморачиваюсь. А че не заморачиваться? Ну, Ты есть с кем общаться, не выбрал. Да что там ТС-ка, что там дает? Что, трудно найти. Ебать тут. Игровая вас просто не устраивает. Нет, конечно. Конченная связь, одним словом. С задержкой. Я ГС-100. Дико-дико. Ну, я не знаю, ладно. Маус, Собака ТС. дикая. ТС. Марату привет передавай. Я ГС-100. Oğlum ne isterim ба. Из вашего формата больше ничего. Связь Ну еще. Ой, нет, нету. Она как бы есть, но я ей пользоваться не могу. Иди сюда. Я Я же встану. Я комбаду да. Просил нормально, подойди сюда, блядь, потому что... Я мове, Нормуль ребят. Блядь, да, всё Пулагин. Пизда у коров, у нас говорят здрасте. Пизда у коров. У нас говорят здрасте. Сами это дура, бля. Вчера... Харумба, харумба. Бэски бабыта, бранина. Ребят, всем добрый вечер. Не куда. Маус. Да, модель. Маус есть. Ну я понимаю, что ты Маус, у тебя TeamSpeak есть? Что пошло? Еще раз. Гайс, TeamSpeak, ребята. Ау, хули не берем меня? Ау, хули тебе надо, иди отсюда. А чё, блядь, ты ох... Че я не понял, че еще раз на маус надо? Я говорю, связь Teams нужна. Связь TeamSpeak. Возьми, эй! Да, ведь Эй, не эй, бад, ты будешь шеи своей жене так говорить, ебать. Я мал смогу взять. Кибетле деватта. Можешь Машку завязать. Меня упор. Балы. Бизенде балы кем бала вообще. И улетел, блядь. Возьми меня. Эй, блядь, ну, блядь, Серег, ну что за выражение, блядь? Ну Эй, да, ты чё, у блядь, него не пяти, берёшь, блин, блядь, за что? устала. Не, ну вот, я че и говорю, Спартак, красавчик. У меня тут Эй, Эй, Да. Зенит чемпион, сейчас скажи ему. блядь. Долбоёбы ёбаные. Эй, Э, слышь, господи, Спартак, хорошо. блядь, Пошёл ты Спартак, нахуй, блядь, ёб Зенит чемпион, иди нахуй. Прикинь, Одновали, бля. находится дома, у него Здрасте, вы чё, специально Мауса набираете только? Я Е100. А, насчет Пойдите, Зенита, корову. блядь, Да, я не чемпиона, могу, блядь, ха. я не фанат Зенита, я фанат Кыцыларын лыбы. А так. А со стороны вот было. Ребят, я Поражение, понимаю, что у победа, вас маус поражение, есть, поражение, У вас поражение. голосовая связь, TeamSpeak есть? Да, бы. Да, у меня есть. Лесник, да? А со стороны тут серебрыга. Кыйбыт. Ну, заходи в ТС. Чёрдон. ТС, заходи. Ноль брыган вообще. Ноль. Вот вот так вот, тут, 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 и пиздец. Ой, имба. Ну кем дуа, бара, аняма уже халаям, ливи хайбыт бара келебит тендер. Привет. И вам здравствуйте. Это у нас тут главное кәһти бит Да. Асын военный игры было делать. Асы да военные игры было. А давайте фан сделаем. Здрасте. КС. А так было, да. КС-63. Что вам нужно? Я так понимаю, тупо немцы, да? Парни, все в ТС меня слышат, да? Да-да. Да, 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 да. А, Что нужно? Фул Левандовских берите. Е сотый есть. Нету. Поляки есть, у всех нет. СД, Есть. ТТ, блин, Так, давай адрес берите. Давай прикольнемся. Че, брать поляка? Да, Microphone поляков muted. берите. Любой вид поляков. Microphone activated. Любой вид поляков-то. Да, да, 60 ТП, там ХС. Соточка есть, ребят. Бля, нету. Е100. Кысов-то. Нет, нет. Что, нету ни у кого, что ли, Левандовского? Ну, Левандовский-то есть. Есть. Ну так берите, ребят. Есть же Левандовский? А Давай если, Левандовского если газанем. нету, чё? Чё тогда? Давай, давай, берите. Сотка надо, нет? Враг. Приятно. Где-то там, кто там, Чеплер или что там, Чеплер. Хоппана ма ес тура барамбы. User was moved to your channel. Ну чё, больше ни у кого, Microphone что muted. Левандовских нет? Так слабо, ребят. Бля. А чё, А, нету ни у кого, дохуй что хожен, да. есть Да есть. Левандовских? Токиллери. Тура фановая. Делать нехуй милда было. Ребята, я же все говорю, вы здесь нет. Чё там, тяну? Давай Левандовских возьмем, бля, скатаем. Не, я лучше на ОМОНе. Тойон кентин кисмеш театр болот. Да не, нормально будет. Бля, где твой Левандовский? Есть сейчас. Я буду вас прикрывать. Берите, давайте, позитив. Давай, Да давай. у меня нету Левандовского, что ты? Я и так с вами. КС-ку, КС-ку бери, нормально будет. Ну ты все Я и равно так с бери, вами. если нету. Нет, чисто, блядь, брать СТ, блядь, и ТРТ. Да не СТ. А возьми евро. Да, на евро тебя посмотрим. протестим. Давай Ебрикова бабе Я возьмем. на ОМОНе лучше. Не надо, блядь. Ты давай бери это. Мне можно все. Я только жду, блядь, Тактика Зенит гана пятня отъебись. марбола. Где взять? Для баразы. Левандовского, Левандовского берите, у кого есть Левандовский. Вот. Русич, бери Левандовского. Дробину взять? Нету Левандовского здесь. А, нету у тебя? Еще не выкупил. Там экипажа нет на него. Строй поставь. Microphone Ну давайте, activated. поехали, поехали. У кого нету Левандовских, дробин ставьте. Это будет интересно. Слышите, нет? У кого Да. нету Левандовского, дробин ставьте. Будет Драга. огонь. Вообще. Драга. Зенит, дай мне расходку. ТС, киньте меня. Перетащите там. Чаще всего в замесах Microphone находишься. moved to your channel. Лесник, здесь? Да, да, да. 60, 60 ТП дробь есть? Да, да, есть. Прикольнемся давай. Бери что-нибудь из этого. Левандовского или 60 ТП. Ну, этот... Здесь типа дробин. А, блин, барах Ну, можно дробин взять. Если не у всех есть, блядь. Да я думаю, есть. Давай, давай на дробинах поедем. в Хули вы full Да, у mouse? меня, у меня нет, нету. Да, по-любому дробину сейчас у всех есть. Все качали эту технику, блядь. Раньше, Да, помните, да. когда она была имба, блядь? Вообще, заебал, кто Кеннеди, куда ёбаный. пробивал, блядь. Покулан такилем, бля. Драка, Дробины бля. нету, ребят. Слава, ты здесь нет. Хорош курить, блядь. Ну-ка, а сколько дробин наберем? Ну-ка, давай. Я хочу фулку набрать, пац- парни. Чисто фулочка есть, нет? Ну-ка, да, глянем. Ребят, не стесняйтесь. Ставьте вот это, если есть эта техника, давай фулку наберем. Вот ждите Что-нибудь тогда. делать. это, Я сейчас сейчас куплю тогда, ждите. Они, Давай. если мы будем катить одной массой, они нас хуй попробивают, я вам так скажу. Нихуя не нас не пробьют. Да, поэтому вы и бортами не разворачивайтесь, чисто лбом на них. Драга, блядь. НЛД же не шьется. Но. Да, став, Его еще ставьте надо как попасть, минимум, как минимум ставьте 5 ББшек, а остальное голду и пару фугасов. Все. Фугас это когда шотный танк, чтобы его добрать. Мне кажется, ББшки Ага. больше зайдут, чем фуга. Вот твою дивизию, что брать? Дробину, блядь, я тебе кричу уже, бля, полдня, Стрим блядь. Да я танки на сказал, заказ. что Делайте туда 10 на 18 и Короче, Щас. А, Чё, больше ни у кого нету что ли дроби? Неместика бы я говорю, на так Сейчас, Он на А, блядь, мы долго будем дрочиться, нахуй? Ставь, Винни-Пух, дробину ставь. Давай сыграем, пацаны. Прикольно щас. Там, ну, Черный рынок. скажем, экипаж. Американцы барабанные был. пересаженный. У меня же Атас, экипаж на Атас, дроне Винни-Пух, 6 плюс. Так, О, понятно. что у вас тут поменялось? А, Четвертый возьми дробину. Есть дробина у тебя? Не, нету, давай тогда Ебрика возьму. О, давай, давай, нормально. Пизда им нахуй. Левандовский пусть Слышь, базу слышь, караулит слышь, там. Зенит, а, Зенит? Не, Левандовский... Давай в ставь. Они хоть да, на давай базе, в базами стоят. Ну, в Слышь, смысле, Зенит? В засаде. у А, базы. а. Это, давай А мы потом попрем. роту град сделаем еще бой. Да, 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 да. Короче, Бля, ЛТшек 30 придем минут и- сидим, блядь, 2 минуты играем, ребят. Не Чё за пизди, хуйня? Не пизди. Сейчас лесник еще возьмет аппарат, блядь, и поедем. Нормально, фул 14 дробин, блядь. Интересно, блядь, у всех ебальники летят. Нет? В смысле последний бой Нахуй, я ДРГ пошел курить. заказываю, Все блядь. правильно, у кого отлетит, тот больше не играет. Да, да, да. Пиздец, ходишь в холодильник, приходишь, уже новая тактика. Не ходи туда, там страшно. Да нет, я просто, блядь. Это не так, Поставить, Нахуй, поставить наверное, блядь, Маусов. пришел. Пошел, прихожу, Левандовского. От Левандовского пошел, схожу, прихожу, Дробина. Ой, бля. Ты что там кушаешь, что тебя так лагает? Я рыбку кушаю. Нахуй свежая? Да. Сегодня только в гриле делал вроде. Да вроде что-то не Microphone то. activated. Вот, ты хвалит. Ладно, хуй с тобой, позитив, дам я тебе расход. А, не будет. Наиграйся. Че, лесник там ставит что-нибудь или что? Сейчас, Да, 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 сейчас, сейчас, подожди. Бля, Блядь, я пацаны, только посрать подскажите, отошел, куда мы? У кого что по обороту стоит, а? Я посрать отошел, вы уже дробень набрали, блядь. где? Кто срать, кто в холодильник. Этот, а, позитив, вы там, скажи блядь? по обороту поставить, а? Ну, у меня стоит вентиль, получается, улучшенные эти, ну, короче, улучшенные механизмы поворота и досылатель. И обязательно ставите инструкцию либо досыл, либо вентиль. У кого какой экипаж. Если экипаж Короче, хороший, мне лучше за место вентиль. привода усиленной наводки, слышишь, за место привода усиленной наводки въебать надо этот вентиль, да? Ну, почему? Механизм привода наводки поставь отдельно, а вентиль поставь туда, где у тебя, ну, первое, получается, слот, туда обязательно вентиль поставь. Ну, У меня наоборот, у меня выходит усиленный привод наводки, потому что у меня обычно он добавляет хоть чуть-чуть. А досыл и вентиль боновый стоит. Ребята, А, смысла нету. Либо так. Ну, все зависит от того, какой экипаж. У кого какой экипаж. У меня, допустим, если экипаж там почти 6 перков, поэтому я вентиль поставил и дополнительный вентиль. Ну, он себя будет намного комфортнее чувствовать. ребята, как раз Так, ну, у стрим, меня просто стрим идет позитив, там. у меня Посмотрите, как пятые играем перки качаются на в этом. дробине, я думаю, нормально. У меня 6 плюс. Ну, бля, заебись. Че, все поставили? Погнали. Стрим кто-то запустил. Ну да, да, да. На дробях сейчас покатаемся. Вот совсем мы нахуй. На память останется. нахуй. Нормально все будет. Сейчас вообще перейдешь на Расходку сядешь, кидать на понял? тех, кто сзади, да? Не-не. Лесник, лесник, что ты ставишь? Позитив. Не, надо это, грамотно просто стать, ребят. Да, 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 все, сейчас экипаж сажаем. Грамотно, если Ну все от встанем, нас- полевика зависит, как станем. Сейчас полевик этот... Сука, блядь, нихуя ты меня подъебал. Я думал, сейчас поляка, от поляка все зависит, блядь. А ты сказал от полевика, блядь. Ладно, ладно, я понял. А какая задержка у тебя на стриме? Надеть без задержки идет. Пока так. Никому не кидает. А ты что, с Казахстана? Нет, с Якутии, с России. А. Республика Саха-Якутия. Да, знаю. Мгм. Холодно. Холодно, да? Ну, потеплело, минус 40 сейчас у нас. Потеплело. Сука, Я, в принципе, слышал, я так и думал, что он так пошутит. Не, ну почему? У нас там где-то месяц с чем-то, по-моему, там минус 50 держалось, бля. Это в квартире? На улице, бля. Слышь, поэтому он и стримит, хули. А, кстати, ребят, Там такой мороз, только дома сидеть. На улице ковид и минус 50, в желудке минус 40, дома сидишь. Заебись. В желудке плюс 40, ёпть. На. Плюс 40. Ну, короче, катали full яками на Энске, это пизда была. Против нас вышел успешный сетап. Мы их нахуй 15-0 выебали, блядь. Кстати, это, слышишь, тебе надо Блядь, это... просто вышли, блядь, рашем на Тебе них. нужно обязательно дополнить этот, ну, вторую компоновку. У тебя, видишь, она горит красным. Давайте, ладно, ребят, удачи. Блять, вы собираетесь по нахуй. под Всё, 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 всё. Поехали, поехали. Поехали, поехали. Нахуй. Ты потом после User боя это сделаешь. disconnected from your А. channel. У тебя компьютер, смотрю, хороший, да? У тебя это Full HD. Нормально. Блин. Сколько денег отдал? Сань, ты здесь первый. Я не знаю. Ну я еще давно покупал видеокарту. Когда еще дешевая была. Что за видеокарта? 1060 обычная. И на ней стримишь, да? Мгм. Я на RX 560 стримлю У нормально. меня это 2060 RTX. На, нихуя. Да. Я ее, кстати, это, бэушную брал, на ней 40 часов было отыграно всего лишь этого, блядь, А, ассасина. Здорово, TeamSpeak есть? Нет, нету, но танк есть такой. Короче, надо тебя в друзья добавить, ты мне подскажешь, как это все сделать. Ага. Добавь. Давай, давай. Позитив, блядь, ты мне сейчас не добавишь, друзья. я тебя А кто у нас там 14 ушел-то? А я его это, я же его добавил, он вышел что-то, не знаю, нет этого. Он, короче, обосрался, как Русич, и убежал. Да-да, Русич, я буду помнить это. Потом подскажешь, как все это сделать. Уже клавиатура брякнет. Я думаю, у меня системник, ну, тоже проканает. Конечно. Я чё за проц стоит? Позитив? У тебя проц какой стоит? А у меня 10 поколения i5. Ну, Короче, сейчас я Я- скажу, Хочешь, какой я тебе системе. сейчас скажу, у меня какой Короче, стоит? подожди, сейчас я скажу. У меня, короче, 16 гигов, Microphone HPG, muted. видеокарта, ну, оперативная память, камень Поиграли. i5 10 поколения, 410F, и XM2 получается КБП видеокарта победили. 2060, Вот этот, все разошлись, ну, поэтому RTX, пошли сюда, нахуй. GeForce RTX, вот так она горит, вся мигает, трехвентиляторная. А сколько ядер у тебя? У меня он получает, я не знаю сколько, я не знаю, как Microphone посмотреть. activated. А это через диспетчер устройства. У меня, короче, 20-ядерный, 40 потоков, ебать. Проц. Точнее, их два стоит. 32 гига оперативной памяти. Видюха RX Microphone 160, muted. Еще нет, почти завтра. качество стрим. Хасалям Багатерин Барсов, поговорим. Насчет. Да Я ёбаный зайду рот, в этот АИД 64, он точно скажет. Билбэтим көрүөххэ надо. У меня Intel i5 Xeon. User disconnected from your channel. Бля, ну что вы убегаете-то все заебали? Microphone Дол- activated. Долго ждут, поэтому уходят. А Султан Дробина есть? Здорово, так Есть? точно, имеется. Короче, у меня Дробина получается стал. 6, Есть? А, шестиядерный есть? процессор. А, 6, ну это хуёво. Да, есть. Ну, не знаю. Давай, заходи в ТС, хоть один адекватный в ТС зайдет. Всем На привет. позитив. Здорово, TeamSpeak есть? Дробь нужна. ТСК есть. О, красавчик, давай. Там где-то блоки катают, надо ебать их срочно. Так, көрүөххэ тут информация была. Неужели мы выйдем, блядь, ёбаный жесть. Сейчас долго нахуй. С Маусов на дробины перескочить. Новости. Новогоднее наступление. ТСки. Ранговый сезон в ранговых боях. User was moved to your channel. Чего не хватает? Так, чё, кого не хватает еще? А Могу все чифа, чифа, могу Вот, раннего. слышишь? Могу дробину. А Это, я тебе скинул, вот у меня получается, вот он. А, камень. 10400F? А, Да. ну вот, теперь я вижу, да. Я Вот, у неплохой меня, камень. ну, так у меня вот таких 410 гигагерц на 6 User was ядрах. moved to your channel. Ну, за счет потоков нормально. Я... Поехали, компьютерщики. А, пизжу, пизжу, у меня получается... Возьми, возьми, пожалуйста, дробь. Так я поставил же. Ранговые бои – это всегда вызов для самых опытных танкистов. И награда за победу должна быть соответствующей. Встречайте! Неужели? Главная годовая награда ранговых боев 2021-2022. Китайская ПТ 10 уровня 114 СП-2. Пул 279, На первый взгляд 114 СП-2 выглядит как большая гора проблем. Правда, не сразу понятно, из чего эта гора. Я вообще... Вкратце о броне. Ее нет. То есть вообще нет. Во лбу башни приведенная броня доходит примерно до 160 миллиметров. В корпусе до 157. Борта также выполняют лишь декоративную функцию. Сыграть на нервах противника можно, но, по правде говоря, никто не станет в них стрелять. Из-за угла постоянно будет мелькать огромная башня. Благодаря габаритам может сложиться впечатление, что и в кусты такого мастодонта не запихнешь. Но тут 114 способна удивить. Маскировка для таких размеров не на шутку впечатляет. Около 14% на месте и 8% в движении. В кустах она чувствует себя увереннее, чем гриль Так, бой главное. Потом, после боя. Ебать, они в ахуе сейчас будут, смотри, блядь. Пол чифы, блядь, они в ахуе просто, ебать. Я вам, я Ребята, вам знаете, что скажу? Вот так вот просто, полетели вот так вот просто. Нахуя, не надо, никуда не поедем. С меня слушайте, что делать надо. Короче, смотрите, парни. Деля? Вот сюда три дроби. Вот сюда пять встают, сюда Microphone одна на muted. подсвет. Вот Мгм. здесь штуки три стали. Вот сюда две Ну, на подъехали. позитиве Я порезку просвет вот здесь. здесь дай просто и все. Я вот сюда еду на позитиве. Блин, я сюда е. Я по Успокойся. респу сюда. Я Да, ну, Я кто сюда. успеет? Винни-Пух! Вам Винни- надо просто прием. парни. Они даже не поедут, я Только ты можешь оспорить. Microphone activated. Чё, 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 чё? Я налево. Я на подъемчик поеду сначала. Кто Ёбрик сказал? направо. Дай его здесь, я ПТХи прикрою. Дайте я кому шпиндюлю. Посылочку отправлю, да? Шпиндюлю, ребят. Пиздец, серьезно. Microphone muted. Два пиздюка, а не Давай попал. вот сюда бленд сделаем, А, пацаны. так... Покер На счет три только. Бар, ага. Алброн туда. Сюда. А, на счет три стреляем. Да-да-да, Все свиньи. включено. Раз, два, три. Microphone Я дал. muted. Мимо. Бля, по-любому Сразу не залетел куда-то. Мимо. Да, хана именно. Не, не, мимо. Все, мимо. Евро, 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 пацаны. Именно твой рентал жесткий, так, они Мне то полбашенки ранговый кирит, да. начало. Не, стоим, стоим, не лезем. Дроби вообще не вылазьте, станьте здесь приемку, не лезьте вообще даже. Красотка Стоим готова, приемку. аккуратно. Не, не кидай никуда. Барда дроп. Вообще Не, никуда. гранату Фара- аккуратно заряжен. Чисто для себя. Не, это понятно. Развлекаются парни. Да нихуй полезет, вы чё, пацаны. Чисто на этом. Анал карнавал. Не, постоим, Вот здесь погнали. стоит чиф. Можете иногда Ты бландить бери, за камень слева. Я пока мандарин поем. Капитан Мандаринка. Вон они, Фугас вон. Братан. Чифлин рашит, ничего себе. О, нихуя, Могу поехал. чиф, дайте, поехали. Не Примем, лезьте. братан. Ребят, не лезьте, не лезьте, кто-то на базе спит. Оба! Налево ПТХи на центре там. Налево смотрим. Бля, здесь Дробины мы можем пушить слева. Здесь, да. Справа. Сори. Вон убивайте. Ну, слева борта, на- борта, борта, вот эти дроби просто Давай, давай, развернулись. давай, давай. Борта. ПТХи. Ебаш! Вообще красиво. Хорош! У них много танков здесь стоят. Ранние совки здесь Хай стоят. стоят, хай стоят, просто хай Они в стоят. бочину Чиф дали. поехал. Блять, недалек. Чё, давайте. Правый, правый фланг усилить надо. Ой, еще вылез, еще вылез. Еще вылезти. Отдали, бля. Давить надо, нахуй. Microphone 9-7 activated. аккуратно убивайте. Давить надо. А кинь на 9 Не, тихо, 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 тихо. Давить не надо точно. Microphone Давить muted. точно Давить не не надо. надо, ребят. Они сами полезут. Да уже по хп нормально у них там улетело, блядь. Это, пацаны, на 9-7 раскопку скиньте. Кинул, Microphone все, сейчас activated. зайдет. Да я сейчас забью На тут. 9-7, не на 2-7-9, а на 9-7, который поджал. Вот этого. Чё, блядь? Вот ты, Да, Вася, да я сейчас тут разберу его. Да похуй на того, кто Ну поджался, все, вас не ладно. пробьют. Зачем ты на Цифрами 2-7-9 хуёво. кинул? Да, потому что его никто не Ёбрик, убивает. ёбрик, ёбрик, на нас вытягивай. Фугасом, фугасом доберите. БР, не лезь. Конечно, сейчас нахуй. Как миленького сейчас я его. Плуймар здесь, да. Бля, царь Дари здорово. мои пока. Сука, Блядь, подожгли. тихо. Вот видишь, ты сейчас вот ЕБР зря упорол. Надо было отъехать. Нахуй упорол, блядь. Блядь. По ХП Минус перевесь два. по КК в принципе. Чё, ехать? По ХП 5К. Нет, нет, Microphone muted. Microphone не едем, activated. походу. Я просто тут хочу засветиться. Я сказал, Вазик. не лезь, дробины, блядь, станьте позиционно. Да, блайнд кидаю по кустикам. Не лезу, не лезу, не лезу. Пролетел, сука. Microphone muted. Ноль Вот я сейчас, смотрите, если вы хотите поехать сюда убить, Да, хотим, сдох- очень хотим, сдохнете хотим. там сейчас. Хотим очень. А все Сдохнул? потому, что у вас, блядь, СТшки закружены. Откуда? Давай Меня вот эти все стреляют. дроби налево сюда перетянулись, вот сюда одна в куст стала, одна вот сюда. И одна вот здесь останется, а все остальные здесь собираемся. Где? Ага, понял. Давай, Вот давай, тебе давай, давай. 3D с Собираемся, с коробок по воду собираемся. падает, да? Да. Прикольно, кстати, выглядит вообще. Я сосветился где-то, сука, уже в кусту стоит пидор. А он в кусту, да, стоит. Вот здесь стоит? Я не знаю, скорее всего, либо вот тут где-то, понял, вот этих вот позициях. Да-да-да, там. Сейчас я Я туда тоже фугасом слышал. ебану нахуй, гниду. Поехали туда, поехали, убивать их надо уже. Сколько около базы дробей? Надо наказывать. Подождите, Три, подождите. Три, три Соберемся. остается. Последняя За- дробь вот залезь эта. сюда, Вот сюда. О, нихуя! Одна сюда потом дробь, и одна одна, сюда. блядь, Норм- сюда. Нормально у них ЛТшка, наша ПТшка ее светит. Вот труп толкает, труп. Поехали. Погнали, братки! Пизда. Сзади, Накажем, а, сзади две накажем. дробины остались. Шашки на Сзади голову. две дробины на отстреле. Вот это Вот здесь одна наверху стоит, одна Бери. внизу здесь. а. Цепью, Стоп, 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 цепью, пошли. цепью, чтоб не вышли никто. Я в свете. Все мы в цвете. Я в Насте. Поехали, поехали. Сука. КС-ку, КС-ку. Они съебались. ТП, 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 Бля, давай. это это ёбаный. Слева зайдите, парни. Сука. Слева зайдите. Слева поехали, на позитиве. Погнали, погнали. КСК по центру Будем пытается. проходить на шоту. Да просто едем, убиваем. Чифа, чифа туши, туши. Чифа чифа, дальники, чифа. чифа дальники, Чифа чифа обязательно, дальники. ребят, чифа. Чифа туши, блядь. Едем, Пропустили. едем, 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 едем. Туда просто Слева заезжаем. проходите. Вон на этих, давай на этих, давай на этих упоремся. Через упоремся. ЖД перевалиться надо, помогайте. Бля, может Правым к вам уже флангом можешь подкатывать? поджать? Да. Правым флангом поджать. Да-да. Кумар, давай где-то сейчас... 279, 279, забирайте. О, По центру не, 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 не лезь. Давай на центр. Бля, я сказал, За по мной центру сюда не падайте, едь. две дробины. Куда За мной хапает, две дробины ёбаный? падайте. Не пробивает, нахуй, сука. User disconnected from your channel. Сейчас я борта, борта, борта. Выставились тут. Дроп. Подъезжай сюда, выставляйся. закрывайте, закрывайте, блядь, чифа. Мне помощь нужна, пацаны, мне помощь. Русич, развернись на меня. Ебра Русич, забрали. я удобью, Русич, я удобью, развернись на Бля, КС. это такие, блядь, ёбаный. Блядь. Через центр быстрее забегайте сюда, убивайте, пацаны. Вон чиф, чиф там. Давай, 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 потихоньку сюда. Этот покер, покер, помогите Русичу, Русичу помогите. А, уже он сдох. Давай, Пашки, ой, помогу. хорош. Драго 140 давай. Иди, иди. 140. Да убегай, Быстрее! Убивайте. Убивайте КПМ у них быстрее. большой, блядь. Убегает, сука. Ёбаный тайминг. Сука, выше. Вазика, Вазика 55-го, пацаны, Вазика. Чиф, чиф, я. 140 Туши убил. его. Закрываешь, блядь. Трудник, Трудник, Андрюха, давай в автоприцел бей его. Андрюха, в автоприцел бери. Блять, бери в автоприцел. Че ты, блядь, стреляешь наугад? Вот так Блядь. вот надо, Бо. Налево заходи. Ебать, я под танком, сука, Обоссали пробиваю. чифов. Драга, пиздец. помоги с Ебром. С Ебром помоги, Драга. Понял. Право. Она. Эй, что там? Тарань его, тарань, тарань. Нормально, нахуй. Что ты делаешь-то? Что нормально? Блядь, это было прикольно. Убегает, Захват, убегает. Я пиздец. 5000 стрелял. Или 5500 даже. Куда не пробил? Я, бля, сейчас его фугасом трахну гниду. Попадание просто в евро. Ой, ебрик-то хап. На базу вставайте. На базу, на базу, на базу, быстрее, да, да, да. Этого Они добирай. вообще не пробивают дробин. Назад, Султан. Да, блять, в автоприцел ты возьми, Чего ёбана вы жизнь, блядь. делаете? Пробьешь его в автоприцел. Ну, на базу, на спокойно, базу блядь. быстро стали. На базу вставайте быстрее, быстрее. Да, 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 быстрее прям на базу. И все в разные стороны. Вот этот самый последний сюда на горку выскочи. Да-да-да, трудник направо давай. А, это тухти кови. Весело, короче. Разные стороны стволы. Третий, давай на захват, Андрей. Поугарать Андрей, на чисто. захват, езжай третьим. Еще кланы такая ляпа, конечно. Просто так, чисто поугарать. Сука, наебал, блядь. ловит, блядь. Они Винни-Пух, блядь. Нас тут там броня. Красную линию прижимайся. В красную линию. Еще один на захват. Весело. Еще один. Все, все, все. Все, один на горку. Вот справа, Он который на даже не горку. успеет прям. доехать со своей Да, скоростью. ебать, Они- спать конец. А, ну да. Но они обосрались, честно. Можешь сюда вот тут смотреть. Бля, они вот чифов поджимать поехали, обосрались, блядь, не ладно, блядь. Обосрались. Они просто не знали, что делать с таким сетапом, честно. А, ну куда это, бля, так маравна. Петух, сука. Как А красавчик. нихуя ли, петух. Фугасом, сука. Слава, обоссал. блядь, газ, блядь, любимый, блядь, сразу. Там я, блядь, когда я на Е4 играю на фугасах, блядь, пацаны вечно, блядь, сука, когда кто-то прилетает, ну, сидят же ж тоже тут интернет-кафе, блядь, фугасом от кого-то прилетает, блядь, говорит, блядь, сука, заебал, нахуй, научил рандом на фугасах, блядь, кататься. Ну, роги, блядь, нехрен делать, блядь, косарь User залетает. disconnected from your channel. Оля, позитив. Нормально так сыграли. Я, прикинь. Там Идёте, батя. Бакаға. Сейчас добавлю. Саня, ты здесь? Нет? Көрөхөр видеобун дальше. Первым. Что-то так же едем, да? Рота град Ну да. Ну да. Можем вообще фул Е3 собрать. 15 Не, мне и приносит нет. не меньше пользы. Альфа у 114 чуть ниже, но по остальным параметрам комфорта стрельбы они более-менее сходны. Орудие китайцев вполне себе точное и не ощущает недостатка в пробитии. Пожестче. На некоторых открытых картах, таких как Степи, Прохоровка Черепушки так лопают. или Малиновка, можно вполне уверенно наносить урон с безопасной дистанции. Для такого стиля игры потребуется соответствующая Ну, а что подготовка. друг сделает? Сетка или малошумка для Вы ж незаметности, не зря стереотруба или оптика для обзора и досылатель для настрела. С навыками экипажа будет чуть сложнее. Роль радиста и командира в танке выполняет один человек. Оптимальным решением станет универсальный набор навыков. Надо было стрим Напоследок написать, еще ОМОН больше нас увеличиваем ебать, маскировку нахуй, камуфляжем, инструкцией и улучшенным рационом. Назвали, когда он его вообще не назвали. Э, ну когда вы, блядь, есть? Вуаля! Набор кустового снайпера готов. На этом можно было бы и закончить. Типичная картонная ПТ для стрельбы с дистанции. Если бы 114 СП-2 была типичной. Машина входит в особую касту ПТ САУ с полным оборотом башни, что значительно повышает тактический арсенал танка и провоцирует на решительные Бля, когда действия. в воды заходишь, да, и все, начинаются сливы, блядь. Как его нету, так победы. Кикни его нахуй. Девятая рота, сука, блядь, будто вообще уёвый приходит он, блядь, как тебе правильно сказать, блядь, энергетикой, блядь, своей девятой роты, блядь, даже некуда ебать, По подвижности 114 похожа на среднестатистический тяж. Она не быстро, но честно набирает свою максималку и может как поехать с тяжелыми машинами, так и увязаться за средними. Кроме того, улучшить динамику можно с помощью турбонагнетателя или парной модификации. На малиновке. Главным же аргументом 114 на передовой служит ее орудие. К неплохой альфе и хорошему пробитию добавляется бешеная перезарядка 14,4 секунды, которую можно довести до 10,5. Полный поворот башни дает большую свободу действий, а орудие и подвижность дополняют эту особенность. Выбор, как реализовывать такой потенциал, за вами. Разменивайте свои очки прочности, предварительно установив улучшенную закалку. Или разменивайте очки прочности союзников с четким пониманием того, что происходит вокруг вас. Но для начала нужно определиться с направлением. Блять, я бы жестко пошутил, ну ладно. Так, я вам сошел. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Фланг Да, ТТ можете весьма фланг. заманчивое место. Тут больше потенциального урона, и противники никуда не спешат. Но здесь не получится быть в первых рядах. Ведь среди всех целей вы будете самый желанный. Держитесь за более крепкими союзниками. Выкатывайтесь только, чтобы выстрелить первым или после того, как разрядится противник. Не рискуйте и не пытайтесь понапрасну размениваться. Также помните, что у 114 специальные снаряды, подкалиберы. Они хоть и быстрые, но с ярко выраженной аллергией на нормализацию. Если какой-нибудь Е100 сделает так, вы останетесь без урона. Поехали. На фланге СТ дела обстоят иначе. Не, нам надо кучу. Противники Надо тут это, не такие нам крепкие надо и стреляют не так больно. Но потенциального урона меньше, да и темп боя значительно выше. Здесь можно позволить себе быть ближе к месту схватки, но только если вы не один. Одинокая картонная ПТ, хоть и с крутящейся башней, лакомый кусок для врагов. В остальном же нужно придерживаться тех же правил, что и на направлении ТТ. Беречь прочность. Правильно, наших детей там стоит. Вы одна большая проблема для противника. Перестреливаться со 114 один на один точно никто не будет. Вам хватит трех выстрелов, чтобы отправить в ангар почти любой СТ. План не хочешь? Враги будут стараться использовать то, в чем они лучше – мобильность. Держите это в голове. Внимательно следите не только за противниками, но и за союзниками. Если почувствуете внезапную просадку по машинам, отступите и займите вторую линию. Так вы с большей вероятностью останетесь в живых и эффективнее реализуете свой ДПМ. Любой фланг для 114 — это в первую очередь возможность усилить союзников и оказать им поддержку. Для большей тактической свободы используйте полевую модернизацию. Мне, короче, пачку открыли, сделал. На игру от дистанции один набор. А, я не надо. На ближний бой другой. Так вы будете готовы к сражению на любой карте. В начале боя займите удобную точку и используйте врожденную точность 114, чтобы поотстреливать легкие танки. На картах Редшер, Малиновка, Лайф Окс, Степи и Прохоровка это будет особенно актуально. После ловите попутный ветер и двигайтесь к позиции. Не бойтесь пропустить заварушку. 114 — это тот козырь, который раскрывается к середине боя. 114 СП-2 весьма нетипичная Да, машина я для так и своего... понял, почему ты каждый месяц клавиатуру меняешь. Ну так. Но больше не хватает тебя. Как клавиатуру ломать, бля, потом батя приходит, говорит, а где клавиатура, сынок? Эй, ебать, я голову свою сломал, нахуй, ебать, выкинул, блядь, заебись. Да, так и есть. Там, наверное, Андрюха, блядь, заебывается, наверное, только деньги высылать на клавиатуру новую, блядь. Ох, ебать, на Вас убил доктор Айболит. Ёбаный. Ебать, мы ху- Чё, чё, чё? Сейчас нас в очко выебут. Да хрена с В два. смысле вас убил доктор Айболит? Ну вот у него последний бой 15 августа. Потому что это мой аккаунт взломали. А, Давай это, знаешь, что сделаем? Full центр По центру ебанем все ебанем. толпой сюда. Давай на базу поедем прям сразу, парни. Все на базу Только- так через только центр го так. похуярили сюда. Давай так. Прям так едем все прямо, прямо все едем, ебры, на вас база. Пацаны, Может, они еще нас оставить? на ходу не должны пробивать. Просто едем прямо все. Под Все прямо красной едем линией. вот так. Вы друг за Вас другом тоже не не едете, должно расш... расши- Да, да, да. Встаньте просто. Они не поймут даже, по кому стрелять, блядь. Опа, хуяк справа берет. Тыкун, блядь. У меня расходка, иди нахер. Давай, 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 давай. Прямо все едем, прямо. Покер, суперстар, какого хера ты встал? Ебра. Ой, Ебра охуел, просто охуел. Стреляют уже. Ебра, ебрами занимайтесь. И на Теперь базу, и на наискось и базу. просто Пробил. едем на 400. Убиваем, убиваем, пацаны, давай, давай. И на базу. На базу сразу. Все на базу, все фулкой на базу. Мгм. Некоторые Ёбрики, сюда попробуйте на базу забраться. едьте. Давай, давай, едем. Давай, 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 фул на базу. Они не побивают, они не просто не Ебры, станьте за пробивают. нами с дробями. Ебры, станьте за нами с дробями. За нами встаньте за дробями. У нас убьют, а вы будете стоять на базе. Бля, ебать дроп забыл. Позитив О, на блядь, 270 опоздал. на расходку. Кинуть, И на 140 кидай на сходку. кинул. Они там кичи стоят, сука. Кидай, вон, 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 по этим кидайте. Бля, ебать мы их удавили, нахуй. Я ебал, блядь. Кидай, кидай, пацаны. 100 хп Не добейте. стой, не стой, катайся. Я 196. 140 буду ебать, подожди. На катке 100 196 берите. Так, поехал светить. Бля, хороший 1900 такой можно травмировать отработать бой. 140 слева. Блядь. На зените смотрите, парни. Блять, ушел, сука. Ушел, все, он не вылезет больше. Мы сейчас по базу возьмем. По 260, 260, кто видит? Экран не пробит. Ты Картер чё, базар гонишь? батта. Йо, бля, хары бой ёбаные эти. Метки, а? Лучше вот этот... А, ща, Ебер понял. Хуй лучше. Не Бля, перекрывай. пацаны, давите нахуй, Закрой зелёный. меня, Поехали. жлобный, Какой на захвате? Просто залетаем. Езжайте вперед. Microphone Трое на activated. захвате сзади. Не добьем, да? Нет, добиваем нахуй, просто их не добивай. Давай, давай, давай. Добьем, Вот добьем. это хар, хар же это наши. Да, Земляки, да, давай земляки. добьем, просто мы там на базе стоим, убираем. Давай, Ты ну, сорика, убираем просто на дроп. базе, бля, пацаны, надо давить нам. Дроп задний стоит, хорош. Уйдите с захвата, добейте их. Да, Да Пошлите всё, разобьем, нахуй. как есть. нахуй, Microphone играйте. muted. Блядь, давай, Давид. Каждый зарабатывает так, как заработал. Так, Добивай. Ах ты ж гнида, сука, талалайска, блядь. Успеете. Да, блядь, я не успеваю стрелять. Оу, БК нахуй. О, БК как-то взрывается. Это же я по БК нахуй. Бля, Ну, захватил. Вот этого заберите. Там, блин, надо было уйти. Я же говорю, вот дикий сетап. Ебать, 3800 нахуй. Честно нулем. Я честно нулем. Кто, хар, Тайон. Я с нулем танканул. Ебать, вы охуели в натуре, блядь. Просто Бля, по все полю. каган. Ты понял, блядь, просто самый- поехали нахуй, нахуй блядь, по правым, центру, они ебать ёбаный. стандарт просто, понимаешь? Он всё Стандарт отдыхает, играют, блядь, дурачки, блядь. Не, ну, Маус блядь, отдыхает. Маус отдыхает, потому что у него мобильности немає. А тут, ну, извини меня, хрен пробьешь его в табло, на плюс Блядь. у него мобильность. Мобильность-то понятно, вы стояли на базе, умирали, понимаешь? Вам надо было вперед просто ехать остальным. Ты мне он не сказал, блядь, дальше ехать, блядь. Это пизда была бы. да. Они потом, знаешь, ближних Я не начали. знаю. А так они по базе стреляли, базу сбивали. и всё, Бля, поэтому бля, вы, блядь, Харон не летит. больше умирали. Чё ну где? Нет. Того я простоял весь бой на базе, короче, у меня одну плюху только не дали, и все. Ну, заебись, чё. Надо было просто кататься, крутиться, Мы выстоять. тебя Они в меня себе в клан забираем, лесник. Ходи с этим. Короче, утем, мы все Они меня домах погадим. Я 4500 там натанковал. Ну, бля, я 4К набил почти. 3800. Microphone activated. Че, давайте, погнали, ребята. Вот долго ждем на. Русич, отжимайся, великух. Поехали сразу. Хороший бой пропустил. Ты что, вообще не играл, что ли? Ну, только 1800 Мы накидал. там, Ну, я блядь, потом поехали. только там еблика убил. Ты только разговаривать начал, блядь, пизда, блядь, сразу пошли на центр, убили их нахуй, ебать, Ну, там вообще блядь. просто живого места не осталось. Это же еще земляки, блядь. Вот такой бой хороший проиграл. Земляки, блядь, землякам привет твоим. Передам. а. Ты давай. Microphone muted. Ну да, бля, Харонину. Проебал нахуй. О, охуенно. Эй, то мутаты манна да. Нахат багадырым бир ми хаддар айырган кирем бадым. Нахат багадырым. Ото кусту ба билим тегин кусту бар я. Пока билим билим не 15. И ми те чуга ранга Галя. каленер. Галя. User Да. disconnected from your channel. Ой, ну ми хаддар. Галя, иди сюда, етлер. Тут можно отстрелять, стать нормально. Давай в аналку станем. Это не они же. Microphone activated. Токсики. Какие-то токсики. Давай, это, короче, здесь на отстрел встаем. Здесь, а, и, блядь, сука. И воду контроль кто-нибудь. Одна дробь сюда подожмите. Да Или давайте- Евро, евро, не. евро поставьте туда. Одного евро сюда пустите, Го надо воду ихнего просто. евро. Го да. просто воду ебанем и все нахуй. Да нахуй надо, нас там убьют нахуй. Вот здесь вот вас выебут в этой низине, понимаете? Я возле А на воды. базе стоит. Короче, задача ЛТшек убить, а там поиграем. Надо евро потушить сразу, Microphone парни. muted. Microphone activated. Фугасики, фугасики готовьте, блядь. Хуясики. Вон он, блядь, вон он. Они так красиво лопаются. блядь. Завьялов, не упарывайся. 277, 277, давай, давай. Добивай, добивай, 277, пацаны. Ну давай. ЛТшка, ЛТшка ошибается вот внизу, ребята. ИБР по внешке, ИБР по внешке, ИБР по внешке. По внешке ИБР. Вот там на внешке, на внешке, на внешке вот тут стоят. Очень много. Попадание. Вот тут на полке. Вот Ебр, тут на надо полке. светануть. Там 4-5. Право надо Блядь. светить. Вот эти А две как дроби ты назад возле- отъедьте. Сюда встаньте. Назад, отсюда. назад, Сюда. назад. Ебр направо переедь. Нам направо свет нужен. Расходка готова. Возле дома леопард. Еду, еду, еду. Блять. Расходка Направо КД у них, Ебр, я же расходка КД. сказал. Расходка КД у них. Расходки нет. Расходки нету, все, да. Нашу Парни, перек- парни в городе, помогите. Гоп, в город не заходи пока. Ты там Не на заходи, окраине. не заходи Вот тут пока, стоять, да. вот тут стой. Стой там, а. Там, а, стой, дробь. Если что, назад откатывал. На Ебра сведитесь. Под домиком стопудово стоит. Бля, я его не вижу. Очень Блядь, сильно не горит. упарывайся. Ну нахуя ты развернулся так резко? Водитель сейчас вылезет. Епр, пока не упарывайся. Дерево, блядь. А что, не рискнул, что ли? Ну, Там дерево поломайте вот это сзади. Блять, промазал. Вон, 9-7, 9-7, 9-7. Он за бугром не видно. Евро, евро, евро. Да, топота в этой. Как так, блядь, не пробиваете, блядь? Чиф отсюда кидает, чиф отсюда, отсюда чиф кидает, Назад уже отъехали, 2.16. дроби, дроби назад. Ну, а чтобы тут вот где-то на ебр прокатился. Вот эти четыре, и еще Его вот там этот дроп снесут. сюда налево. Ну, не, налево просто перетянулись. Аккуратно. Disconnected from your channel. Сука. Покинул чат. Блядь. Сука, не ебр-то, блядь. Они не поедут за буйки. Вот иди. Вот сюда перестройтесь, вот сюда, укиньте пару дробей, User вот воду joined your пушить. channel. Пацаны, лево продавите нахуй. Ща, ща. Винни-Пух назад, весь назад. Покер, покер, оттягивайся. Назад. Понял. Понял, Microphone отсюда. muted. Microphone activated. Понял. Можно пойти Ну, и вернуться, слышишь? Да, пойдем воду даванем, пиляли. О, Потом уедем назад. Пара тренер шот на вот эти коробки, бля. Ждите нас, ждите, сейчас мы подъедем. Пух. И потом назад покатим. Только Вот надо вот этот сюда дроп тоже сюда разворачивать. встань, а это Microphone останься activated. здесь, здесь останься. Вот этот Ага. дроп сюда переедь. Станьте вдвоем здесь. а. Слышите, слышите, что сейчас сделаем? Сейчас подъедем, засветим Едь, пачку. у меня 200 хп, блядь. Бля, тихо! Вы Пусть подождите. На базе остаешься. Слышите На меня? базе останешься. Сейчас мы Да. подъезжаем, засвечиваем эту пачку. Не вкатывайте, я кидаю расходку и потом вкатываю. Они сами вкатывают. Поехали Чипа. убивать. Поехали, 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 поехали. 277. Чифа! 277. 277. Тупо тема, нахуй. Давай, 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 пошли, пошли, Чипа. не дайте уйти, не дайте уйти, Ну! пацаны. Ну не стойте. Давай, давай, Лечу на косарь всех пошел, парах, пошел, нахуй. Косарь, косарь пошел. Давай вперед, вперед давай. Блять. Просто Покер, въезжать. уходи. Просто въезжать. Не стойте, они от вас УВНов работают. Вы что Помогите делаете? мне Просто кто-нибудь, въезжайте. Расходка Блядь. минус наша. Котыник ты Да. ёбаный. Ну вот эти вот две дроби Да. крайние сюда, вот на этого коня Ну вы въехали. чё, блядь, стали-то там? Вперед давите, блядь. На коней дроби, вот эти. Они вас от УВНов долбят. Вы что делаете? Покер, оттягивайся назад к базе. Давай, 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 добей. Хорош. Толпой бей. Тут нас разбили. Да тут помочь надо, видать, нахуй сейчас. Тупо. Да не помочь, блядь. Если вы въезжаете, вы дроби, у вас УВНов ноль. Они конями, чифами вам больше нанесли урон. Ска, попал нахуй. Нормально, не с... По одному, 260. Вас разваливайте. Ну, Вас въехали. Просто Вас въехали. на базу 260. Давайте, въехали нахуй, блядь. Пизда им 277 нахуй. забирайте, блядь. Сдохнуть должен по-любому. На нахуй. Сперва бьется На, слабый сука. танк, потом На, тяжелый танк. сука. Ошибки детские делаете. 277 забирай. Домой Поднимайтесь. возвращайтесь, возвращайтесь домой. 277 хлопайте. На Он изи, жопа, на изи быстрее, сейчас, быстрее, нахуй. быстрее. Через каток. В автоприцел, Тормозни. блядь, ебашьте его, ну. Не, каток не получился, нахуй. Не переезжайте туда. Не- да, приемку, станьте, станьте приемку, они базу не возьмут. Мгм. Я давай вот Покер, принимай девять сюда, семь. сюда. Я сюда перекачусь. Бля, вам можно, в принципе, это, слышишь, да, туда проехать, одну Ага. торбину, станьте, зацельте его. Шот, А, Вот, шот, вот, шот, вот эти шот, стойте шот, сейчас шот. вас сзади нахуй, там с ТБшка там. подойдут всякие там твари, бля. Вот они, сзади, Вот девять сзади, семь сзади сзади. заходят. Не, не едь, не едь туда. Не едь Вон, туда. давай, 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 дробина. переваливайте за Тор. ними, за ними. Переваливайтесь. Да как Вон. раз, Давай, как давай, раз. забирайте, забирайте 27 как раз, парни, давай. Ошибся, Андрей, ошибся. куда ты нахуй Хорош. поехал? Вон СТБ-ху первую, первую СТБ. Ага, Вали, вали, БК, вали, абых! вали, Тут их дохуя нахуй, я вали, ошибся, бля, вали. короче. Полтишок кидай, кидай полтишок, отлично, горит нахуй. Ниже Все покер. нахуй, блядь, все, ну все, нет. Блядь, ну зачем? Тут, тут 9-7 и этот, блядь, 2-7-7 вот тут они. Серж, Серж, налево перекинись, помоги ему убить две СТхи. Езжай, помогай убивать СТ. Серж. Торн, блядь, не Одному... тупи. Да я понимаю, одному-то проблематично это сделать. Сюда едь, на СТБ 9-7 ушку, вот сюда, нахуй ты направо-то поехал. Че тупишь-то? Microphone Стоишь muted. весь бой. О, 277, блядь. Бля, флуи 27 сечеить. Нормально, нормально. Клинч, В клинч и вот этого выцеливай. СТБ Слева выцеливай. тебе, Того, что плохо. Блядь. Кичтан букатын. Заберешь его. Клинчу, клинчу. Бля, Лемка, да, бо, красавчик. Клинч стань, в клинч стань. Клинч, Он не клинч, пробьет ага. тебя. Вниз спустись. по бокам-то ВЛД бей, бей ВЛД, ВЛД бей. Назад А то за- резко, резко назад. Захват убери. Хорош. Разворачивайся, назад И разворачивайся. просто вкатывай. Назад, назад, езжай к дробине второй. Ко Дробине, второй дробине дробине, едь. дробине езжай. Да не надо через Не низ через тебе, нахуй воду, ты ёб делаешь? твою. Да ты фугас заряди. что ты Развернись стреляешь назад, назад ББшкой развернись, головой Серж. там? Уже Развернись фугасом назад, 277 убей. Ты Да же он видишь, фугасом что мог шотный давно он, убить. блядь. Ха-ха, пиздец, да. Бля, вот и Вася. Microphone activated. Братан, бля. Microphone muted. Ну вы тоже, блин. Стрелять Ну, ну а ты что, на карте не увидел, что у тебя 277 в спине засветился? Пиздец, бля. Ты хоть на карту смотрите или 277, нет? Блядь, вообще не смотрят, блядь, честно. вот. Половина команды, блядь. Так поехал туда, сказали, не туда, едь Ты нашему, стоишь, блядь, помогай. я тебе говорю, Так езжай вот, на налево, карту, помогай. И говорит, налево. блядь, мне проблематично будет убить их, блядь. Когда стоят там ПТХи, ты нахуй направо-то поехал. блядь. Ты что, не знаешь, где лево-право, что ли? Поехали, сейчас выиграем, поехали, нажимай. Ребята, ну смотрите хоть чуть-чуть на карту. Ёбаный в рот, блядь. Не, ну я все понимаю, но, блядь, не знать, где лево-право, блядь, это пиздец, блядь. Ты тынчен, хай, бля. Народ, Пиздец, да, да. народ, это всем спасибо, меня свои зовут. Давай. Занят, здесь нет первого. Не пришел, нихуя еще. Рустич, добери одного, я сейчас приду. ТСК желательно. Бля, мир, бля, вот, вот, User disconnected from your channel. Бар, да бар. Потом только пару боев. Потом опять. Где ты, где Жди, да жди. Если пару боев нормально только киренёки. Кириоска. Слышно вообще, нет? А, во, во, ну-ка, так жди меня. Вот. Вот здесь нах. User disconnected from your channel. Нихуя вот тут вот. Я готов, поехали. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Здорово. Здорово. Охеренно старт, да? Окей. О, здорово, меня слыхаешь? Урам, ты не час был, Да, да. Слыхать. Еще и видать. Калимре. А, так, что ставить? Колесик пойдет или? Да. У тебя же дровины, по-моему, нет? Нет. Ну, это заебись. Так, сейчас. Поехали. Я сказала, майонез играет, а он сказал, быстро. Быстро нахуй. Стой, я хочу сделать, хочу. Дай мне майонез. На секунду. Ну стой, иди сюда. Да, говорит, майонез на титьки, на титьки надуну. Нихуя себе салат. Да, ты Оливье называется. Оливьешечка. Конечно, да. 6 очка. Ты, капитан, там не подслушивай. Дай мне соку. Апельсиновый. Я мандаринов А ты, Зенит, откуда? наелся. С Сургута. М. Ты это, дай мне права, чтобы я хоть по тестке мог ходить, я сейчас добавлю в избранное. Мяу. Капитан, дай ему. Да, да, сейчас, сейчас приду. Позиция Что? 681. Не надо. Андрей, Холодный какие? болеть, что ли, потом? Такой пить. О, О, карта. бля. Им хана. Им хана. Можно ЖТ продавить. А, да мы можем вообще просто встать, они не заедут. Что за новая карта? Им хана. Давай, короче, знаешь, что сделаем? Китайская? А, охуенно вообще. Резко Да, вообще, да, да. Давай вот сюда три дробины запихаем, четыре даже, да? Давай. Вот сюда Здесь, вот здесь. сюда, да, и вот сюда. Ну, короче, вставайте, да, вот, вот здесь со мной сюда, со мной поедет Драга, Винни-Пух и... Ылтые. Остальные вот здесь вставайте, вот здесь, вот здесь. Ылтыгар токтох парил. А Свет алтаханда. ЛТшки вы вообще прячете. Да слышь, На подожди. колокольню. Вот здесь станьте, вот здесь станьте, вот здесь я стану, а еще здесь. И все, вообще огонь. Надо, чтобы они вот здесь не заехали. Здесь будут подъезжать, я помогу. Перекрестка будет с этими. Ну там угол наверх контролировать, да. Они сейчас цешками попытаются гору поднять. Ну, Русь, вы, так вы, ты сюда вы именно поедешь. здесь не стойте, они от УВНов вас убьют. Вы именно здесь стойте, не светитесь. Пусть катят. Да? Давай, фу, убивай его. Я... Туда заезжайте. Вы только не кучкуйтесь так, Только чтобы заедь расходка. туда. Чтобы расходка по заедь вам не сюда. залетела. Куда ты поехал, Андрей? Сюда заедь. Не видно было. Нахуй ты палишь контору Сюда заедьте все. Драга, сюда заедь, говорю, блядь, не пали контору. Те назад жопу к стене сдали. Таньте прям сюда жопу к стене. И вот прям в точку сходимся вот туда. Туда сходите, в точку. Сейчас вот по-любому здесь когда вкатывать будет. Расходка готова. Вы с горы зацельте побольше, ПТ, станьте вот здесь рассыпную, вот здесь станьте и цельте вот этот вкат. Тут нормально будет. Тут две дробины чуть назад сдайте. Ебр, зачем сдох? Ну, потому что это ебр. А, вы cs не простреливаете или еще? Она просто как бы Ну, уже на спуске. Она не появляется еще, не видно. Саха кем тунгус да? Да хуй, похуй, чем придется, короче. А сюда можно расходку захуярить, например, если не пойдет. Так, расходки кидают. Осторожно. Нас тут светит Они от нам угла. один хуй нихуя не сделают. Да, о, Ебр уже здесь. Да, светит нас. Но он вылезет, ему пизда сразу. Если он сюда вылезет вообще. Шесть чекнет, сука, тварь. Его сейчас, блядь, втолчу, Не блядь. получайте. Дроби не вылазьте вообще из-за угла. Пусть они вкатят, они не вкатят на вас все равно. У нас охуенное преимущество. Урок да. О, поехала, поехала, убивайте ее. О, нихуя, бля. Не плюшку радовал. Microphone activated. Зря третий Сейчас бьешь. плюшку Ой, кинут. Ебр, ебр. Вот это вот ебры Он хорошо. меня не чекнул, он не Блядь. чекнул же вас. Не-не-не. Вот, стоите, не шевелитесь. Не шевелитесь, пусть он заедет. Радиус не достает. Че, через стену не светит вас? У них основная Нет, он масса на радиус. горе, походу. Да пусть на горе Радиус стоят, не- не вылазьте. У него радиус, я вот сейчас стою, у меня радиус вот, вот это вот край, блядь. Ты я Вот вижу, это. я тоже так прожираю. О, Понял. пиксель, пиксель. Не, ну я закинул. самый ближе, понял, стою, он не достает. Он даже если выйдет сюда, вот тут он в углу станет, понял? Он не увидит нас. Под расходку, тихо, не пугайте, не пугайте. Заходит нормально? Хуйня, да? Сложно, А это, да. парни, а можете вообще назад заехать там вот стать приемку и вот здесь стать? О, чифы вот эти, что... Поехали, поехали сюда, вперед. Знаешь, что я думаю, Слава? А. Выйти направо убить Евро и зайти налево убить Уфа. Не-не-не-не. Если Два чифа бежать, то снизу, их два- надо дво- убирать. Вдвоем Ёб сюда. нахуй, Куда ты полез на дробине? Сюда нахуй встань, стой Тох, здесь, здесь, Тох. сюда. Что? Если выезжать, то сюда максимум двое, понял, до этого. Я и говорю так. А все остальные вот сюда развернутся. Да, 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 да. Я ж тебе так и сказал. Они- Да если честно, они ничего не сделают. Блять, я говорю, дробина, заедьте сюда, не вылазьте, заебали, блять. Уйди нахуй отсюда с угла, блять, сюда встань, блять. Ну, Вы там не стоите ебальниками своими, блять. Я вас от башки разбирают. А вот этих нельзя убить Э, сразу нет, сейчас? я-то угол Их мало же. проехал. Я-то вышел был, меня забрали. Сейчас расходка у нас на троих залетит. Федь, Отъезжайте, разъезжайтесь. Ближе к стене берите, нахуй. Сейчас Ебра залетать будет. Они нас найти не могут, пятерых еще. Они догадываются, где Ты вы. понимаешь, блядь, пять танков нет. Не пять танков. может. Да, они догадываются, ну явно вы не здесь же. Ну а почему вы? Они не думают, что там люди стоит. Они такие говорят, где Они пять думают, танков? А один такой говорит, а вот здесь они. Говорит. Да, да. Блять, да. Позитив, давай к нам заходи в клан. Да я в этом клане сижу, сам себе резервы юзаю. Да. Ну, ты мне такую возможность дашь? Не надо человека, чтобы человек подорвал в резервы днем. Ну не днем, а вечером так вот, когда играют. Когда бывает нету. Просто у меня один товарищ тоже, блядь, бывает, покупает, не покупает. Microphone muted. Бывает. Вот, Заходят, видите, зах- как получилось. Задний Чё, дробик, вы, смотрите, выезжаем, на честь. выезжаем, Да, выезжаем, выезжаем, Тох. поехали. Я на Евро. Да, я с тобой. Все, едем, едем. Налево все, Стас. А, покер наверх вылезай. Давайте, давайте по фокусу, по Пиздец, фокусу, нахуй. парни. Да ебаный в рот, блядь. Нахуй ты так сзади подперто, блядь. Давай Я назад, влупился в похуй тебя, на когда ты Евро, на назад давай. Андрюх, где Назад. был, рассказывай. Пиздец, блядь. Что там вообще? Принимай, Форточки, принимай, форточки плохо. стали. Ковры везде. Пиздец, Принимайте просто и все. Не давайте заезжать сюда. А, тебе терять, майка, вот это. Microphone Фифа, activated. фифа. Ладно, все, ребята, спасибо, я все уже. Фифа добей, трудник. Вообще ни в какое. Они не вылезут. Фифа бей, тысячу, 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 ККД. Disconnected. Connected. Channel switched. Атомгус. Merhaba. Бля, алтынан кэнсиэтме баха. Я он айдет. Ата Тула нет, тула. Тоғыл тлаханы. Ахсыз креп болман бу. Ата тоғын штаба кіне. Onun hokla. Мого ведь. Школа буха клановый. Channel switched. Так, мы говорю, кара. Секирдах балары наступка алды бир жонду. На весь список не бою. Вылазкага. Оғдық киалары. Алроидер балары. О, балар мне маус туху бітір бітті бу. Тобар не бехерейді көне бу бітір. Без мата. Фарм. Фарм бір хочадар. Сабыдыллар иһин. Эй, ayakta randomdan biterim de çaykına. Rahat Манна туох сүрүннээх тааҥка баар дии. Э, Тохсус. Бар бile, мастер олох билбэт тааҥка. Уонна ахсыстар бааллар этэ. Великий оптимист. Великий оптимист хайалар буолла? Так. Ахсыстар бааллар этэ онно. Вот это. Мастер надо. Далын мастер билбэт баш. Мастердарын башы билбэт танкалар баалар дии. Нere? Так. Концепка. Концепна. Концепич. Тык-тык-тык-тык. Тык-тык-тык-тык. Васик. Налево раунду, право раунду. Центр тарбар ылтытыбыр вайда кенеге. Центр тылырын пока. Харазовна парвайся гыммат. Центр шайтылан барамын. Батанка дааны билела. Таронваген кытыгабит. Режим, режим, линию. Собака девин, короче. Гитар Көстөн Ылтылар теңге тұрғанда. О, бля, ылтыр. Тоҕо хүрейді бу? Айкы бір кахатлар бит. Тоҕо хүрейді бу жалдайды уом бля. Бля. Я барар бит. Кей көрәнер скорпион. Hadi gösterdim. Tanıtmadım. Olur onu kirin öldüler. Biraz ne olur Biraz ne şey var burada. Biraz o güngren kire bana. Onu tamak baki hayır baki. Pış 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 nakolo. Ne var ki batım ha. Десятый манер. Оля, оля, хапытнаҕар дьиэниэтилэ. Справа тахта кэтэн эрэллэр эбит. Sen tanka abaha көрбүт Hadi kutuktan bastım. Biraz daha kurtaramaz. O da bakın diye. Собака дикая, блин. Бля, тарталары. Все болдун да. Өлүлө бітті уже. Апых. Бля, ну тюмели заряжающая. Үөһэ таххыбытына. Ким шайар olur. Собака. А, никогда был бля, не ради burada. Бастыгы бойда бастыгы бойда бу чубата нью. Окей, бля. Бастыгы бойда бу чубата тылы, ну уже тектер абы хтор. Тектер эм бар тендик бар арада, короче. Время куда Абух. Ёбаный. Граната. Аны көр, ынтык кире булды. Китэхэ маҕарар. Күүгэрбэт аба артаас гатта. Давайте. Эс! Аны готта. Ача быктым да. Тымактах позорду көрдүбүт. Тэн аяктыгы чесибиттах букынан бара. Намарка. Торренваген. Так, о, бля, десятка. Это десятка, это спокойно талар танка. Пиздец, айсыр, блин, О, бля, бу мен Шварценеггер бар. Бу мен Шварценеггер тұр. Шварценеггер тұр. Айкы үсар не бар. Направо Голдана. Голдана правитель даже пизда нахуй. Күмәк тоған сетті. Чекек бля. Ата мяу кэлбит аҕа бля. Мяу кэлбит таҕа буохтаата. 10 числа ранговые бои. Асы понедельникте аҕалар вот ранговые бои. Бля, вот чигети ранговые бои. Танкалар жана гасты газ болот. Тома имбир курепутум бапыт. 10 ранговые бои. Так, мы как пата брони, мы отай пинем, чё баба папи. Ана троне, ана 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 троне. Ана троне таска иттен дылым диye. Арталара бар ди арпа. Ана жөнүм көштөр болот. Неплохо было. А, де, не бе, О, ла светатлар. Ытырып бля. О, бля, ой турар битти. Каса, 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 каса. О, бля. Або, эми хата бутта. Э, хуй ёбан. Бля. Табых таханадар мында. Аха. Биттишкini бетти. Какие себде? Быгый баһаалыста, кыттарый миэхэ биирдэ. Хе-хе-хе, өссө майбыт хайаабыт. Кырдын да эмиэ. Дии. Оо, этэр уоттар. I'm looking like money, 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 money. Now make it rain on 'em. Money, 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 money. Now make it rain on 'em. Sana yolundan. Махтал Банек, или меха дьылынан, барыгына хаҥа дьылынан вот. Натура дьонно бики. Ладно. Я просто домой как вас. Ол меха дьылынан дьэ. Так, еще было, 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 думаю, давай потратить. 60 да, бидер да беру, да? Захватать ли причем, да? Прими 3500 дамаг-то. Тупись. Чау, да. Конечно, но мне не нравится такая победа. Крови мало, это крови мало. Крови очень мало. А так да, танкаға казахстанский сервердер оқу бітті, рақсар біттір танкаға. Көрінір көрі бітті. Барды. Бокыр. Казахстан сервері оқу Временно отключено за неуплату дегут. Эй, плюшкалар бар ура мехара. Плюшкалары, плюшкалар бар ура мехара. Да, хас буһатыр югор хас буһатыр. Маны бин. Отаччыны сая хека. Танкодромга прокачка кенин. Ая хека. Военное училищеға свободный опыт кенин сая хека. Оны учебный участка балар мен сая хека. Я. Ши, ол хасан военный кирип ата я. Военный кирип асан бирок битер я. Кәти хананы шүттүк. Шүттүгөн опыт надо. Так, ханнан барабын, манан барабын да. Эшкодан барка, бардыр победа ору хамыста. Серый про. Бля, вот черный рынок было 9 3 Ким билер вот, черный рынок. Черный рынок кайта кайбы сделала. Ну, 50, 70 падок коллеги, мы на 50 подали. Channel switched. Когда взвод рата байда, е? Ага. Кастра не дурады. Барымны олору. User joined your channel. ГК Володя. А, ну-ка. Это ранговый гална быта, 10-го. Здорово, Башу. Китайский пыты олох чөккө имба бити да. Көрдүгүт да? Ранговый кена. Бля, пиздец эбит. Со страшной силой еще эбит олох. Оны байдамы кэпсээппин итэҕэйбэт. Матын көр көрөлүк буолла дии. Ютуб-пар Стримде оромун ютуб-пар холбоон көрдүм ээ. Бля, жиге таанка эбит олох. Имба. Те бронятар ху. Атак онан динамичный туох. Кыдыта 10 секунда. Отон туох. Оҥордоххуна. Башнялаах, башнята еще баар. 10 секунда уонна 600 таххана хай, 700 кития хай. Любой уровень. Онус. Любой десятый ыстыны үстер адам бия. Ой. Тес бутта любой десятый уровень ыстыны үстер адам. Это между снарядами хай. Биир эрэ ата. Кыда 10 секунда. А. Барабан диэн атын бастан. Э, вот бастакы бастан барабан ботаҕа да. О, барабан бута. Бастан нерью кэпсиитигэ барабан курдук кэпсээбитин А то били тест тестка оҥорон ньыман уратыктар хаппыла. Мотол рапыттар быһала. Мал булу. Наһаа имбаати ол үс снарядтардаҕына өттө үстүнэ хайа. Фольфен трахар кытык да. Мм. Бардым бардым. Баша краска танкатын краската да жамбата yok киһитэ. Кэннилэрэ. Билигин онно Кэннилэрэ. Окей, булашкын ашты похта. Атын буола бүттэ дии. Көйдүбүт дии. ПВНХ-лары духаныттар хайдыта. ПВН Блядь, а? Блядь, альфа аса плей. Тишкалама это мөдөрө махайы начало. Бу келли 99. Тахан хайр хылы кытат. Так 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 чык. Биһиман айку айка хәри бата. Тухала. Ход охотник кудыр. Айва, не Сенжин хар толорун бэм этибе. На бя бу төр кухан диле бит толорун Кас па хадит шок. А, пиздец. Это... Үс хайдым нагаду. Морозильнин булуğun толбут А? Морозильнин булуğун толбут Ата кәләне кәлбәттә булды ха. Пиздец, ток бар мара. Бля, хәтта сире ди ёбаны. Пиздец. Хәтта не көтен. Үс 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 тәнче фарына. Жике бит үс үс тәнче. Абы, тора. Тесте тора диyor. Качым әлбә фа. Бала катылашты мин. Сиккен. Алтылы тәнче. Абы, кире диyor böyle. Бля, bir üstüm ötte. Бля, кайтарар кеде би. Кайтарар гынды бит. Кухан буларында мында. Ага, да. Все, ты труп, брат, извини меня. Ты труп. Так, үч танка қалды. Дей, адамына екі қарар хайды бит. Я бу. Та свет тақпы долыныр, екі деген жайтты. А бу Шкода, да. А, стримнер. Шкода потолок хамау бит дейді, мастерин кене. Тыгынчал тебишке басты кенер бит ясыкка. Жесткий Или бля, халы брат, у, жадылым быхлах тебитим. Ту, бля. А, бля, это собака. Таханан саспык кемені. А те уровень премде. А, Шуба так техникала. я. Ото бачи меня бабы. Меха хо. Кадро не вернется. О, 156 меха хо. Бары olur Бля, блин, да, Кытай бля, болор собака. Кайрын кайрын Победа, победа вместо обеда. Тугу тааны да. Тура диэн, блин, быгаа баа быһалаат. Бара chicken dinner. Chicken dinner. Бу Шкода. Икки степень. Төһө икки степени биэрдилэр дии. Тыһыынча үс сүүскэ. Амбей олорор Амвейда. Бас экипажта бахан олдобуну да. 13 14 киһилээхпэ. Пиркалахта бары. User joined your Меха channel. мен проблема. Специально кинилер танкалары, прем танкалар дьону баабылла дии. Туора туох танка хайханада да? Фановай танка. Прокачиваемый танк. А, туора фановай оҥосто танкаан дии. Два-два. Мгм. Ахан, лох тахари ранговый бой. Десятого. Да, олох чок, Понедельник олох олох рассказываю. чокка танка битте. Еще и да. Кедах картон был. Жиге да бля, альфата алты үш, 3. Ана маскиров маскировката 14 тоқасары болар ди, 13 қасары. Ты гири 5 кило бітті. Грилляр бутан крутой маскировката да. А, там, там, а так, туга, пушката, ну, бадах бітті, точно. Альфаны кыра точно хакерна. А то кып кырна, ол башня да, ближний бойга хорор хин том күйдүр хин башня редко лох. Гана бан 50 да. Ну кede фена лох заебись танка была. Каша картон бадахта. Да, вот, там картон там куйдабат к нам баран тохти кай. Динамичный хос вперед назад үлкен. Ылар бадах бітті. Ылан булатта. О, шү шү. Мен бар онды вообще тох фуфловая танка вот так холобра. Вообще заебись, нормальный танк ол. Андрей корабельный танк. Скоро хотим гене светтен мата эме олойт. Маскировката гриллер бу дылханны. Булады. О, бля, хон танк элемде. Кто кудукта Су 30 ПМ на своем 10 уровне кудукта. ПМ курдукта. Это да. А то он рангу подарочный танк. Тоотон ол су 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 пыам туга тэбит олар маскировкатын кене. Ну, примерно на полора вроде. Вон те кудук пад да. Да, да. Олордум оñовна кирем барып. А, ши чукал бана. Света вот это себе. Сука. Ветеринар для бутылки, Это пока öyle öyle oldu. Bir hatta ne canına bağlı bu. Ki talı marke beton öyle değil bu. Random bıraktar bitti dedi. Bu. Öyle değil öyle değil bu. Ya bu ese botu bitti dedi. Daha girilla varsa точно diledi. Точно. Наоборот. Та хая битер ул hem bir нефтаныр кырды корректировка битер ул. О, бля, пока. Я мен аваз биш тоқ бугада. А то же ылары кама битеме бакым hem bir. Аны колдойду. Шү шү. Дарена муканю Оннука. Иче патита маңы кухан дебекин бу шүй дейм бу. Да бат вот. сразу в зубы смотрят, да? О, он у меня горит хорошо. Очень хорошо горит. Гриттен точно. Стерва Дамага лата дроп 4 курдук буолаа дии. Буолуон сөп, аха. Примерно советты пушкаланы буола батта. Онтон дроп 4 кыдыта хай 14 та. Анараҥа бэти кире 14 хеп, ону ол били оборудование оттохана хайахана сайдахана 10 касара буолан диэбитэ. Онно хаама билэфин дьэ башенный оны туох буолан холора туохта кэнниттэн кэм башня башня курдук була дьон ыстылар тылар кэнниттэн дьэ спокойно тыла. Фугас кэм кыра киирэр ол ханнык бешенный киирбэтэ ол бешенство Башня, закрытая башня, да? Закрытая башня. Все, Манна тохту быраҕаары сылдьар. Эти туохха баар бүгү сайтыгар. Эбэтэ маайын оонньууларым ити стриммер холбоон көрдөрбүтүм. Стрим, стриммер көрөр диэри. Көрөөрүй онно. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Лайктарын Блять, свидаа кулум тойлуга. Я, машина. Блять, мен давид марку. Бля, это. Бойын барты кирилл деген чалак бой тирети ёны. Астыга опа бой дерла. Барты кирилл деген чалак да макта бой дерди. Это не было. Ричард багай. Бейли хостук. Буппа. О, Скорпион кэпи бытты. Бля, ханна бутырын шайар кини ёны. Скрытый никтайн. Джон Шарк. Джон Шанк диэн. Джон Чанк. Бэтохсуна маргада. Очо елковый десятого ох болар була да. Коробкалар эмиэ десятого ох буолла. Да. Фабармы кихарады коробкаларын баалар дии. Кыма гына аны бити шүй танка оха. Арни задача тотин шо. Уоҥҥа алата бүтэр буолла эми. Ол арни гене туохтара хаһангар февральга диэри хаалыктаахтар дии. Били талбыт танкаларын, новогодняя техникаларын. Ол иһин прокачкалыр духайду танкаҕын эрдэттэн талаа биһэҕэ. Оттон оҥорор задачатын оҥорорум да А, ол ол тохтуур бэ улай. Десятого тохтуур да. Скорее всего. Да, фарм фармы тебе тохтон хаалар дии. Ну хайдаха бит олду. Йолкен бүтүн тохтуур бу фарм. Йолке бит Хаарыан. Ну. Елка укрепка опять да. Мин нучалары төннөтө фул дроптарынан на кииреннер. Дроптарынан маустар Дроптарынан бэһиле баайбит. Фул кир. Тараллар. Кытак бахин бери дахпа. Хайылар. Скилл юкте тах кәделер. А так ровно хардага тебе сиппет. Ну, блядь, ровно батарея, мы когда тебе дому бит брать манна. О, билбе уже почти летят Малиновкаҕа. Дроп аҕыйах наада не по идее. Аҕас иичэ Килер чисто тохтук фановайды көнүлөр бәлер. Башня ты, ну, стабилизация ты, хуйня. О, это мине фаново нюлөр бәлер. Барта фул фул дробuna. Бэһилэдик просто күлүлэ констой. Күлү күлүлэр. Я бы миди ёбаны засранец. Там барбакында. Ага. Атлад да. О, бах, те, бля. Короче, Молния уже тахары Ана тах пока тах тулук махакин делтен бики. Биир да полевик олой бэкин да көлө. Кэлэн командан анньуун баҕарар. Бля, да? Ылтыны иккитэ котоку түһэрдим, бля. Туппутум. При полном сведении, бля. Угур мина баҕа көрөр. Кимнээҕин да толору олороллор дии. Бэйэм суол олорорум. Хата хоппот этим. Бах, Светка дерек. Блядь, турбослив, нахуй. Пиздец, тупой команда. Меха турбо победа olan жабы. Индинде. Ха. Эй, блядь, сумка для вот бля, потом. Тахнан бабаха ая. Бля, сушка не трол, сушка трол не тем. Бактык семен. Обалар сыксы буду. Раздербанил асума. Пиздец, тупой один. Сука. Хатта бар рейдehнер О, боже мой, что творится в этой игре? Имба имба, имба, нам барыхнары. Картонно, блядь. Ты... Кому пинка Да, о, попали эту танка, блядь, давайте. Ну, ну ты сыграл, да. Пошел. Ой, бля. Двухстволка-то. Снайпер. Оу. Били бага курту хавар дибитим бутта. Хаттен бестен чала. Угу. Кулам дибе ха. Угу. Бүгүн уолтар кытта сафарига барат хайдар хайталар önce ыкса болдан моторон ылалар О хавын iki tane ыластым, короче. İki var, iki штук, iki, iki штука var bunlar değil magazинга. Onu bilin birin ыллаҕа бири хааллаҕа дии. Оны ол киһини ылаастым. Yep. İki de hatten бестен чала хааластым. Ата каддар чокайдала. Ай, блядь, это имба. Эһэлэри тайахтары да bir dizde. Ханна бағарады. Эй, хо. Хау ханна бат. Ата эми хада такы холлалар. Ихин ис орданын биле таахан кишош кишешнеген им бар. Ох, эриен тахарады. Эксплуативнаха 12 болата нормально. Ихин ихин кехетер. О сабын буроболу дикмин şeydi. Ото билен зубурдары Э, зубурдары битет бырахсыктара. Вау. Daha фарлан сайдым дикине. Да да дагрик та он тан чала бу. А, А тут, это оказывается, бля, бля, горизонталка курдук эбит, двухстволка, горизонталка курдук, 12-лээх. Иккитэ Паш, паш. Пробитие 100%. Дикие Сүүс, сүүс пробитие это. Иккитэ тар. Кыдыты Дагыр тиккин күн аны қас маны олорор да. Э, бүгүнү быһа сүүрэр туда. Ә, бүгүн быһа атын атылны бултат этте. А, хас. Пока хочу болны, это, 2-3 тысяча Ален, ая, пока не даю хаста. Да, 105 барастин бүгүн савар чисто. Савар чисто, би балакылы ме би. 16 тыһынча, заситкылы би 16 тыһынча. Ото бүгүн хата бэһэн курдук эмиэ быраҕа турар да, эмиэ ошибка таһаарар да. Бүгүн аяқты бырахты сөбү. Бэһэн миин олохор да алты эмиэ. Бэһэн алты. Это хасты тоқы тоғыр быраҕа. Түһүрэ хаттақы бырахпат эмene. Хааһы бүтүрэн эрэллэр диэн быраҕар буолла. Бандаан иһэр буолла. А, бля, терять трассы, о, бля, лүп. Бүгүн бүгүн видео да бырахпат. Сүүрэ хаттақпытын. Так. Таран багина мырхадя. Ран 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 ран. О, манна бас кәтеп була. Барта параттар ди. Аллара түйемин айсамда. Или да вот. Илер. Şu танка бар бу бутчы атыга такы золота. Каен ван вон денду. AX ден. Бу ханна бар? Тоқа бар бу атыга бар бу бутчы. За золотоланды качыгырланды. Тоқа золотаға 9 тыһынча түс. Э, көрө кара. Ханан бар о, магазинга бу. Э, туха бада магазинда ханна. Магазинге де золотаға бар. Şu бат Кай Каен ким ди? Кайер ван вон денду кимерде. Акс ден. Эй, Каен вон Action X ди. Рукаңы да. Карва танк. А, британец. Тоғды, хаме хаме бат тоқтақ Тох. Каям. Тох тох танк. Да. Не ырк тоқ бұлақтата. Хаме бат дамаа Шишкадан қалдырын жас. Эти короче билген фармныкы ни бар бухана нормально бухана альфала эн такылыхына. Кыкыр дамакта кыкыр альфала хына дамактан сипе. Аны шишкадан ен қалдыр сен бир. Шишкадан ы бухана ме. Оннуккуну прокачиваемая выдан. Прокачиваемая вообще имба. Каен. Уну тур турдактарына прокачиваемая аджикая. ПКД. Абы кыз. Бля қалдым. Бля, хоть да патенты, бля. Все, отлично. Ага, bu категория. Да, просто Action X ди. Меха бар ди Каен. Action X. Тоқ тақы Меха хуа. Магазинга өлі тақы. Эй, братан. Череп батыр деді. Бля, баш алты беш. Заколду барды. Заколду ба? Тоғыз түйінші деді. Каен. Қана танкана. Коллекция да. Бля, коллекция Каена. Хан магазин бар дейді. Ага. Бля, базада кенте келеді. Так, хана. Вот. Кривой хана. Магазинге киді ме? Бар. Техника Купить за диэҥҥэ киир. золото диэн сразу баар. Техника диэҥҥэ киирэн сразу баар диэн. Ис ис шесть анны тыһын турар 9000 үс. На бах, тербата. Бля, мен хәтті үседі мақтағын бітер бит. Ёбан. X6 вот. Э, қанды бір рейде нәтім де. Магазинге киирәҕин. Техника диэҥҥэ киир онно баар. Вот киттим, киттим. Ба билинай кирен көрдүм. О, меха ФБ. Дьоҥҥо барда баар, хата иэҕэ ФБ 42.02. Это никогда. Ол именно аттына иммигер диэн була атын көрүм көрдө. Аба, захватна кәде дүк. В смысле атын өттүгүн? Хас Ну, өттүлэр? в смысле, холобура Это саана Кремльге киһи хорох танкалар өпле. Тунаан. Икки коркуну бөлө ман турган бирим яка бир. Аны дия кедер эле. Нәһдә ман турган. Инселак тигән. Бак, кайтырады. Я халпака бар. Биле көлө биле кире. Бүсә бүсә ойгоннан Бүлөнө хадабын. Кehittesin. Бля тахала ёптуба. Айке, сука. Что это? Ой, Меха магазин. Меха Крайслер Индия бар меха бар. ВК Индия. Кашер. 112 Индия. Техника. Ата я хабар ба, дёлин сохни. Ага. Меха бар улин сох меха олора. Понимаешь? Кайын хуаме. Так, кайын бара керен хангар. Е5 Крайслер. Э, Крайслер простой, ма. И шестой Лева. Лева еще и была один, Алло бар ме. Э, пока ба, пук мынё, бар туар тахыга чую. Шохаде. Чонерна. Леваны лучше ма. Эргерен хаалла Лева уже. Өсө Мева. аптар. Э, бу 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 тух бар эпетте. Крыстославского бар эпетте. Так, кайын меха Бля, хуа. Снарядом порты. Только ДБТ. Ким биле. User disconnected from your channel. О, лясыга тачара. Э, поедели тачара. GK, GK булуп мәсе де мәсе. Да, бу не хата опять экипаж. Э, крутой экипаж так опять. Экипаж альбаха да баран не надо. Ох, ох. Ербе. Э, Арнюха, Арни тәбір бер. Меха Варенди бар. Кайын X один хайырды. Болон все. А, купите дэх бата харар өттү. 9 меха. Барым дere. Эче, батын. Тоти. Туак кахан болар инде, чорнор инде. Билбете. Тоқта билбетте, қана да тоқта информация хо, чорнор туһуна. Хатыр тақарды хо, да хатыр. Эйде. Ран гавай кенитен тақары тақатты оллағана. Атак аспыга, э аспыга хажы кете тақы өтті разы. Калдан абон харста кечон. Оту дага сардан чон. Да, бар тақы өтті, қара аспысылга хажы кете бу бите е чорнор После того года раза убили. Десятых, десятый кенитен дохет дохет. Онды онды көбүтэ. Обычно это было очень голду за голду танка. Рахны хадагаттан. Акарава касыр уйнак кырки мауска маху хаяуттара дебля. Каска бибиттери бля. Э, кимеле касыр уйнак мини маусту киме ден прем танкады. Алты тын чады, он тын чады биттери Попахунь. Биле биле велосипед тахта. Ох, ох, атын башта кырки үстү бэһис туруябин да. Мини Маус. Велосипедтаах син шөй бар. О, велосипедтаах ботах. О, велосипедтаах не А, вот, просто не. Велосипедтаах хин шөй бар. То броня это вот. Ага. Ой, блин. Эй, да, Блядь, то плохое обучение, да. Интуиция, да. Тура бар. Бэкэндаши. Аны тахаллар алды. Не тур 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 пробивайте би. Үсүнэ та. Бэкэндэ алды. Жолор котутлар бэкэндерне. Жолор шайдылы биде. Так, окей. Ты бля, конечно, дамак пат хан бар битё. Ну, да, бар, да. Олар бар, деген де қалар. Не такая. Тоже неплохо будет. Будет. Бля. О, горит. Ребята, ребята, охота туда. Так, пока. Помогала Бу специально Это уже бултабыны мая билде. Блядь, ёбаный блядь. Торт надо. Торт, блядь, тебе. Кайдын да блядь. Сука. О, бля. Атын ырхы мух. Би парень бар. Бля, мен мен görüm. Тыраахтан. Олохтугу хайа турар. Так, инне сэмит бар. Ол хайа да қабытытыр. Абы. Пультикон kadar bitti. Buraya dikkatli oluyorum. Yanına emin var. Покер хайбаппын диэтиҥ да? Ту ту. Туох эмит ничего Эх, Хохта. hep bolu. Довольно. Орхаспанна кырдык тептенер. Господи, крещеный тенин блайт. А там крещеная была. Надо же быть крещеным же, да? Я пока ее. Короче, кайтраргын А мы калеп тварь. Су, бля. Ёбана, ёпаш мать, бля. Давай, Давид. Сука. А баскетбол сегодня будет? М? Надеюсь, да? Что ты? А баскетбол сегодня будет? А баскетбол? Или Абаска дома? Бля, давай, Давид, да. Қарын şey бойы. Ну, это типа кара. Бля, кара тек суға да қамедім yok бар. Біге, бля, біге оқтан түйөтті ағын дөлем барын. Абы. Дара, böyle karaca. Da şigin tabi ki bilin. О, воин лов, то мастер лов, а Прожгитова беката деми. Мира туум каравай йока. Асука бачку ду хаямрамын алта фракта айтымынна. Басты кересипин бибит. Билин. Янды бибит. Табаки, хей, бля, любимая. Блядь, сука, ёбаный. Блядь, куаны хайды кейini yok. بس خدني كان تخابط هو كني يوم منو من كتر رود بليون ترى منو بارو برات برات هو كني دخلت وطن بلا أبو تشكل ما ناخذ أبي بربانا الله يبارك فيك спокойно бакална батана Пока бата спокойно ловит. Абы. Öyle buluyor gibi. Пошел. Ля, мешок ты ебаный. Вот раз капла халалды. Бах. Альфа аспада, да? Bitti bitti. Харын ши бой. Када кайтаран бан мастер бире бит чана. Кайтаран баран первой степени было. Тэхүстүден алта. Тэхүстүден алта. Када тыгынчал тэхүс опу бумытты. Бля. Оля. User joined your channel. Олох чугата махалгым. Туоннора. Мәне, рандом. Allah понял. Мамалар папалар. Жанда. Мамалар папалар. Ничем сайылар. Да, блядь, давайте. Чуть-чуть. А? Sims oynuyor diye ettim. Sims. Хорошо, потом. Аллаха ойнойбут. Бля! Сука, баштанка. Когда успеть кыдламадым. Зор парды зор. Пока соло лору. Пока соло. Хадыры битер бипик хадыры. Бам бам бу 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 Ажал бидде бойдан барабыт бу кача. Бу барабыт тучана. Че бидде бойдан барабыт. Манда Дискорд көһөп бар. Мен барарна Дискорд. Аха. Ким Game Over панкта. Аха, мен пахаларан. Жига нүгүн ало. Э, шүс сеттон хасы көрүн. Ага, малыш өттүн. Малыш. Малыш той бак бу дейт. Oradan yatan bize döndü. Али да коллектор. Bir şey антоним. Коллектор доп топ дамактах. Колёшка, колёк дивтим, хаттар не. Kaldırdım topu. Аты зиппо батыр этмәдем Эшші біле тоқпын. Үштен Че икки аккаунтунда үстү. Буну оюттан тагы билмеди. Күндүз. Нях баки. Абы. Баки. Читай, читайдавын да. Эх. Злом был барса. Эшші. Бат, тет злом что ли? Э, Үш злом. О, бля. Ты все это ханыры. А, бля, собака бара. Да не тагы, ёбаный да. Ha, мәтін хатны. Үш рахымнатын болды. Икки. Бүгара. Любопытные варвары нос оторвали на базаре. Э, да хатак сыгат иди бу. Ага, көрдү мен мен сыгат ачы була. Тоқпон мен халанды. Tekrar turarın tamam. Э, хатак шар путюру хапа иди бля. Э, я короче, мытан. Бля, хадах. Бля, хаким догана. Ертабытыр да. А, собака бары. Хуй, блин, хуй меня блин. Ну куда? Бля, пытык будем бересен. Да балатын да бинет. Е пятый таканыр. Ты себе таканыр. Көтөрө. Кәнүдеттем блин, Талибандар так. Угу. Табара хатман хатман. Ае, бля. Хотя бы там трогал, да. Хотя бы там трогал. Таласта Талибан. Чэ, барахсан хапта чаайылы бile. Не бile көрөн турар ба ким биле епәзе биле. Алах баайы биле. User joined your channel. Короче, куда алах мына дедим анты. Мехтауттар патеки патана. Да. А, те не уша кэшсилары. Ара точно это. А, Бяна булуги туран. Абы көмөлһөн гаралар. Гаралар көмөлһөн биле. Ты 30 ёбаный. На нахуй. Şöyle bunda. Ne bile? Şimdi bilelim de. Кэлэ. На нахуй. Бытым быты сэмин ёбана. Ёбанашка, бля. Хоровая, бля. Теплотрасная, бля. Бля, люкум блин как там ге. Мен топа каспат мен короче. Алар окота битте. А свети дико. Еще, бля. Бля, тут бы это, бля, заебало он, блядь. Э, дама халабадлар. Фа, мне хоть работку туда. Да, нахуй. Грязь, нахуй, здесь нахуй. А та дина тахат тахим бир ыпы хиге тиен тюхтях бала бит да. Бля, умсадан бир кырды кылаус, конечно. Алекс сын Пелеин, да. Эй, Ахиллес сын Пелеин, бит. Кто ты, воин? Бля, омон лох ахстагыч брахтана. Тойон. Мин хох балам. Кой токот патта. Ла вейте кайын, бля, барахса. Здесь голяк так. А чё, это ПБГ? Publication. Добавили никтаха. А? Добавили никта. Ахтар, блин, Дискорд. Холбум рамыста. Дискорд кирем бара. Ах, бля, ходу ходу. Кандай пикиринде? Ну, чат кыпырын зотка. Саха енді бу. Ага, Э, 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 төгүнчө хасыр енді бу. А, здесь токен, Steam кен тегинчеге. Бу саха бекке тогон келен Discord кен. Э, Дискордка друзья добавлять дүнде. Понял. Друзья. Так. Я добавить друга. Хе, не сработало. Хе. Тода. Да, бар, да. Хе-хе-хе-хе-хе. Атака Steam кен. Когда главный Steam туган отправить другу дивинда. Ну, на Скопирдан рыбы мемре. Тох номері? Вот эти виктомни. А, Виктомни. Друзья чат кире. Аббас это. Друзья чат тиханна бары. Аллара сингал мунда. Эй, бля. Э, тохта, Steam'га Адам диин киһи баттар. Аха. Бля, лохатын Бля, iki фраг надо, User iki left фраг. your channel. User was moved out of your channel. Steam'ga. Steam'ga aldıra. Haram bari. Не, друзья, чат кем бар, Друзья, добавить номер какая. А, сука, суета, Добавить блядь. друга. Так, Они введите код другой банки. haydi ha. Ha, пользователь не найден нигде. Найти друзей деньги. Ничего, дурдом бар, да? Ага. Ben, А, э, ханнык э, баттатын тоқтары. ити. Сука, захотела ебать. Бля, блядь. Ну, когда отправить приглашение. А, чё? Когда? Кэлэн Антон. Кубга хата хабебини. Ким денин Не не бер. Тубуга бар. А? Тубуга блин добавили. Короче, там Дискордка приглас Все программа. бар. Угу. Дискордка бар дейdi. Ты, хана бар дейdi bu. Пригласить, я вновь там мы пригласить людей. Бля, ханнаматта бахай. Эти үттім. Сервер келin. Угу. Киремен дискорд. Ага. ФПП сквать 5 теңге абалара келер. Мен мен bir iki boy, bir boyun yumru arnim задача дол бата тием. Ата асында талар оны. Дополнительный меда. Угу. Битола бак. Мунила не хербет тагайды. Булатта. Мунила бат. Эт бетеме хаддабит. Бу хандык калла банайк. Короче, баган бан турдаган. Кай ким нерин нигин? Дискордка. Дискорд кидим де. Э, бу багын десаха. Аа, мен тыгырадым, короче. Disconnected. Так, бері, еле дешүдүк. Нелер. Пригласить присоединиться побегает. Дера, блин, побегашка, да, побегашка, убивашка. Сокол. Позвать друзья. Позвать друзья деймін, да? Угу. Ну, кимнах падар еді онда. Бля, жана балады кимнәмеді. Ау, кем да ол. Блин, блин, келе бер. Хайха, бой, бой дие битті. Агушка А, арады. Мандык, мандык тиякка. Э, көлік уже әлбетті. Тоғытып керейді бүки. Ата асын таларан деп екен киді. Э, бұл келді уже. Түрген ол. Чарангой, эн рангой баранда. Мында. А, эте барар өккүнә. Ортой жанан өлөндө. Э, ох, куртой тема. Просто то рейтинг куди берелер. Боттар боттар ин. Үчүгө yok сена. Ата уроним. Анмердим. Колёко молёко на. Я блин кирер не калькале блин сейчас. Кимдене ник фигуре game over. Смотри, кимия добавили. Сколько баран ехал. Бара. Дискордка ты мен. Давай гыналлар да маны. Бырахтым приглас. Тоҕо биһиги уже тоххо барабыт. Уже бэйбэтин ырдытта. Мара. Правда, не, никто это. Давай гыналлар да не. Ну. А, хайстыт? Запрос. Здоровлар. Чекин сикерлете. Табах бар да. Табах о. Адданида. Табах табах ки. Никин тоҕон табах бар да диэн чо. Эй, тейтар. Бар да табах. Хау, тохтаапын. Хайстыт буласка. Хуй бля, вот. Пустые, бизон идет. Э, кайхата. Када, ким бары? Окей, чеки. Кланнар роботы. Здорово, покер. Здорово, чеки. Токланды да. Танка гинер. Танкаланер önde. Evet да. Кире да. Охотниктар кланнары. Охотник клан. Охотник болом бар. Чеки бойгулар да. А, Уолтер Торон уже. Э. Супер вид клан киллер бите кадер таскала клан. Ай, паки бар. Супер бит битте ма буда да. Барана. Hadi. Ой, готов. Школ. Old school. Go. Тахтан көрөм эрэ кимнээх буолар. Хамки, Джики, Тенгри, оннаалы барбойда. Бля, еще бы глаз чек кутта маньяр кин еще буде. Чачабын кутуннун блин еще бадыги. Пирог. Айка, айка, давай. Пока клад, мен башы өлтүр бәпне. Түттү, блядь. Постоянно хаян юрня алани. Эс, тема. Надо уметь секреты надо знать. Короткий секрет тага не писанная, но от устахана уйдет. Главное не перемешивать-то. Можно перемешивать. Но что перемешивать да хана кратыгар жаган, но кратыгар. Чё твой? Там самое главное надо качественно вот, принимать алкоголь. Мен пиво, вино, он вот чаще хевинди, коньяк хевинди, оно бартан чисто стараюсь брать нормальное, качественное. Чашем была она абхазская, домашняя чаще, натуральный виноград, без никаких добавок. Вино маме чисто из винограда. Пиво я была худа крафтовое, разливное, еще и Коньяк была дагестанская, еще и Он перед выпивкой надо покушать нормально, более-менее нормально покушать. Картык жирна и на Он аргылы я он закуска. Тадут не. А что она вообще идет? Бардут не. Те только. Угу. Бля, ситка коньяк там вот так. А. Лас вообще как будто Ну, у меня наска жестко букя себе, лайк, Страшно это. Не, bu hangi подменяли алты слева, а, алты. Чуть правее работу где-то рыбныйга. Там бонус опять да. Рапала дедin да. Hayırlar da bu cümle. Bir десять бахени, блядь. Жөн хеллер бат. Это баду ча, рыбныга хатта барабта. Уже все. Бардым. Баду рыбныга. Желтый съебываемся, короче. Аны биле билен балар арашты гелеп билбей. Баарсама кэллерни бэйдер кэллери. Тани сквад үстө урак. Алтылы батта. Э, дылхан эрелер, дылхан. Ха, обмана айдладе. Атын обманды. 0,6. Биһиэнэ. Биһиэнэ, биһиэнэ. Справа да лаһадьылар булахтан манна аты. Кими кытта ньүдьэр кини? Риптах таҥаш. Тачка бар, куда вот это? Вот. Вот эти просто харада хо ба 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 ба. Бара ба хазы бір ханда хо. Коллег өйдөөх да буол диде. Тугу этэллэр? Руслан этэр. Тугу этэр, тугу эппитэ буолар, тумат буола өйдөөх да буол диэн. Именно тугун өйдөөх диэбитэ буолла. Ага, тылырбыт. Сарказмнаабыта ол. Аттама пад. Абалар ымкалар iyi. Панзарбаппын. Амына салдар бу. Ким эргэнниттэн дьон. Э, ота ханчам була. Коряк это был. Коряк это. Сылыр бырахтым надо. Ым, ым, ым диэн ыларымды. Ым эмиэ заебись бытта диирэ. Калаш это. О, бля, 8 икс нахуй. Бля, нахуй диир. Вот, мини ким бар. Покер. Аа, эх. Бараны баратын наһаа билэр үһүгүн диир. МК. Сарказмны это. Кладывать. Меха компенс надо, вилмак надо. Да, короче, бие вместе тиксе гына спокойно не утту колек. Это жестко, это не утту. Ай, когда жестко, это молодец. Ада бастыка оньону али төсейбе оньо ханат. Тоқта керек курдук. Кали кали я. Мен бу кнопка не буду дыжын. Охот алам бара. А, я хода кип здесь букер. Пробелы, техника килерге. Е буква не баттылар. Постоянно Е буква баттылар. F F баттыкта. X3 надо такими. О. Короче, мне готов надо. Ого. Блин, келелер бу. X6 бар. Бар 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 да бар. Аннары өзү бар ханат. Уелмак бар ару. У, да блядь. Деген да бу. Көрөмүн мини мини басак мен көлөк. Да так чуть-чуть. Аптека моя бітті. Уелмак ысыр бар. Ханна бар. Evet, ne o yoğuska vardı. Bir tek sol kadar ne dikkat. Bir аптека вот. Топ МК var. Да, бір қанша. Тақа қылға, уқама тоқа жауды. Котелга. Ылгыжы. Лобу гашаня бит. Ол ота. Дера. А кибите талады же. Ага. Үш мешлем солда. Поличканы говорил. Бля, миниктен diyor, minikten diyorlar kullarım etti. Тахарах пары көлөк. Ким пат bir taraf oldu hacıldı. Ол теплицели диги абах. Туох баара? Хопа ханта тыллар. Ыталлар да. Ол массыына айанныыр сылдьар сүүсэттэн. Э, көддө бу хадыр. Бу теплицете таҕыста. Били суолу туруора буолуо. Көрөлүктэ. Бу икки теплице тура быта. Эти кэньээти. Аха, аха. Ол тахан эрэ суолга. Муннука кэллэ битэрэ теплице. Ол бада. Ханна хуйду көрбөппүн. Турабата, турабата. Ити теплице тахан. О, бу бу муннука. Көрдүм аа. Блять, а. Төбөт табылына биирдэ. Ол бэккэ хайар көмөтө. Биир киһи сүүрдэ. Иккис киһи Тураатылар да ол. Иккиэлээх аах турар иликтэр. Аларалла муннук. Атик шестоем көрдөрбөт үчүн. А бас блин да. Эһигэ киирбит буола. Позицион ордон бара. А, масына манна мас мен. Турадар ху. Сука. Бля, мас мен Иккис киһиттэ харнара. Бики ол баннер тыһытар, бля. Көрдүн да? Охо. Чүч бэйэҥҥэ алаадьылын маска таһаарда. Табылына бит. Напасны багарахтан. Табылына бит. Кырбаппын хана бары. Ыйдым дии, меткаладым дии. Метка баргама. Көрө турар дии, халлаан көх. А, о, Ара? О, о, массыына Сука. Биким пязычын арып. Массыына аттыгар турар. Көрдүм аҕа, били хам тиибэт даҕаны. Видеостранно тудьугуна хатта Бля, видеостар ханна баара? Ади бэтэрэ кэлбит буолаахпыт. Лошак тыырда. Вики тугу тураата асфальт. Ол сүүрүк илдьэр дьиэлэргэ. Хуяще табаллар бля. Налево да Вики да. Ол турата. Бля, зона аларалар дьаҕар. Вики булуоххана. Э, ата барыкка, туха туха. Э, көрдүм, көрдүм, көрдүм. Меня туохха олорор, меткалыам. Дьэ, дьэ турар. Хаам үөһэ турар дьиэҕэ, маҕан дьиэҕэ. Табылынна. Пиздец, ладно, сука. Тиийбэтэ билэтэ. Каскалаам уонна туом тачка ылбыт кэминтэн. Да, бронем отдам. Оо, бля. Туха туха, да, барыкка бар. Баайдылар. Ары уунан эргиэн бында падаа жолу. Маан аллаана бараха сыырына. Сыыраннан бараха. Ата бу бу мостан дер китәһе кап дип турачлары ин, да? Мотор бар манна. Мотор бар хотту. Холосок, киһини өттөрүм я. Кенин да броньта жандан шлемнен. О, барга була дурубу, көлө. А, бырахпадан онно. Барахта я. Аяққа каштақа. Бля, мени кылбыт келди. О, кейдин түгел айсырта. Да, калин көрі. Не не. Арна няра. О, бля, турдан әле. Маста гендетер. Э, уже турда бар. Бери масалар дарлар да. Ага, дел ол. Энтүгү дәстик, ол дурукку бадылар геобуна собакалар. Бардылар да бара. Бетим икки кини көддүм атак. Да, манна берекке мада сыгыл бар бит. Мет мет калым бар бит. Здорово, қаяққа. Келе, қабылдың келе. Пип пип була дия. Бахана жабаран бахар бахана. Кихни көрүм. Бу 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 хыгы ханада бу хынты гаварга бу. Şimdi bir şey bakırlı ханада. Şimdi өте bir кенен bağlı bu. Ну, Олорон да. Аа. Бля, чугас баалар. не чугас балы көрө. Хәннәс бар бар егретті. Те жол луктам етеділер дәне елкалар. Андрово халалахтан. Бля, канютта кадахтар бу жерет. Я манна хаҗыма кара дүйө кара боке. Канютта саяктар билен жерет. Мада тахаргы рахам Кандар алды ча. Кысылыр нахан дачалак булагым тойдат. Мени кылы, мени киши. Бак дүйден. Бу бу хеп башы лохту була турона. Кандай тани? МК-12. Кешкен бу бар. Смоктан алың бу бар та. Я бля, смогу, ой, ухта кудуйт. Бу да бир. Хаешка хаешка бир Бу смок. манна бир. Сома калган. Ладно, смог. Алам ла. Бу хатар, онда онда флешка хатар. Кая ким итте? Эмме сая. Канюта хайла да. Сзади, сзади. Чакадар би бу сүрөдө мали. Онта бас канюта калбата. Хайла хата мурга. Аш үйрәгәле җәби тоған бешкә маган җәгидә. Кадүтә. Ле бу кеню. Мет кабар. Мет кабар килдем. Маган ангар кылды турады. Улахан баанна. Эми дебики, эми дебики. Ким хайлады? Ким хайлады? Ми татлар. Эй, тоқта хайлады. Мен опять жебитте. Алдар справа муну кылып. Тварь ебаная. Барбарына. Аллара справа. Лёва массана битти. Москва турар. Видесер анаары. А, пока. Ким билэ кэ бәлки башка дип ким. Тугу даҕаны. Массаналар да. Масына кэллэ, масына тыгыр. Ыла кэллэ что ли? Абы бля манна бааллар эбит кими. Манна бэттэх эмиэ бааллар. 110 диэки. Ол хапхааҥҥа түһэ дии. Бааллар да не роня. Абы Хара хара хара. тесто табалар диде. Что за хуйня нахуй? Другие позиционер тупо раз. Дьиэттэн аайан буолар. Типа, дьиэ аана аҕас буолар. Манаа булаат. Хоп, кимер тебе таптым. Аһаан бу дьиэҕэ бар. Маҕан дьиэҕэ били. Хаалан кэ крышала. Биирдэстэрэ бэттэх ханнаабыт. Теплича була. Бах. Ааҥҥа олорор бики. Дьэ маҕан дьиэ хаалан кэ крышала. Көрбөппүн дии А, тоха еби, бля. Паракай кошка. На броню пожитана. Бля, сука, реактав ти жал вот эту. Ай, хайди. Ханна биде толан. Өлдү да, өлдү да. Аха, хайда бикини. Олларда да хайда өлөттү. Өлдү тапытты. Реактав кем улахан. Баллар типлесе. О, маскалаттар, икки маскалат. Хана 105-ке. 105-ке. Асфальт урады. Yok ödü. Киһилэрин тураллар. Ya usta söke var da. Үспейде оту. Кых байдык. А, биирин сөтөрдүлэр буччала. Абы. Абы мына Турur kata. Geldiler olabilir. Бары жоннор типле хакалык. Бу халабышын. Бля, хатык болмады. Зонадан Бля, бля. Мазкы ма гасып. Абы када. Аха. Турur kata. Уан алта күн. Мазкына кудук битке. Хуй знает, ха, бах. Ата на бра буда. Ата шанс yok. Там не второй, блин. Мен Или сайла. Бля, на пуштаву так полюбил. А, зона укрыли. Как она? А, ладно, ну, барды. Мана мана ды бабада билеме оптур булды. Не бля. Фидде Озор дурашы. Это не сильно барды бак. Э, ба ана жында жында битте бихин хаятлык крой даа битте битте. Э, ким не тылхы битте битте. Ола битте. Аны билен туран не бар бизик. Ата ана түлө хадаттар да болын, ана түр. Мен не жүзөндөн балар. А, тем би. Склад. Они еще дулганныгар бибит бар да болот. Бля, третья броня, третья каска, ау кинул буду дроптартан. А оны тебе халынды. А, зона гайстан тахан кине вынуждены кине гүр була. Аны уже көрөн олороллор. То ли ВХ-лаахтар да, то ли уже көрөн олороллор. Тегер бүтүрө булу ба. Э, мин көстүбэт этим. Лоу граундтан таҕыстаам диим. Ылгытта. Мин көст мин көстүбэт этим. Бу ойын диэрбит. Мандалла диэрбит бии. Кэллилэр. Э, көрө олорор. Аха. Э, тахтаха тахана. Тахасахана минус тур. Ранговая. Авалик вообще похуй. Кыра хаалла, 12 киһи хаалла. Абы, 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 абы. Абас тачка да. Э, бля, маскайны. Ол пекка, бля. Киһи бит Блядь, соло ки. Кып-кыра кыпалаах киһи кэллэ батта, бля. Зоната, зоната хаттан. Никитос. Никитос кэллэ Хорошо. Да хотя бы. Хоть да, хоть да Хорошо, давай. получится. Бэйэн түтөр олорон Ну, баши там, да. А он, это в начале боя все тапы Вот, звание крутой день, да. А? Кто это? Звание крутой день, да. Кто? А то тебе тур икки хай. Кихада. Мгм. Ким? Кихада. А то тебе а, никуда ты. А, это тохт ранговое достижение. Блин. Крутой день. Мен когда это? Знаешь, хуйня. Ну, средний день. Антон Всеголер бриллиант, Антон Всеголер выживший. Мобайл кенеда дебар курдуктами. А бас педички дикетер персонал. Бастан бронза галер, Антон серебро, золото, это ким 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 золото, Антон мини галер. Антон бриллиант. Антон мастер, типа выживший. Да, она делает. Починки баран мәселе. Эсманда выживайдыхтахын максимально. Топ. Приморская гасыт. Топ 6 инкире ханан. Не билин хасы кидибите. Топ 10 инкире. Топ 6 ин булуп ала. Бу никерге халбыт. Приморская гасыт ча. Э, покер, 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 покер багында. О, лежит. Кэлин да покер. Покер, покер, покер. Бля, ханна хажаны, хотатын хайды. Ба ба ба, şu bitti. Пашин, пашинка, тоға Приморская с нами. Починки отдуть. Починки. А ты преследовать тех. Преследовать. Şu şu. Баллар, баллар beni. Ha, да хуя. Ханна терде починка. Церковь тики түһәр. Бу бра көрсәлләр ул. Ебет меня. Ебет парни. Хоп, көрсәлләр бу. Церковь тик, церковь дикки өттүгэр Обязательно церковь. Можно можно поконкретнее округ. Анара түгэр дибин Починка нара түгэр. А то бля, он меданы пиздец ким бит. Центровой түгэр. Центральный түгэр. Да, по-любому когда, блин. Потому что мана слева гараж бар, на слева гараж. Бу китайстар түһэн желтый порошок, блин, мен кабыллар ол. Крутой да надо. То читер. Читердер бу китайстар. Античиты крутой дед, типа, бүгін. Эс вообще. Каждый пятый читер. Hadi gidelim. Puştan herhalde. Ne yüzünde? Ha, пока щетлер бут. Нахуй түшпүтен мен адам. Кых о бу кых. Ne de блядь, тоқ баты булдым да. Санада. Те сам о. А, котохан, мана гараж бар, кәле хызын. Ханна бар алды. Котан әле битте. Калиматор инде. Ёба. Мына скорел бар. Вот это лайхабна, блин, бини. Түм түм доға. Киләвет. Ытылар бытдан нар меттох битена. Киләвет төр. Ох. Ат тога онны пашинка я ми хопа. Хана хана түшпөт. Да, увил макнан да. Bir Ала, надо, да. bir надо, bir надо. Эти kalkalım kim ya? Надо. Так, автомат не Билер ханна табиан коласың. Церковь тикки коталы харыба, хүралык. Кәлли яби. Барак, ага, үһәтә хабаралык. Артык билеп чекем. Бля, куда он не? Бля, не хевкин, бля. Ара көстүбэт тугун. Аясында. А, ты тугун көстүбэт. X4 бар, X4 бар. Тугун көстүбэт хадаха. Ha, buldum Vilma. Buldum. Bıraktı. Meğer hak eder baktı kimin adı? Tatlı ha. Milin elektro vardı. Size bir Vilma bana da. Ha, ho. Ha. Bıraktım. Burada burada burada. Недолго задерживаемся. Bu mantar üstə аяққа hep bu кемпатта. Тодохана ага сирдах. Надама атак тааты бала. Ого. Атак тааты бала кенди. Сыга сүтөк. Ага. Бара бара бара. Ба сыга сүтүм бу. Керем тарам бага. Ора бэйэн дублируйдуур диэхайда. А, хатыр. Был исключен из игры. А патрон дуох диэт, ёбана. Ханнык ханнык надо? Ханнык надо? Я булдум Смиркова. Көрбүттэр. Ай, хатлы даже. Ага, заметили. А, ваша подкова тут нас. Ташка Это Мана холонан хүрүөххэ холона. Аллара. Везде Ханна- где-то. Вот әлі нас. Айка, айка, коллегу. Сыдырайын Ташка бар бу. Абас, абас, абас. Апарым. Кадалар иди. Бля, баги битти. Ташка надо диби. Bir ки хороша направо хүрэринди. Ага. Bir типа барбы курдук болохпут. Аха сыктыра очо. Бики направо хүрдүрө. Направо не хана тирен. Кел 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 ё-моё. Хана барабы. Ата хүрөдүр ханнар любой. Подальше отсюда. Тактика этого. Ташка бар, ылар бана. Кийген ол бар. Такси. Анда дальше Ана, кем бала включаю. бала. Карахи кем бала. Алары легко, халланка. Бу Джейм бар справа, мана легко. Икки Джей. Бірақ та кайда хала. Опасно это Убийство, бля. Каском браво, браво. Evet. Бүтер битте битте. Бити чигди готу бити да. Главное, как как патик чиге дьэллер. Тан ханда баху пара. Пара битте бара. Миник бар, кем олар миник? Алар. Семьяка бар пара. Аллара бар. Эмеха пятер пятерка Аллар. Подвалда. Пятерка, эй, семерка надо ге. Э, вообще алла. Семерка. Икки жени халава тыйт, икки жени халавын диye. Покер халын. Ох, онна икки этажтах желер. Брат, тола алды взягым бар да. Ту семья начала. Билет, это бу граната бак панады дохайда. Ай. Аптекин кайда? Бир бар. Бу бар, эчи бир билем. Үч болду. Бус бустун кайда? Надо. Да, ба. Ая кайда? Үч штука бар. Мә себекени. Не, иккини бырак бырактым иккини. Эй, блядь, я жар кем. Аты ким дедиң? А? Ким дедиң аты? Байдам. Байдам. Инарастан девятка, гейм овер, хуй поймешь. Эти мотоциклылар. Бар даш ордукта. Ата блин зона бар эди. Икки икки G бар эка. Утар 2 G бар диbo. Покерлар. Хош. Бля, барактар бу. Хамсага кадар баба. Агади бар ла. Хамсага кадар ба. Ада там зона бар, зона кәбитке там бар типа. Това мәне мәне. Типа зона руханта. Бөгем нормально ди. Маскага Ала хаңы. же килермсе. Килер хара. Хакире. Килер. Амын арьяра. Астым. Абы барактар. Хады кирбетчи да. Багован айтты. Аба Москва бля. Умула батын деп, о бартыр буп болар. Лута аяк. Как будто лутамы курдук. Луту ошо луту. Же. А, вот тамарах. Еще семь матч. Еще теперь барак. Вот тебе алкала. Бля, смогум Еще. бар. Икки смог тапын. Смог бар дени. Бля, берил бар бит, ёбаный. Надо барак не берил. Компенсатордаах бери ыллар. Бля, да хуя я пиздец как крыса была, да? Но, дьэ, манна бары выживает дылар. Сылла хорор сылла дьэ Зона зона кычатаан. Немец туган бутуа. Өссө билэр репет. Починкалы бу хындырдар репетте. Сылла дьоннай. Чэ берем ыллам хуй тема. Отучча пятерка бырахтым. Пятерка лишний куда жирер. Ташка ташка дикки берен вазик. Сынтыга бадла ханна бадлар Бу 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 ким палыга бадды. Так, только духайнар вот. Это кытахы кулана Ханна вот это понятно, как но зона кэллээн ханна бар вот дим. Бу Аллах бу Аллах ким панчыга дибит Манта маны маны бар хот. Ага. Итинне кэллер. Справа. А, не кэллер да. Аллах кэллер да. Вазик кэлбите диги Кэлбите да ходы бетим точно. Телефон. Балана жедер кирәндә. А, бу диги масна бар кэлбите вазик. Баран херетте. По-любому түсүп токтотчу. Бля, Венеция бар хабыда дигән. На По-любому Венеция. алан. Венеция бир баллар. Алып тоғыз кийгән дигән. Таман Европа, куаган да банда. Кал Европа. О, зона таганы ханна сындыр бар бу. Заранее только булан, заранее. Атын зоран кайдыка болот та көрөх надо һәм бир. Жит кайдыка Мен бие булалы иде. Бар тоттары бияха бири. Бин таран, бин. Ба кырдык хагария молор хопа инде. Кусик токтага. Пажа. Бу бу жараты кабята бла тадар алдык. Шүдүк чекелер. Ман кеде hemen бар хопа. Tüm bu gылыра бары билбет ало. Ташкент көстөр. Ох, вот көстөк дүгән. Ташкент иштәбит болтыр һә. Аны же же бу турur. Угу. Все, оружие кто тиселди? Эй, починки. Зона у тебя. Hadi sahaya. Руйдан да бер кахап, каран да бер кахап. Мин зона кайта булам хопа. Күскә җәре. Бля. Бу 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 манды тия кахап бу. Ха? Hadi бараха. О бу бу жона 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 келде бу. Оринада. Аха, уруйны туран әле бу. Направо дла. Уруйны. Те Ханги ким пала диге бадлар. Ким пала диге. Кәлнәр килде. Bakalım. О, папа. E келер да. Ике кини көттүм а. Бля, потом тачката барган була. Направо да, хүдрәм истем короче. Уазик парманда да. Направо диге бадлар, вышканы диге бадлар. Ана мана жакада хо. Тамакан костар. Анжелеге барлар по-любому. Сиз зона тага бадлар этте. Же зона тагар бар. Хәрнәр бар монда ханнар кала бутыр ул граундына ни. Икилер ите, бире феле табы. Эти вазик пара бит ул дальнеге көле. Көле. Я види, как это надо. Включал, ребят. Зона кирем хаталлар. О, о, дьыллар. Дьиэтэн таҕыстылар. Ага. О, дьэ. Всем же киирдилэр. Көрдүм аа. Утары жүйөнү баҕара. Ашы биир ба. Жаһайан биэрэр. Көстүбэт. Антони ма. Дьиэ бар, дьиэ, кыһыл дьиэ. Кыһыл дьиэ бар биир. Ай, кыһыл Пуштуха надо, короче. Пуштама, пуштама тахыхтары блин. Кэлэ диэби. Зона таһыгар бааллар. Аҕаста налево барда. Киһитин туруора сатыыр буолар. Смокка барды киһитэ. Ага. Самокова киһитэ. Итиннэ хиджута бикки. Хорош. Тиийэн эрэ блин. Пока к саму пока. Олор инне кете. Самок саба. Дьэ быстынан киирэн блин. Зона быа. Бля, зона хара битага. Зона тахара тахара киирдим. Мен көрүм турам үһэттен вообще вообще барытын манын. Хыджар ол дальше. Смокка, смокка хыджар. Ага. Койдуга бәппә. Смок иһэр барда. Хытта хытта бире. Үсü бире хааллады. Ага. Кэтээн кэтээн зона зона бире. Смокка бар мында. Смок иһэр бома. Аба сатан хита хайтланар лебиһине. Сахара. Перекрывайдым бар. Эдигин хайааны жаһыйахаан. А, мен хапхаңа түбэсүзэ ба. Минди күүрүн минди минди күүрүн. Син хайам яхан. Барда. Ба, ба, блин, тахы. Мен жиям яхан. Пушта. Арызме. Хе, хе, сама, сама. Киде тур. Тахы, блин. Аксы айбари. Хая. Үһэтэ хайда дии. Дебер добудатады. Аа. Ити хайды. Үһэ балы демебит да. Яхай баллара. Кэннер эме баллара. Мен короче баша сейф ойнаханна. Слева короче, вообще слева. Жо хан сабыр инди. Аа, хамыс кат бар. Хамыс кат на Ой, ханта хайда дии. Айта хайда вот аны түктү. О, мне мне динки хайда була. Көрүбэ. Атын ки Э, эме уже хайды. хайбит. Туоралаш бит. Аа, атын ки, атын ки хайды. Мен ана ана түктү хайдылар бу бу жылыр. Ток сенереди точно сенереди бу. Зря коштады бу икки. Зона киралыкта. Ты как на ладони, hem так зона Ну, мохтараш лебет ола. Тактически хотурдуч. Э, бу киһи биткин хайбыт эбит, злого кадыевчи. Стоп, стоп. Тебидде бара хара, тебидде ки. Ха, арбуз кел. Братым. Ой, кесек. Ада. Бөп ранго ойньоот туһайдахт. ТПП не юролу А? Хата готов. Э, отжимайся, да, тахал хая того. Ой, где давай ушла. Миннеге стүллер. Иккилер эбиттилер эле. Э. Таханас навды. Эйин ким хайдах көрбүтэ дии тахаттааны. Наһаа чугас сыппыккын быһааппытта. Аадакка. Наһаа чугас сытаҥын костябыкка баа. А, я тоже понимаю. А этим бесим не. Тоҕо бит үһэ кэм спот быыс хааттаам дии. Ну, размерно я мен эрена хаттаам дии. Аа, эт би мен кылар хосты да Танкаҕа үшөдүй эйниин. Дьэс кылардык кылара киирдээри дьэ. Ака, товар, товар баа киирдэ. Бурун таһырдьа буола. Стал барыбыт. Барытта. Иккис квад хаалла. Бар блокта hep gözüktü hadi. Жаркий просто. Аллара үс үс күүстэди. Жаркий түстер баттан. Аха. Тарама тен шайтла хара дейдинде. Вообще так было. А? Бәлі. Ура хараганда. Лагайды. Робот курдук. Бас пингами күйсі было, блядь. Интернетте кайдары болды. Хантан ойнолор оны. Бас жай курда көстү. Коракка бардың да. Ага. Вообще было. Салар бар. Мощен канал не Когда оттар. Ялар алып келдер ода. Хеп алла бадактан. Э, керектер хенде хеп эбите. Аллар алыр тохой тохой гүр хабарты болду. Автомат ям бар да так. Ташкалам бар алла. Бар доктор. Бияка бияка беттем. Ба керектер хантам биле. Ага. Бар керектер хеп, конечно. Но Түйдө биле, токтоп албады. Но спейдан Николай. Зона чугас терем керектер биле. Тух надыр güzel. Хотя бы вертикальный надо. Рычаг бывает якийсь. Атта. Вертикалка надо. Ана, А? ана. Бывает. Өссө икки вертикал командаҕа тэбэппит. Ну. На носик надо. Приманелло. Примен да. Примен. Эмиэ лагайдаан. Лагайдыыр аайы Жесточайше. Бадыбыт көрө. Снайпам хуох только. Ту көрө. Тубалдаалабыс. Каменскайда быдын. Хайдах били уларытар этибиний? Прицелгын. Точка, крестик, блин, Page треугольник. down. Хадар куһаан баайда позицията. Көстүбэттэ гынан баран. Давай посмотрим, там упали. Сөрөннөн көрдүм да. В жаркой упадали. Соллары диэхэ. Надо, надо дорогу закрыть. По дороге поедет, наверное, уже. Улааннара хаас эбиттэр. Прямо Манна охтар да. Бэлим көстүбэт. Көрбөтүм кыйан, көрө иликпин. Тут вроде закрыто. Түҥүтүй аллара хулабай. Пощечкова. Носик Снайпа тутан. Это бар, сылыр бар. Миник бар дэнне ба халлан көржө. Ду абоннатын. Көрүм эрэ. Баар эбит аа. Ай бар быттар бана. Тоҕо диэтин? Ото зона кэллэ дии хоохту күн Ата баа биитинэ баатыр ол. Так зона отсюда ближе же. Хата бэйэбитин Аны дойаллар. халаабыттар да бу дьиэлэри. Абаш, бааллар нахуй, дьиэ, второй этаж. Сука. Второй этаж, красный дом. Пиздец атлатлабыт. Бля, да, вот, а, сука. Она Справа куда упадта? Аны кэлэн Вот она. Аля, хойутаабыппыт дии. Массыына таһаабата билбэт. Да, это Харын лутун. X8 им баар. Третий рюкзак. Нахуй баба ханча лутаммыт дьиэлэргэ. Блядь. Колошияһын процесса баббат театр. Невнимательность. Тис таттылар бетте. Көлөк туругун көрөөрүгүн бүтүн. Две. Надо против вот их, блядь. А вот это тоже хорошо. Тез алла бетте. Николай. Надо догадался. Айнан эрэллэр. Бля, зона пиздец, нахуй. Машина надо срочно. И она, она, бля. Массыына көрдүбэт Дьиэ көлөк масата бар дии. Ханна А, хаалбыт. бля. Э, Бадылар да. Да. Даже не готов, да. Короче. Ол турар да бажы. А тураллар что ли? А, блядь. Блядь, Что? Ба, адьымыт маслары да. А, баги вроде. Бу бу бу. Приемно. Они бэпэ. Аны да. Ата ана кинитен кибитен аблан жора. Баба. Абы бу мына ана мадам такар. Та ну то вас там. Бас. Чара 6 50 грамм. Аптечка барды да. Кыньяктааты үттү. Бар. Ылла тиийэн. Бля, ну, бля, сука. No, del cavallo. Ити сайтында бүттү. No, баспанны баллы. Бек. Одуп кивади. Ну, нахуй, бля. Тоҕо хүрейти таллара. Ой. Зону печатать хади көрөр битте. Зону битте гайдых. Иккис броник бар хәле. Я видел. Башка тупола. Аты барар не, а? Отлично. Дәрі бля. Дәрі бля. Бу бат точка балы. Уе, басындым барам. То было вам надо было здесь. Еще есть ничего как бы есть. Чё, да, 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 эштерилери oluyor. Мотор по-любому. Баdır oldu. Ne lan battır. Ну, да, осталось. Утары doğru 375 тас кенер. Окей, көрім тұру. Метку дай им. Точку, точку, точку. Вот где лэп, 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 вышка, лэп, вышка, вышка. Ну нахуй, бля. Тоға хүрейді bu. Одна обида. Что ли, бля? И давай, ставим. А, да. Кызыл жай көстәс бар, оларда. Кызыл жай көстәс бар оларда. Кызыл жада. Бәттәх бам. Bir bir kedi toq kendi хүрейді. Ол тоқа бітті. А, ти тоже грибок киді. Peki дал это Бар бар ана. Ол да ушка. Значит. Ушка бар бар. Грибок не бар да. А, ол тун не бар. Аба, сай, хай. Allah rega. Bak bile. Тоға хүрейді bile. О, басып Ёбана. Хайа хайар уол. Кыһыл дьиэҕэ ситэ var. Bitti. О, сука, придется. Бля, бери пинин, сука. Ай, позицион топ Да. Москвадан бада. Москвадан бада. Табарын да. Bir iki бады. Хайтлары. Келер дизелер. Зона. Зона. Били hadi. Ha tamam. Сука. Bir kolsana. 10 минут так короче. Bir kolsana. İki kolsana, iki kolsana. Dur bir değil. Çok kadar derken. Bir Bir слева. Киһер барна, э, бля, зонан калды. Ha, arkadaşlar. Hala bir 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 düşe batın babu çadda. Tamam bitti oldu. O da. Ey, hakikaten yılda tabii. Son diler Slovak olur. Давай, да.